Arkadaşlar merhaba. Basit bir rota sitesi geliştirdim. Geliştirirken Next.js, TypeScript, TableCSS ve PocketBase kullandım CMS olarak. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olup aşağı tarafa bir yorum yazabilirsiniz. İstediğiniz bir proje varsa aşağı tarafa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Fırsat buldukça video çekmeye çalışıyorum ama bazen fırsat da çok fazla bulamıyorum. O yüzden stokta gitmeye çalışıyorum. Aşağı tarafta aynı zamanda geliştirmiş olduğum diğer projelerin videolarının linki de var. Kendi web sitemden yine aynı şekilde kaynak kodlarını vesaire indirebilirsiniz, kullanabilirsiniz, bir sıkıntı yok. Eğer hazırsanız şimdi projemizi inceleyelim ve daha sonra da oluşturmaya başlayalım. Evet, şimdi projemizde neler yaptık birlikte buna bakalım. Şimdi projemizde Pocket Base, Next.js, TableCSS, Shotgun kullandık. Onun dışında başka kullandığımız sanırım çok da bir şey yok gibi. Şimdi bizim bu bölümümüzde bir slider'ımız var ve bu slider'larımızı da yine aynı şekilde buradan güncelleyebiliyoruz. Onun dışında burada bir formumuz var. Şu şekilde bir forma değerler giriyorum ve daha sonra search dedikten sonra şu şekilde sonuçlarımı görebiliyorum. Normalde benim 8 tane odam var ve şu an 6 tanesi gözüküyor. Çünkü 2 tanesi burada normalde görmüş olduğumuz gibi rezervasyon yapıldığını görüyoruz ve ben de şu an o rezerveli olan tarihleri yine aynı şekilde denedim. Buradaki search alanına bastığımız zaman görmüş olduğumuz gibi burada bir validation işlemi yaptık ve buradaki bu değerleri doldurmamız gerekiyor. Geri bir tarih seçtiğimiz zaman biz otomatikman bununla ilgili tekrar yeni bir hata veriyor. Mutlaka geri bir tarih değil, yeni bir tarih seçmemiz gerekiyor. Daha sonra tekrar şöyle gelelim. İleri bir tarihlere yine aynı şekilde alayım. Search diyelim. Bakın bu sefer de ne dedi? Ağustos 7, Juli 16. Bunu da kabul etmedi. Çünkü birinci tarih, ikinci tarihten sonra olmalı. Tekrar search diyorum ve müsait olan odalarıma yeniden bakıyorum. Şu an görmüş olduğumuz gibi 8 tane odamız gözüküyor. Herhangi bir odaya geldiğimiz zaman reservation bölümünden odanın detay sayfasını görebiliyoruz. Aşağı tarafta quest full name, quest email, daha sonra rezervasyon tarihleri ve reservation diyerek rezervasyonumuzu yapabiliyoruz. My Reservation kısmında da daha önceden yapmış olduğumuz rezervasyonları yine aynı şekilde listeleyebiliyoruz. Tabii ki yine rezervasyon yapmak için kullanıcının giriş yapması gerekiyor. Herhangi bir sayfaya geldiğimizde rezervasyon için giriş yapması gerektiğini söylüyor. Buraya tıkladığımız zaman ya da buraya tıkladığımız zaman login sayfamız ya da kaydolma sayfalarımız, evet şurası, kaydolma sayfalarımızda yine bunları yapıyoruz. Tekrar login diyerek girişimi tamamlayacağım. Bu şekilde ana sayfamızda bir baseroom'sumuz var. Burada sadece görmüş olduğumuz gibi 3 tane kaydımız var. Bu 3 tane kayıt 500 dolar ve üzerindekileri göster şeklinde yaptım. Normalde tabii ki buraya yeni bir tane daha bir bölüm ekleyerek yapılabilir. Bu oldukça kolay bir şart zaten, sadece ben birazcık daha bunu göstermek istedim. Rooms bölümüne baktığımızda yine aynı şekilde tüm odalarımızı görebiliyoruz. Kontak as sayfası için bir şey yapmadım. Onun dışında şöyle tekrar ana sayfaya gelelim. Ana sayfaya geldiğimiz zaman bakın yukarı taraftaki header'ımızı şu şekilde ayarladık. Sayfamızı yenilediğimiz zaman şu şekilde bir loading sayfası yaptık. Aynı zamanda bu arkadaş footer için de geçerli. Footer'da da aynı şekilde yükleniyormuşçasına bir sayfa yaptık. Light mode ve dark moda uyumlu bir şekilde bu tasarımı ve işte Pocket Base'le bağlantısını yaparak basit bir otel sitesi yapmaya çalıştım. Eğer şimdi hazırsanız projemizi kurmaya başlayalım ve projemizi oluşturarak devam edelim. Evet, bir projemizi oluşturmaya başlayalım. Bilgisayarımın D'sinde çalışacağım. O yüzden dolayı şu şekilde D klasörüne gireceğim. CD GitHub diye bir klasörüm var. Buna gireceğim. CD Booking diye bir klasörüm var ve bunun için aynı şekilde oluşturacağım. Next.js ve Pocket Base kullanacağım. Zaten CMS olarak, o yüzden dolayı bu şekilde bir dosya oluştururum. Şimdi Next.js için öncelikle şu arkadaşı gelip aynı şekilde yükleyeceğim. Daha sonra benden projemin ismini soruyor. Booking Hotel Next.js 14 diyerek bunu yazacağım. TypeScript kullanacağım, ESLint kullanacağım, TableCSS kullanacağım, SRC Directory istemiyorum. App Router yes diyeceğim buna da ve buna da diyerek aynı şekilde kullanacağım. Şimdi Pocket Base'i normalde Google'a gelip aynı şekilde aratabilirsiniz. Karşınıza şöyle bir web sitesi çıkacak ve bu web sitesinde bir demo özelliğinin olduğunu görebiliyorsunuz. Onun dışında burada bir dokümantasyon bölümü var. Dokümantasyon bölümünde de şunlardan herhangi birini indirerek, hangi işletim sistemini kullanıyorsanız bilgisayarınızda kurarak bir localhost işlemiyle kullanabiliyorsunuz. Ben ama işlemlerimi bu şekilde yapmayacağım. Bunun yerine şöyle Pocket Host diye bir web sitesi var. Direkt burada bir tane üyelik açarak yapacağım. Aynı işlemleri tabii ki bilgisayarınızda kurarak aynı şekilde yapabilirsiniz. Ama ben serverda olmasını istiyorum ve bilgisayarımda kurulu olmasını istemiyorum. O yüzden dolayı Pocket Host'u kullanacağım. Zaten
Kurulumu yaptıktan sonra yine karşınıza çıkacak ekran tam olarak bu şekilde olacak. Bakalım şöyle açılıyor. Şu şekilde örnek bir şeyler geliyor. Şimdi ben temiz bir tane Pocket Base kullanmak istiyorum. Dediğim gibi burada yaparak devam edeceğim. Öncelikle burada bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Hesap oluşturduktan sonra Get Started dedikten sonra Login ve Sign Up bölümünden hesap oluşturduktan sonra karşınıza bu şekilde bir ekran geliyor. İlk başta şuradaki bölümlerin hiçbiri gelmeyecektir. E-mailinizi doğruladıktan sonra otomatik olarak bu bölüm gelecektir. Biz sadece burada bir tane proje geliştirebiliyoruz. Zaten burada ayarlarını vermiş. Yeni bir proje oluşturmak istediğiniz zaman bunu limitini arttırmanız, para vermeniz gerekiyor. Ama zaten biz şu an bir tane proje oluşturacağımız için şu an test amaçlı biz burayı kullanabiliriz. Şimdi Details bölümünde şöyle tıkladığımız zaman yine aynı şekilde bunları görüyoruz ve burada Admin diye bir seçenek var. Admin'e tıkladığımızda da benim URL'im buymuş ve bana bu şekilde ne yaptı? Bir Pocket Base işlemi verdi. Şimdi neden Pocket Base kullanacağız? Birazcık ondan bahsedeyim ve daha sonra Next.js ile ilgili adımlarımıza devam edelim. Şimdi Pocket Base kullanmamızın sebeplerinden bir tanesi Pocket Base ücretsiz olması. Yani biz şu an tamam belki şu kullanmış olduğumuz Pocket Host ücretli gözüküyor olabilir tabii ki. Ama Pocket Base'in kendisi zaten ücretsiz. Eğer ki kendinizin bir Docker makinesi varsa direkt onun içine kurarak ücretsiz bir şekilde zaten kullanabiliyorsunuz. O yüzden dolayı Pocket Base genellikle tercih edilenlerden bir tanesi ücretsiz olması sebebiyle. Strapi kullanıyorum ben genellikle. Strapi'ye çok fazla benziyor zaten. Onun dışında başka CMS'ler de var. İşte F-Write var, Supabase var gibi gibi. Ama ben bu projemde Pocket Base kullanarak devam edeceğim ve zaten Pocket Base ile ilgili ayarlarımı buraya aynı şekilde yaptım. Şimdi gelelim bununla ilgili ayarlarımızı yapmaya. Şimdi Next.js projemizi de aynı şekilde kurduk. Hemen cd diyeceğim ve Booking Hotel diyerek bu dosyanın içine gireceğim ve kod nokta diyerek projemi Visual Studio Code'da açacağım. Pocket Base'e aslına bakarsanız ilk başta çok fazla bir işlemimiz olmayacak. Öncelikle tasarımlarımızı vesaire oluşturacağız. Tasarımlarımızı oluşturduktan sonra onu kullanacağız. Ben sadece önden bir giriş yapmak istedim. Hemen terminal, new terminal diyeceğim ve npm run dev diyerek projemi ayağa kaldıracağım. Evet, localhost 3000 şu şekilde projem açılıyor. Şimdi bizim burada bir tane app klasörümüz var ve biz bütün projemizi zaten bu app klasörünün içinde oluşturarak devam ediyoruz. Karşımıza çıkan sayfa görmüş olduğumuz gibi page sayfası zaten. Buradaki bu tasarımı sildiğim zaman ne olacaktır? Şöyle. Burası da değişecektir. Normalde varsayım olarak birazcık CSS olduğunu görüyoruz. Global CSS'teki şunların hepsini temizlerseniz bunlar zaten gidecektir ama ben temizlemeyeceğim. Zaten Shotgun kullanacağım. Shotgun bizim hazır arayüzler için kullanabileceğimiz bir komponent paketi. Bunu kullanacağız zaten. Orası zaten burayı temizleyecek. Şu an sadece kasıtlı olarak burayı silmiyorum. Birazdan Shotgun zaten silecek. Şimdi onun dışında başka neye ihtiyacımız var? Onlardan bahsedeyim. Ben iki tane eklenti kullanıyorum. Özellikle bu iki tane eklentinin sizde de olursa işleriniz hızlanacaktır. Şu şekilde bir snippet kullanıyorum. Bu ne işime yarıyor? Mesela buraya geldim. Rafc dedim. Şunu seçtim. Görmüş olduğumuz gibi ne yaptı bana? Şunları hızlı bir şekilde verdi. Eğer ki React Native uygulama geliştiriyorsanız RNFE diyerek de yine aynı şekilde React Native'e uygun şekilde bunu da kullanabiliyorsunuz. Bir de Tailwind CSS ile ilgili bir eklentimiz var. Bir de bunu kullanıyorum. Diğer eklentiler biraz bende fazla olabilir ama bu projeyle ilgili değil. Bir de bu eklentiyi zaten tüm projelerimde kullanıyorum. Bu görmüş olduğunuz gibi Tailwind CSS'in bir eklentisi. Ne işimize yarıyor? Buraya tekrar gelip class dersem, bg, bilek dersem ve evet ne oldu bakalım. Evet şurada şu arkadaş kalmış pardon. Eksik silmişim. Şunu şöyle direkt düzelteyim. Evet görmüş olduğumuz gibi BG bilek şeklinde bize yazdı. Burada zaten bu şekilde ne yapabiliyoruz? Bunu kullanabiliyoruz. Yani renklerin gelmesinde işe yarıyor. Bir de aynı zamanda üzerine geldiğim zaman bu CSS kodunun ne gibi özellikleri var görebiliyoruz. O yüzden dolayı bu iki eklentiyi kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim Shotgun'a. Shotgun bizim ne işimize yarayacak? Shotgun'da bir sürü komponent var. Mesela örnek olarak benim en çok kullandıklarımdan bir tanesi Sheet. Sheet şöyle open'a bastığım zaman bakın yan tarafta bir menü açılıyor. Ben bunu genellikle sepet işlemlerinde ya da mobil menülerde kullanıyorum. Uzun bunun için JavaScript yazmaktansa ne yapıyorum? Direkt buradaki arayüzü kullanarak devam ediyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Öncelikle Shotgun'ın kendisini kurmamız gerekiyor. Bunun için buradaki installation bölümüne tıklıyorum ve Next.js'e tıklıyorum. Daha sonra bana diyor ki arkadaşım diyor sıfırdan bir proje ve beni ekli bir şekilde getirmek istiyorsan bunu kullanabilirsin diyor. Ama diyor
kendim bir projeye eklemek istiyorsan diyor bunu bu şekilde yazabilirsin diyor. Aslına bakarsanız bakalım. Şöyle sadece bir bakacağım. Yanlış söylüyorum sanırım. Evet, yanlış söylüyorum. Pardon arkadaşlar. Burada diyor ki bize proje oluşturmak için söylüyor. Proje oluşturduktan sonra bunu yapın diyor. Biz zaten projemizi oluşturduk ve daha sonra bu adım yaparak devam edeceğiz. Orada bir yanlış anlamışım ben. Şu an tekrar kodlara bakınca fark ettim. Tekrar projemi durduruyorum ve şunu aynı şekilde yazıyorum. Şimdi Shotgun'ın bir tane bize ne yapıyor? Bir init dosyası oluşturarak bize burada ekleme işlemini yapacak. Şimdi bize burada iki tane seçenek çıkıyor. Default ve New York. Ben Default'u seçiyorum ve bunlardan bir tane renk örneği seçiyorum. Şimdi ben buradaki renk örneklerinden birini seçmek zorundayım ama kullanmak zorunda değilim. Ve kodlarımın da sade bir şekilde kalmasını istiyorum. O yüzden rengi seçtikten sonra ben her zaman no diyorum. Bu şekilde yazdığım zaman global CSS dosyama renk kodlarını eklemiyor. Eğer ki yes derseniz mesela bunun varyantında olan renkleri buranın altına ekleyecektir. Dediğim gibi ben kullanmıyorum. Tercih meselesi. Siz istiyorsanız tabii ki bu renkleri kullanacaksanız yine kullanabilirsiniz. Şimdi tekrar projeme aynı şekilde npm run dev diyelim. Hatta demeyelim açıkçası. Şöyle tekrar durdurayım. Şimdi burada hazır olan kullanabileceğimizi düşündüğümüz komponentleri yükleyerek devam edeyim. Şimdi alert vesaire kullanmayız büyük bir ihtimal. Ama alert diyalog kullanırız. Yani tıkladığımız zaman şöyle bir şey açılıyor. Bunu kullanırız. Hemen öncelikle şu arkadaşı yüklüyorum. Daha sonra aşağı doğru iniyorum. Şöyle bir resim var. Yani belki ihtiyacımız olur. Avatara bilmiyorum ihtiyacımız olur mu? Batke kuralım. Hemen geliyorum yine aynı şekilde Batke'yi kuracağım. Şimdi ben bunları yükledikçe burada Components dosyasının içine UI diye bir dosya açıyor ve içine yüklüyor. Alert diyaloğun içinde buton da varmış. Buton da otomatikman yükledi. Ben bir daha tekrar buraya gelip buton yüklememe gerek yok. Tekrar geliyorum aynı şekilde Batke'yi yükleyerek devam edeceğim. Şu arkadaşı şöyle geldim kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Butonu zaten benim yerime yükledi. Calendar yükleyeceğim. Bunu daha sonra kullanacağım çünkü arama yerlerinde o yüzden dolayı bunu da yükleyelim. Şimdi biz bu yüklemeleri toplu bir şekilde yapıyoruz ama daha sonra zaten tekrar bu sayfa sürekli açık kalacak. İçinden zaten sürekli kopya çekeceğiz. Daha sonra tekrar gelelim kart bölümüne. Kart bölümünden yine aynı şekilde bunu kopyalayacağım. Şu şekilde bir kart belki kullanabilirim. Belki de kullanmam. Karosel sliderlarımız için kullanacağım. O yüzden dolayı bunu da aynı şekilde ekliyorum. Checkbox bakalım şöyle. Form işlemlerimiz olursa ihtiyacımız olacaktır. O yüzden dolayı bu arkadaşı da yine aynı şekilde yükleyelim. Daha sonra Collapse var. Görmüş olduğumuz gibi böyle bir şey ihtiyacımız olmaz sanırım. Combo Box belki ihtiyacımız olur. Evet, bunu yüklemesi birazcık karışıkmış. Hiç girmeyelim buna. Daha sonra ihtiyacımız olursa zaten yaparız. Daha sonra Command. Buna da ihtiyacımız olmayacak sanırım. Bazı şeyler için ihtiyaç oluyor. Diyalog diyelim. Şu şekilde bir diyalog penceresine ihtiyacımız olabilir. Bunu da aynı şekilde yükleyelim. Drop down menü. Özellikle bunu istiyorum zaten. Bu şekilde açılır bir menü gibi bir şey. Bunu neden kullanacağız? Özellikle birazdan dark mode diye kullanacağız ve bu dark modun içinde bu arkadaşlar da hazır bir şekilde geliyor. Yani dark modu içinde komponent kullanılmış. O yüzden dolayı tasarımı fazla değiştirmeyeceğim. Zaten direkt drop down menüyü kullanacağım. Aynı zamanda kullanıcı giriş yaptıktan sonra işte my account, çıkış, profil gibi verileri kullanabilmek için böyle tıkladığım zaman aşağı açılan bir menü şeklinde bunu da kullanabilirim. Daha sonra form işlemlerimiz olacak. Form işlemlerimiz birazcık karışık aslında ama öncelikle yine şu formu gelip yükleyelim. Formla birlikte Zot vesaire gibi şeyler kullanacağız zaten. Bunları da zaten zamanla göreceğiz. O yüzden dolayı formu da yine aynı şekilde yükleyelim. Evet, bakalım şu an için başka şunu yüklemeye çalışıyor. Evet, bunu da yükledi. Şöyle tekrar gelelim, formu yükleyelim. Daha sonra formla birlikte inputlara ihtiyacımız olacak şu şekilde. Belki otomatik atar diye bekliyorum. Eklemezse ben kendim yine input'u aynı şekilde yükleyeceğim. Label attı görmüş olduğumuz gibi. Tamam. Ben bir de input istiyorum. Input'umuzu da yine aynı şekilde yükleyelim. Label'a ihtiyacımız kalmadı. Bizim yerimize zaten yükledi.
Pagination sayfalama işlemi için belki kullanabiliriz ama şu an için ihtiyacımız yok gibi. Bu arkadaşa ihtiyacımız olacak. Çünkü ben kart bölümünde şey yapmayı düşünüyorum. Şurada eklemiş olduğumuz Calendar bölümünde buna ihtiyacım olacak. O yüzden dolayı bunu da yükleyelim biz. Daha sonra zaten kullanırken anlatacağım bunu da yine aynı şekilde. Bu arkadaş da şu şekilde açılır bir arkadaş aslında ama diğerleriyle birleşiyor zaman zaman. Yani birlikte kullanımları var genellikle, o yüzden dolayı kullanacağım. Daha sonra select yine aynı şekilde açılır bir menü. Buna çok fazla ihtiyacımız olacak yine. Bunu da aynı şekilde yükleyelim. Başka separatör yükleyelim. Separatör şöyle küçük bir çizgi, bazı yerlerde belki kullanabiliriz. Sheet yükleyelim, özellikle mobil menü ve diğer işlemler için ihtiyacımız olabilir. Başka ne kaldı? Skeleton yükleyebiliriz. Şu şekilde yükleniyormuş efekti veriyor. Bunu da belki kullanabiliriz. Onun dışında slider'ımız var. Slider'la ihtiyacımız yok. Sonar var. Şöyle tıkladığım zaman bir alert veriyor. Ben bunu kullanmıyorum genellikle. Bir de şunun ekstra olarak bir tost diye aynısından var. Yine tıkladığım zaman bu şekilde geliyor. Bunu kullanması bana daha basit geliyor. Aslında ikisi de aynı da ufak tefek bir iki değişikliği var. Ben genellikle bunu tercih ediyorum. Siz tabii ki Sonar'da kullanabilirsiniz. Başka bir şey kaldı mı? Son olarak bir de text araya yükleyelim ve projemizle ilgili genel olarak kurulumlarımızı yapmış olalım. Şimdi ufaktan ben buradaki yüklemiş olduğumuz şeyleri nasıl kullanacağız, bunları size anlatmaya çalışayım. Hemen npm run dev diyelim ve buton üzerinden ne gibi yani bunları neden yükledik kısaca anlatayım. Zaten dediğimiz gibi buradaki arayüzleri kullanabilmek için yükledik zaten. Kısaca nasıl kullanabiliriz? Mesela örnek olarak en basiti butonu kullanması büyük bir ihtimal. Şöyle buton diyeceğim ve component UI buton diyerek bunu bu şekilde ekleyeceğim ve bunun içine deneme diyelim. Bir de normalde bizim standart hiçbir şey yazmamış halde butonumuz var ve buna da test diyelim. Tekrar gelip şu şekilde sayfama bakacak olursak, bakın iki tane buton. Bu butonda hiçbir şey belli değil. Yani bir buton gibi durmuyor ve benim buna ekstradan stiller yazmam gerekiyor. Bu buton görmüş olduğumuz gibi gerçekten bir butona benziyor. Aynı zamanda ben bu butonun içine geldiğim zaman varyantlarının ve size'ların olduğunu görüyorum. Ben istersen buraya bir virgül atıp kendim de yeni bir tanımlama yapabilirim. Peki ben buradaki tanımlamaları nasıl kullanacağım? Hemen butona tekrar geliyorum. Buraya bir varyant diyorum. Ve daha sonra ne istiyorsam buradaki varyantlarda herhangi birini seçiyorum. Ya da kendi varyantımı, size'ımı seçiyorum. Ona göre kullanabiliyorum. Mesela şu an yazmış olduğum bu şey kırmızı bir buton. Tekrar geliyorum. Görmüş olduğumuz gibi kırmızı bir buton. Ben bu butonun boyutuyla ilgili bir değişiklik yapmak istiyorsam size diyorum yine aynı şekilde. Mesela ikon diyelim. Şu şekilde küçüldüğünü görebiliyoruz. Evet. Genel olarak kurulumlarımız bu şekilde. Zaten bir iki tane küçük ayar daha yaparak devam edelim. Şimdi Tailwind config dosyama geleceğim. Ben burada bir iki tane de renk ayarlayarak devam edeceğim. Şimdi normalde bizim burada bir extend'imiz var ve burada keyframe'imiz var yine. Ben bunun üstüne colors diyerek şu şekilde kendi renklerimi söyleyeceğim. Diyeceğim ki my dark rengim, my dark 2, my light ve my light 1 şeklinde renklerim olacak. Siz isterseniz kendi renklerinizi ayarlayabilirsiniz. Ben de hem dark mod için renk ayarlayacağım hem de light mod için renkler ayarlayacağım ve renklerimin isimleri bu şekilde, yani kodları bu şekilde olacak. Onun dışında bir de ekstradan şuraya bir slider kullanmayı düşünüyorum. Slider'ımın da dark modda, light modda birazcık daha koyu ya da açık olmasını istiyorum. Şöyle şuraya gelip bunu yazacağım. Bu bizim ne işimize yarıyor? Yani neden bunu bu şekilde yazdık? Ondan kısaca bahsedeyim. Şimdi biz buraya geldiğimiz zaman şöyle bakın. Şu an 35 ben eklediğim için burada var. Normalde 50 var, 75 var, 90 var. 150 var mesela, 175 yok. Yani ben buraya kendim bir değer yapabilirim. Ben ne istiyorum mesela? Buraya birazdan resimleri falan ekleyeceğim. Eklemiş olduğum resimleri birazcık böyle üzerine koyuluk eklemek istiyorum. Yani dark modda, light modda birazcık koyuluk olsun ki tasarımım birazcık daha şık dursun. Çünkü slider'ın üzerinde aynı zamanda menülerim olacak. O yüzden dolayı ne yapacağım? Bunu kullanacağım. O yüzden bunu da bu şekilde eklemiş oluyorum. Şu an için başlangıç ayarlarımız bu kadar gibi.
Şimdi yavaş yavaş artık sayfamızın diğer bölümlerini oluşturarak devam edebiliriz. Evet, projelerimizin dosyalarını oluşturmaya şöyle bir başlayalım. Bizim normalde bir tane page.tsx'imiz var ve şu an localhost 3000'de bunu görüyoruz. Şimdi normalde ben bu arkadaşı şu şekilde parantez aç kapat site diyelim mesela ve tekrar page.tsx'i bunun içine taşırsam ve move dersem tekrar burada yes dersem sayfamı şu şekilde kaydedersem görmüş olduğumuz gibi herhangi bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Yani hala sayfam bu şekilde çalışıyor. Yani bu page.tsx ne işe yarıyor? Pardon, şu site ne işe yarıyor? Dosyalarımızı aslında gruplamaya yarıyor. Aslında açıklama dosyaları gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ben aynı şekilde dosyalarımı gruplayabilmek için tekrar buraya yeniden bir klasör oluşturacağım ve out diyeceğim. Bu out'un içine bir login ve register oluşturacağım ama şöyle yapmak istiyorum yine. Dosyamın isminde de bir tane out olsun istiyorum. O yüzden direkt böyle yapacağım. Tekrar geleyim bunun içine yeni bir tane daha dosya oluşturayım. Normal out'un içine burada da components diyelim mesela. Evet, şöyle yapalım. Ve daha sonra bu out'un içine aynı şekilde login, evet, şöyle new folder, login ve aynı zamanda tekrar yeniden gelelim bir register oluşturalım. Şimdi normalde mantıken biz bu dosyanın buradaki bu dosya aslında sayılmıyor. Neden? Çünkü yanlarında parantez var. Ama bizde şu an ne olacak? Out'un içindeki login şeklinde olacak. Çünkü biz buraya yeniden bir out diye bir dosya oluşturduk. Şimdi bu login sayfasına bizim erişebilmemiz için bir tane page.tsx yazmamız gerekiyor ve rafc yazalım. Daha sonra ben buradaki isimleri muhakkak değiştiriyorum. Neden değiştiriyorum? Onu da bahsedeyim. Şimdi önce şöyle bir gelelim nasıl çalışıyor bakalım. Şöyle out diyeceğim ve login diyeceğim. Şu şekilde görmüş olduğumuz gibi sayfamız geliyor. Şimdi register için de aynısını yapacağım. Page.tsx rafc diyelim. Şimdi eğer ki buradaki bu page yazılarını bu şekilde bırakırsanız deploy ederken arkadaşım diyor ben page diye bir şey tanıyorum, sen de gitmişsin page diye bir şey tanıyor musun, bu senin tanımadığın page mi benim tanımadığım page mi, bu işler çok karışıyor diyor. O yüzden dolayı bizden bunun ismini değiştirmemizi istiyor. Bunun baş harfinin P'sini büyük yazarak kullanabilirsiniz ya da benim gibi dosya isimlerini yazarken bu şekilde, yani sayfam ismi normalde ne register page şeklinde yazabilirsiniz. Genellikle zaten birçok insan bu şekilde kullanıyor. Ben de yine aynı mantıkla yazarak devam edeceğim. Yine aynı şekilde buraya login yerine geldim. Register diyorum. Ve register page sayfamızda yine aynı şekilde çalıştığını görüyoruz. Şimdi ben bu dosyaları neden grupladım? Bu şekilde yaptım. Şimdi normalde şöyle yapacağım ben. Gruplamış olduğum bu dosyanın içine yeni bir tane file oluşturacağım. Ve diyeceğim ki layout.tsx rafc diyorum. Bakın zaten bir şey yazmadan şu an enter'a vesaire basmadan sayfam hata vermeye başladı. Rafc diyeceğim ve buradaki isme de out layout olarak düzenleyelim. Şu an geldiğimizde bakın sadece out.layout diyor. Ama biz şu an register sayfasındayız. Buradaki layout dosyamıza baktığımızda bir children React Node kullanıldığını görüyoruz. Ve children'da bu arkadaşın tam olarak yeri söylenmiş. Yani benim yapacağım yapıda buradaki gibi aynı şekilde olmalı. Hemen tekrar buraya geliyorum. Bir interface yazacağız ve diyeceğiz ki out layout props diyeceğim. Buradaki isim önemli değil. Ben ama genellikle bu şekilde kullanıyorum yine. Hatta ChatGPT bile aynı şekilde kullanıyor. O yüzden siz de yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Daha sonra React ve React Node diyeceğim. Sonra buraya tekrar geleceğim. Bir süslü parantez açacağım. Yukarıda yazmış olduğum props'umu buraya ekleyeceğim ve bu props'un içinde neyi çağırmak istiyorsam söyleyeceğim. Sonra burada bir tasarım istediğim gibi yapabilirim. Şimdi normalde ben sayfamı ikiye böleceğim. Ona göre bir tasarım yapacağım. Ama şu anlık şöyle gösterebilmek için diyelim ki biz burada logo diyelim. Daha sonra tekrar gelelim buraya bir süslü parantez. İçinde children diyelim. Logo bitiş diyelim. Şu an sadece burası göstermek için bu şekilde yaptım. Bakın şu an register sayfasındayım. Logom benim sabit. Logo bitiş sabit yine aynı şekilde. Tekrar gelip yine aynı şekilde login sayfasına gelecek olursam sadece orta tarafın değiştiğini görebiliyoruz. Şimdi ben aynı şekilde out klasörü dışında yeni bir tane daha dosya oluşturarak devam edeceğim. Bu dosyamda benim normalde web sayfamın yine aynı şekilde yani ana sayfam ve diğer sayfalar olacak. Login ve register'dan farklı olacak. Üst tarafta bir navbar olacak. Alt tarafta bir footer olacak ve orta tarafta içeriklerim olacak.
O yüzden dolayı tekrar buraya yeniden geliyorum. Yeni bir klasör oluşturalım yine. Gruplayarak rotalarımız olacak ismi. Tekrar yeniden geliyorum. Buraya bir tane şey oluşturalım. Diyelim ki about. Tekrar rotalarımızın içine yeniden gelelim. Bir tane komponentlerimizi yazabilmek için şöyle bir components diye bir dosya oluşturalım. About'un içine bir tane page.tsx rafc about page diyelim. Tekrar yeniden geleyim, bir rota yine aynı şekilde oluşturarak gidelim. Diyelim ki contact diyelim. Evet, tekrar bu arkadaşı da yine aynı şekilde page.tsx diyelim. Rafc contact page diyelim. Sonra tekrar rotalarım için yeniden geleyim. Yeni bir dosya oluşturayım. New folder. Rooms diyelim buna da. Tekrar yine aynı şekilde page.tsx yine rafc rooms page şeklinde yazalım. Bir de benim ana sayfamda da mantıken bir navbar ve footer vesaire olacak. O yüzden buradaki bu site dosyasını yine aynı şekilde rotalarımın içine taşıyorum. Ve burada bu arkadaşı yine aynı şekilde kullanacağım. Şimdi şöyle tekrar gelecek olursak localhost 3000 sayfasındayız. Neden? Çünkü ana sayfamızda page.tsx'de yine bunlar var zaten. Tekrar yeniden buraya gelip about dersem about page olduğunu görüyorum. İşte ben burada dediğim gibi bir yapı yapmak istiyorum. Yani bir tasarım için bir diğer taraftaki bir layout oluşturarak burada bir tasarımı düzenlemeye çalışmak istiyorum. Yani bir iskeletim olsun istiyorum. Daha mantıklısı. O yüzden dolayı tekrar layout.tsx diyorum. Zaten görmüş olduğumuz gibi hata verdi. Buraya tekrar diyorum ki roots layout diyelim. Ve yine aynı şekilde buraya bir children vesaire ekleyerek devam edeceğim. Hemen tekrar geliyorum. Interface router layout props children react node. Ve yine burada bu arkadaşı söylüyoruz ve children'ı söylüyoruz. Şimdi bizim buradaki yapacağımız tasarımımız aşağı yukarı belli. Şimdi burada birden fazla komponent vesaire bir şeyler kullanmak isteyebiliriz. O yüzden dolayı direkt bunu bu şekilde yapalım. Şimdi ben burada en üstte mantıken bir tane navbarım olsun istiyorum. Yani burada normal div de kullanabilirsiniz ama ben komponent bu şekilde kullanarak gideceğim. Tabii ki ya birden şu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle anlatayım. Şimdi bu return'e herhangi bir şey yazmadığınız zaman hata alırsınız. Ya da mesela bir div yazdınız, A yazdınız ya da tekrar geldiniz A yazdınız, yine hata alırsınız. Bunun ikisini ya kapsayacak bir tane daha div yazmanız gerekiyor. Şöyle yani açılıp kapanacak içinde, ya da bunun yerine sadece bu ifadeleri de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanmayı tercih edeceğim. O yüzden dolayı böyle yazacağım. Benim yukarıda mantıken bir tane navbarım olacak ve bunun altında da bir tane footer'ım olacak. Evet, navbar A bu şekilde gözüküyor. Tabii ki burada A değil, gözükmesi gereken şey ne? Children. Evet, şu an About sayfasındayız. Görmüş olduğumuz gibi ana sayfaya geldik. Navbar, footer bu şekilde hepsini kullanabiliyoruz. Ama footer tabii ki burada olmamalı. O yüzden dolayı buna da min h screen diyeceğim. Ve tekrar yeniden baktığımızda footer artık en aşağıda. Yani benim children'ım her zaman nerede olacak? Sayfanın minimum h screen olarak tamamını kaplamış olacak. Dosya yapılarımız şu an için bu şekilde gibi. Şimdi artık bunlarla ilgili komponentlerimizi vesaire yazarak devam edelim. Evet, şimdi projemize dark moda ekleyerek devam edelim. Shotgun'ın sitesine geldiğimizde burada dark moda tıkladığımızda Next.js ile ilgili yapmamız gereken adımları bize teker teker söylüyor. Öncelikle diyor şunu şu şekilde yazman gerekiyor diyor. Hemen geliyorum, tekrar projemi durduruyorum ve bunu yazıp yüklüyorum. Daha sonra diyor ki komponentin içine tema provider.tsx diye bir dosya oluşturabilirsin. Tabii ki ben bunu yerini vesaire değiştirebilirsiniz ama ben burada söylediği gibi yapacağım. Değişen pek bir şey yok zaten. Direkt komponentin içine aynı şekilde geldim, bu dosyayı oluşturdum ve bunu aynı şekilde yazıyorum. Birazcık daha aşağı indiğimde diyor ki tüm sayfalarını kapsayan layout.tsx'e diyor. Yani bize daha doğrusu hangi sayfalarda kullanacaksa, özellikle zaten burada baktığımızda da ana app'in içindeki layout.tsx diyor. Yani şundan bahsediyor. Buraya diyor bir provider yazabilirsin diyor. Bak, body'nin içinde olması gerekiyor diyor. Biz de bize söylemiş olduğu gibi aynı şekilde
Geliyoruz buradaki layout.tsx'imize ve burada tam olarak body'nin içine aynısını yazıyoruz. Şuradaki class name fontlarla ilgili bir ayar. İsterseniz fontu vesaire değiştirmek isterseniz burada yine aynı şekilde değiştirerek kullanabilirsiniz. Hemen tekrar yine aynı şekilde geliyorum ve bunu yazıyorum. Tema Provider'ın kütüphanesinde yine aynı şekilde yüklüyorum. Birazcık daha aşağı indiğimde bana şöyle bir tane örnek verdiğini görüyorum. Ben de yine aynı şekilde bu örneği kullanmak istiyorum. Kod kısmına geldiğimde bunun isminin şu olduğunu görüyorum. Ben de hiç ismini vesaire değiştirmek istemediğim için aynı şekilde yazacağım. Şu şekilde olsun. Bunu zaten direkt kullanacağım. Belki bir iki yerinde değişiklik yapabilirim. Değişikliği yapacağım kısımda aslına bakarsanız şuradaki varyanttaki link kısmı olur. Link olması gerekiyor. Tekrar olmazsa bakarız. Hemen npm run dev diyelim ve bunu bir test edelim. Şimdi ben bu mod toggle'ı ana sayfamda çağıracağım öncelikle. Daha sonra yerini vesaire ayarlarız zaten. Hemen tekrar geliyorum buraya, mod toggle. Şöyle yazıyorum. Ana sayfamızı yenileyelim. Bakalım durumlar nedir? Evet, şu an görmüş olduğumuz gibi geldi. Tekrar gelip ben buna dark dediğim zaman dark'a geçti. Light dediğim zaman buna geçti. Şimdi normalde butona biz herhangi bir şey, yani kendi varyantlardan birini kullandığımız için, kendimiz bir varyanta yazmadığımız için bu şekilde rengin de değiştiğini görüyoruz. Biz de yine aynı şekilde işlemlerimizi yazarken buna göre yazmamız gerekiyor. Yani ben buraya tekrar gelip BG, işte renklerimden bir tanesi neydi onun ismi? BG, mesela şunu kullanalım. My Light 1 diyelim mesela örnek olarak. Şimdi tekrar yine aynı şekilde gelip bakacak olursak, bakın şu an Light moddayım. Tekrar Dark moda geçiyorum. Herhangi bir değişiklik olmadığı gibi. Daha doğrusu bunu div'de yaparsak daha belli olacaktır. Şöyle tekrar bakalım. Bakın şu şekilde bir renk değişikliği yok aslında. Sadece içindeki yazının rengi değişiyor. O da burayla ilgili, ama ben bu yazının da rengini tabii ki değişmesini istemeyebilirim. Mesela buraya da text white diyelim sürekli. Evet, şöyle tekrar bakalım. Light, dark, görmüş olduğumuz gibi bir değişiklik yok. Ama ben bunu dark modda başka bir renk olmasını istiyorsam buraya tekrar gelirim. Dark derim. 2 nokta yazarım. Derim ki işte BG, şöyle mesela ne diyelim? Bu rengi kullanalım. Amber diyelim mesela. Bakın şu an Amber rengi geldi. Light moda geçtiğimde bu renk geldi. Evet, bunları bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi ben öncelikle kendim kullanacağım bir backgroundlar için bir tane buraya gelip şey tanımlayacağım. Neden burada tanımlıyorum? Çünkü yazacağım bu şeyi sürekli kullanacağım yani sayfamın birçok yerinde. O yüzden her seferinde işte BG White Dark, işte şu renkte bu renkte yazmak yerine buraya bir defa tanımlamak daha mantıklı olacaktır. Hemen buraya diyorum ki ismi BG1 olsun. Apply diyorum. Daha sonra background'um white olsun. Dark'ta BG my dark 2 olsun diyeceğim ve important diyeceğim. Important'ı neden diyorum? Şimdi shotgun kullanıyorum ya ben. Şimdi normalde şöyle tekrar gelecek olursak mesela sheet var burada. Sheet var. Şimdi sheet'te şu an biz dark moddayız gerçi. Open dediğim zaman gerçi burada şu an bir yine tasarım kullanılmış yani burada. Normalde burası dark moddayken mora yakın bir renk geliyor. Laciverte yakın bir renk geliyor. Daha doğrusu laciverte yakın geldiği için rengin, ben burada da bu rengin işte benim BG1 renginin olmasını istiyorum. Yazsam da işlemiyor. O yüzden buraya ne yapıyoruz? Important yazıyoruz. Yani Shotgun'da bazen zaman zaman renkleri vesaire değiştirirken özellikle dark modda sıkıntılar olabiliyor. O yüzden ne yapacağız? Bu şekilde zaman zaman bazı yerlere important yazmak için gelip burada tanımlayacağız ve kodlarımızı kısaltmak için yine aynı şekilde burada ayarlarımızı yapabiliyoruz. Buraya kadar tamam. Şimdi hemen şunları şöyle bir kapatayım. Şimdi biz normalde tema ayarlarımızı yaptık. Hemen şöyle tekrar gelelim. Nerede benim olay dosyam? Burada diyor ki default tema sistem. Yani benim tarayıcımın rengine göre geliyor. Ama ben bunu istemiyorum arkadaşım. Benim başlangıçta her zaman light olarak gelmesini istiyorum. Daha sonra zaten burada menüsü var. Kullanıcı isterse tekrar gelir bunu dark'a light'a çevirir. Bu şekilde kullanabilir. Hatta şuradaki sistemi de kaldırabiliriz. Yani çok da önemli değil. Hatta kaldıralım. Bence hiç gerek yok. Şöyle tekrar gelelim. Şuradaki şu sistem rengini değiştirelim. Sadece light mode ve dark mode olsun. Evet, şunun ikisi şu şekilde olsun. Şimdi aynı zamanda ben şöyle bir şeyler istiyorum. Ben birkaç tane resim ekledim projeme. Şöyle white diye bir tane resmim var. Bir de dark diye bir resmim var. İşte
Ben bunları şeye göre ayarladım renklerini, özellikle bunlar PNG resmi. Ben bunların renklerini buradaki standart white ve dark'a göre ayarladım. Tabii ki siz başka arka plan renkleri kullanıyorsanız ona göre tabii ki ayarlayabilirsiniz. Ya da şöyle bir site var, Get Waves diye, buradan kendinize uygun bir Wave'de aynı zamanda SVG formatında ayarlayarak kullanabilirsiniz. Bunların ismi Wave diye geçiyor, dediğim gibi şu şekilde. İnternette benzerlerini de bir sürü bulabilirsiniz. Ben bunları PNG şeklinde kendime göre hazırladım. Ve bunlarla ilgili şimdi işlemlerimi de yapmak istiyorum ve bu işlem birazcık daha karışık gibi. Yani karışık derken çok da karışık değil tabi. Öncelikle temamızı, hangi tema kullanılıyor onu yakalayacağız. Yakalamış olduğumuz temaya göre de şu resmi getir diyeceğiz. Normalde biz bunları CSS'lerle diyoruz ki işte Dark'taysa bunu getir, Light'taysa bunu getir. Tamam, okey, ama resimdeyken bu olay birazcık daha farklı oluyor. Şimdi hemen onu yapalım. Tekrar yine aynı şekilde geliyorum. Bunların altına yazayım, yine aynı şekilde devam edelim. Diyelim ki images waves .tsx. Hemen içine rafçı diyorum ve bu isimle kullanacağım. Şimdi tekrar buraya geliyorum. Bir tane interface ekleyeceğim ve image waves props diyeceğim. Bu props'u neden ekliyorum? Çünkü ben zaman zaman class name'lere ihtiyacım olacak ama her zaman da olmayacak. O yüzden dolayı zorunlu tutmayacağım. Yani yanına bir soru işareti ekleyeceğim. Diyeceğim ki my class name. Bu eklemiş olduğum class name ile birlikte, yani ben ne yapacağım? Kullanıcı bunu çağırırken eğer ki my class name eklemişse onları da görecek. Bu şekilde bir şey yapacağız. Hemen tekrar buraya geliyorum. Diyeceğim ki const tema. Şimdi ben genellikle bunları şey olarak kullanacağım. Absolute olarak kullanacağım. Yani nasıl absolute olarak kullanacağım? Şöyle bahsedeyim. Örneğin bir resmim var. Slider'ım var. Slider'ın aşağı tarafında olacak. Aşağı tarafta bir footer'ım var. Footer'ın üst tarafında yine aynı deseni kullanarak devam edeceğim. O yüzden dolayı buradaki my class name'le ne yapacağız biz? Yollarını söylemiş olacağız. Hemen şöyle diyelim ki use tema. Sonra tekrar bunun içine gelip Ctrl Space'e basarsak zaten şöyle yapalım hatta, birkaç tane seçeneğin olduğunu görüyoruz. Bizim şu an ihtiyacımız olan şey tema. Bu arkadaşın zaten çalışabilmesi için yine use silent yazmamız gerekiyor. Hemen aşağı tekrar geliyorum. Bir use state'e ihtiyacım var. Render edildi mi edilmedi mi bunun kontrolü için şu şekilde bir şey tanımlıyorum. State durumu tanımlıyorum. Ve daha sonra ben burada bunun değerini false dedim ve başlangıçta bana render edilmesi için true olması gerektiğini söylüyor. Ve eğer ki değer null'sa, yani light ya da dark modu bulamadıysa, biz zaten başlangıçta light dedik, daha sonra isterse kullanıcı dark'a çevirir ya da tekrar light'a çevirir ya da sistem içinde tekrar yeniden bir tane tema ile ilgili bir şeyler tanımlanabilir ama bizim zaten öyle bir rengimiz yok. Tekrar geliyorum, diyorum ki ola ki bir şey oldu, bir şeylerle oynandı, durum şey oldu, o zaman return'ı null olarak bana döndürmesi gerektiğini söylüyorum. Gelelim buradaki tasarım kısmımıza. Şimdi ben burada normalde şu şekilde bakın bir div aç kapat yapmam gerekiyor yine. O yüzden şunu kullanacağım çünkü benim birden fazla şartım olacak. Hemen tekrar geliyorum buraya. Tema eşitse light'a, o zaman bana bu tasarımı ver diyorum. Tasarımımız da şu şekilde olacak. İçine bir tane image ekliyorum. Next image ve bunun değerlerini yazıyorum. Şimdi benim resmimin yolu src white.png. Neden? Public klasörün içinde zaten direkt bunu yazıyorum. Daha sonra buna bir tane alt eklemenizi öneririm. Eğer ki alt eklerseniz ne olacak? Yani projenizi deploy ederken hata alırsınız, yoksa eğer alt yazmazsanız. Aynı zamanda SEO için de önemlidir. SEO ile ilgili bir web sitesi yapıyorsanız ve deploy ederken hata almamak için image'lere muhakkak alt eklemeniz gerekiyor. Resmin orijinal boyutu neyse ve orijinal yüksekliği neyse aynısını yazın. Çünkü bu normalde resmin çözünürlüğünü sağlıyor. Çözünürlük dışında eğer ki resme boyut vermek istiyorsanız bunları da neyle yapacaksınız? Class name ile yapacaksınız. Buraya bunu da yazarken şu şekilde yazacağız. Diyeceğiz ki şöyle opsa ve full diyeceğim ben bu arkadaşa. Normalde gizli vesaire bir şeyler ekleyebilirim ama LG'de blok diyeceğim. Ben normalde mobildeyken bunları gizleyeceğim. Sadece ve sadece LG'den sonraki büyük ekranlarda göstereceğim. Ve daha sonra tekrar şöyle açacağım. Ve burada da yukarıda söylemiş olduğumuz şu arkadaşı söyleyeceğiz. Ama tabii bizim burada bir tanımlama da yapmamız gerekiyor bununla ilgili. Hemen tekrar buraya geliyorum. Props ve bunu söyledim. Ve tekrar geliyorum burada my class name diyerek bunu buraya ekliyorum.
Bu arkadaşlar şimdi bize bir tane daha lazım. Burada da ne yapacağız? Dark'ı kullanacağız. Hemen aynısından bir tane daha gelip kopyalıyorum ve buraya yazıyorum. Burada da resmimin benim dark olduğunu söylüyorum. Tabi durumumuzun da yine aynı şekilde dark olduğunu söylüyoruz. Evet, şimdi gelelim bu arkadaşı hemen kullanmaya. Hemen tekrar yine aynı şekilde ana sayfama geliyorum. Page.tsx. Burada diyeceğim ki image waves. Evet, waves. Şöyle kapatalım. Herhangi bir şey yazmayacağım. Bakalım ne oldu. Şu an herhangi bir şey gözükmedi. Şöyle yapalım biz daha rahat anlayabilmek için. BG şöyle bir Slate 600 kullanalım. Bakın görmüş olduğumuz gibi ne oldu? Burada bu şey çıktı. Bunu dark moda çevirdiğimiz zaman bakın burası ne oldu? Siyah oldu. Yani sanki bir bütünmüş gibi duruyor. Ben de zaten renklerimi ne yaptım? Buna göre ayarladım. Bir de şu arkadaşta bakın bir sorun var. Bunu da düzeltmemiz gerekiyor aslında. Şimdi burası dark moddayken beyaz oluyor. Light moddayken ee, siyah oluyor. Normalde ben bunu aslında Header'a göre düzenlesem daha mantıklı olacak. Şu anlık dokunmayayım olmazsa daha sonra duruma göre biz bunun ayarını değiştiririz. Ama şu an görmüş olduğumuz gibi güzel bir şekilde vavelerimiz kullanılıyor. Ben gelip aynı şekilde bu arkadaşa şurada gelelim. Mod toggle. Mesela diyelim ki my class name absolute bir yapın olsun senin. Daha sonra top 0 diyelim. Bu şekilde de ne yapabilirim? Üste verebilirim. Tabi top 0 pek fazla güzel durmadı. Eksi top 0 diyelim. Yine işlemedi. Eksi 2 diyelim. Bakın gittikçe yukarı kayıyor. Yani bunun bir tane de aşağısına koyduğumu varsayalım. Yani bir resmin bir üstüne bir aşağısına koyduğumuzu varsayalım. Ne olacak? Güzel bir görünüm olacak. Duruma göre eğer yeterli gelmezse bir Vaves daha yazarız zaten. Bu şekilde ne yapabiliriz? Bunları kullanabiliriz. Evet, Dark modumuzda yazdığımıza göre artık navbarımızı ve diğer sayfalarımızı yaparak devam edebiliriz. Ben şimdilik bu arkadaşı buradan siliyorum çünkü zaten düzenli bir oturma olmadı. Şimdi diğer sayfalarımıza devam edelim. Evet, şimdi navbarımızı yaparak devam edelim. Hemen app klasörüme tekrar gidiyorum. Rotaların içinde komponent klasörümüzü içine oluşturalım. Bir tane new file diyorum ve navbar nokta tsx diyelim, rafc diyelim. Daha sonra navbarımızı layout'umuzu ekleyelim ki bir yandan da tasarımımızı nasıl yapıyoruz görelim. Ee, Şöyle. Tamam. Evet, ana sayfa üzerinde çalışacağım şu an, o yüzden ana sayfamı şöyle içini temizleyeyim. Şu an bunlarla zaten bir işimiz yok. Ana sayfa için daha sonra başka şeyler zaten düşüneceğiz. Şöyle yapalım, hemen navbarımıza girelim. Bir class yazarak başlayalım buraya. Şöyle tekrar geliyorum. Şimdi ben navbarımda resim vesaire bir şeyler kullanacağım için bu arkadaşlar şu an için şu şekilde yazacağım. Daha sonra düzeltmem kolay olsun. Çünkü ben buraya şartlar yazmam gerekiyor. O yüzden dolayı bu şekilde söyledim. Bir z index vereyim. Item center diyelim. Bir de fixed yapıda olsun diyelim. Daha sonra tekrar yeniden geliyorum. Bir tane daha div class name container yazalım. Hemen tekrar yeniden bir div daha. Şöyle class px4 py6 flex row diyelim. Item center justify center diyelim. Daha sonra benim ilk alanımda bir tane logomun olmasını istiyorum. Yani burada normalde zaten flex row dedik. Buraya öncelikle bir tane div ekleyeceğim. İlk divimde benim bir tane logo olmasını istiyorum. Logo dark modda vesaire de güzel gözüksün diye. O yüzden arka tarafına bir renk ekleyeceğim. O yüzden bunu div içinde yazacağım. Öncelikle resmimi şu şekilde gelip ekleyelim. Resmimin ismi logo.png, zaten size vermiş olduğum dosyanın içinde zaten var. Alt diyorum yine. Logo diyelim. Resmin orijinal boyutu 500'e height 500 diyelim. Ve class name'ine ve full diyelim. Evet, şu şekilde bir resim geldi. Hemen bu resmin boyutunu burada ayarlayacağım. V24 diyeceğim. PY4 diyeceğim. PX3 rounded x large deyip ve background'umu white yapacağım. Evet, şu an dark modda light modda olduğumuz için çok fazla bir şey belli olmadı. Zaten dediğimiz gibi bir resim üzerine gelecek ama dark moddayken ya da resmin üzerindeyken buradaki arkadaş daha da okunaklı bir şekilde olacak. Şimdi hemen gelelim diğer alanımıza. Yeniden şuraya geliyorum. Bir div yazarak devam edeceğim. Diyeceğim ki flex row, ama sen LG'de flex ol. Normalde gizli ol çünkü ben sana bir mobil menü yapacağım. Item center
Boşluklar için gap 9 diyelim ve ML auto diyerek bu arkadaşa hizasını ayarlayalım. Hemen tekrar yeniden buraya geliyorum. İşte home olacak, about us olacak gibi şeyler olacak. Şöyle bakın yan yana geliyor zaten. Daha sonra tekrar yeniden buraya gelelim. Bir tane div daha yazalım. Div class name yine flex bir yapı olsun. LG'de flex olsun. Item center bu arkadaş sürekli gözüksün istiyorum. ML auto diyeceğim ve gap 2 diyeceğim. Şimdi ben mantıken buraya bir tane mode toggle ekleyeceğim. Sayfamı light mode ve dark modu ekleyebilmek için. Evet şöyle görmüş olduğumuz gibi ortalada. Dark dediğim zaman şu şekilde gözükecek. Güzel. Light dediğimiz zaman zaten buranın üzerinde resim olacak. O şekilde gözükecek. Ya da bir arka plan rengi ekleyeceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Mod toggle'ımızın yanına bir de user işlemleri için giriş ve çıkış işlemleri olacak. O yüzden dolayı tekrar bu rotalarımı komponentim içine tekrar geleyim. Diyelim ki user toggle .tsx. Neden bunu burada bu şekilde yazıyorum? Çünkü daha sonra ben bu arkadaşa eğer ki kullanıcı giriş yapmışsa şunu göster, kullanıcı çıkış yapmışsa bunu göster gibi şeyler yapacağım. Bu yüzden bunu parçalamak daha mantıklı olacaktır. User toggle'umuza şöyle yapalım. Şimdilik sadece bir tane link ekleyelim. Daha sonra biz bunun tasarımını duruma göre değiştiririz. Link diyelim ve içinde olacak şey de bir tane user icon olsun ve class name text'i white olsun. Dark'ta yine text'in white olsun. Resim ekleyeceğim için ben bunları white yaptım. Hatta şu arkadaşı da normalde white yapmamız gerekiyor aslında. Daha sonra şimdilik görmek için en azından şey yapalım. Hatta dark modda çalıştırsak daha mantıklı olur. Hemen tekrar geliyorum buraya. Aynı şekilde mod toggle en solda olabilir bence. O yüzden dolayı buraya user toggle'ı buraya ekleyelim. Evet bakıyoruz user toggle. Evet bu arkadaşın link kısmını boş bırakmışız. Linkimizi yazalım. Out'un içindeki login sayfasına gideceksiniz. Tamam. Buna bastığımız zaman out login sayfasına gitti. Tamam. Zaten orada normalde bu yapımız etkilenmiyor. Çünkü buranın tasarımı diğerlerine farklı olacak. Farklı bir klasörün içine yazarak. Buraya kadar tamam. Şimdi aynı şekilde ben bir de mobil menü eklemek istiyorum. Hemen tekrar buraya geliyorum. Nerede bu arkadaşımız? Nav var. Şimdi normalde bu arkadaş LG'de gözükmemesi lazım. Sonuçta mobil menü. O yüzden LG'de hidden diyorum. Ama flex row diyeceğim normal için ve item center ve ml auto diyelim ve boşluklar için gap 2 diyelim. Buraya kadar tamam. Şimdi tekrar yeniden geleceğim buraya. Bir mobile menü nokta tsx rafce diyeceğim. Ve mobile menümü de yine aynı şekilde buranın içine ekleyeceğim. Tamam. Şimdi mobile menümüzün tasarımını artık yapabiliriz. Şimdi mobile menü için normalde ben zaten sheet kullanacağımı söylemiştim. Hemen tekrar geliyorum burada. Sheet zaten daha önce yüklemelerini vesaire yaptık. Burada birazcık şu sakin bir kod yani sade bir kod. Yine aynı şekilde geleyim bu arkadaşı böyle yapıştırayım. Ve yine aynı şekilde şunu kopyalayayım ve tasarımda nasıl duruyor bir bakalım. Evet bakalım. Şu an bir şey yok. Görmüş olduğumuz gibi küçülttük. Open görüldü ve tıkladığım zaman geliyor. Bakın normalde buranın rengi görmüş olduğumuz gibi bu şekilde. Normalde ben bu arkadaşa renginde burada vermem gerekiyor. Aslında content kısmına class name bg1 dersem evet aynı renkte olacaktır. Yani şu an zaten rengimiz bu şekilde yine buraya tıkladığımız zaman böyle olacak. Şimdi open yerine bir tane ikon kullanalım. Diyelim ki menü ikon ve bu arkadaşın class name'ine text white diyelim. Evet, light moddayken bir sıkıntı var mı? Bakalım. Light moddayken de tamam gözükmüyor beyaz demek ki. Dark modda da bu şekilde tamam. Şimdi gelelim buranın aynı şekilde içine tasarım yapmaya. Şimdi şöyle yapalım. Title'la bir işimiz çok yok gibi. O yüzden bunu kaldırabiliriz. Description bölümüne bir tasarım yapabiliriz. Şimdi benim iki tarafta da menülerim olacağı için ben en iyisi bu arkadaşları bir tane constance diyelim. Ve tekrar yeniden geleyim buraya. Diyelim ki
index.tsx diyelim. Evet, bunun için de verilerimi tanımlamaya çalışayım. Pardon, index.ts diyelim biz en iyisi. Bu arkadaşa bu şekilde yazalım. Şimdi benim normalde slider'larım vesaire de olacak zaten. Ben slider'ları şöyle daha önce hazırlamıştım. Direkt bunları da yazayım. Daha sonra slider'ları yazarken aynı şekilde kullanırız. Yine aynı şekilde tekrar geleyim. Export const diyelim ki ne onun ismi? Now menu diyelim. Evet, bu şekilde mantıklı olacaktır. Şimdi tekrar yine aynı şekilde tekrar geliyorum. Bir süslü parantez açıyorum ve burada bir ID 1 diyelim. Hatta ID değerine de aslında bakarsanız ihtiyacımız yok. Mantıken ihtiyacımız olan şey ne? Tekstin içinde yazacak olan yazı ve aynı zamanda bir de URL. Hemen olmazsa ona göre yazalım. Name diyelim. Daha sonra eşittir ya da name'i kullanmayan title diyelim. Türüne pardon, tür değil, title diyelim ve burada string diyelim. Pardon, karıştırdım iyice. Home diyelim. Daha sonra URL bölümü ekleyelim. URL'e de yine aynı şekilde bir URL verelim. Home sayfası için yine bu şekilde olacak zaten. Bundan gelip bir tane daha kopyalayayım. Home değil bu sefer. About Us sayfamız var bizim. Linkini zaten daha önce oluşturmuştum. About. Daha sonra kontak sayfamız var yine aynı şekilde. Evet. Ya da şöyle yapalım. Önce rooms'u oluşturalım. Ve burada rooms diyelim. Ve tekrar en sona da kontak sayfasını oluşturalım. Evet. Evet. Şimdi gelelim bu arkadaşı aynı şekilde döndürmemiz gerekiyor. Hem navbarda döndüreceğim hem diğer tarafta döndüreceğim. Bunun için tekrar geliyorum buraya. Bir süslü parantez açacağım. Ve buradaki ismi neyse. Neymiş ismi? Nav menu. Nav menu aynı şekilde yüklüyorum. Nokta bir döngüye sokmam gerekiyor. Map. Tekrar geliyorum. Bir tane daha ismine item diyelim ve şuradan şu şekilde tekrar bir parantez. Evet. Burada şimdilik bir tane div aç kapat yapalım ve A diyelim. Şimdi benim 4 tane itemim var. 4'ünün de buraya aynı şekilde gelmesi gerekiyor. Bakalım title home burada bir hata yaptığımı söylüyor. Evet, bunlar da normalde virgül olur. Ben hepsine noktalı virgül şeklinde gitmişim. Bunları hemen düzeltelim. Evet. Şimdi normalde evet görmüş olduğumuz gibi 4 tane A yan yana yazdı. Şimdi ben bu arkadaşlar için yine aynı şekilde bir tane daha geleyim. Nav item nokta tsx diye bir şey tanımlayalım. Ve rafce diyelim. Şimdi bu nav item'ın 2 tane props'un olması gerekiyor mantıken. Hemen buraya geliyorum. Interface nav item prop dışarıdan alacak veriyi döngüden vereceğiz biz buna. Diyelim ki name alanı ya da title demiştik zaten. Title diyelim ve türü string diyelim. Daha sonra URL alanı yine string diyelim. Şu şekilde yazalım. Tekrar yine aynı şekilde burada diyeceğim ki now item props. Tamam. Şöyle tekrar title virgül URL diyeceğim. Ve burada hemen normalde div değil link kullanacağım. Burada next link ve hrefine benim yukarıdaki URL'imi ekleyeceğim. Yine aynı şekilde buraya bir div ekleyeceğim. Buna bir class name yazmam gerekebilir. Yine text'i de white diyelim biz yine. Ve aynı zamanda üzerine geldiği zaman el işareti olsun. Ve burada da ne ismi title. Title da burada söyleyelim. Sonra tekrar yeniden geliyorum burada navbarıma. Burada artık ben ne onun ismi nav item diyerek bu arkadaşı burada döndürebiliyorum. Ctrl Space basarak title'da özelliği için diyeceğim ki şöyle item'dan gelen nokta title. Yine aynı şekilde URL özelliği için item'dan gelen URL şeklinde söyleyeceğim. Evet, bunlar bu şekilde tamam. Home sayfası, About Us sayfası, evet About Page'deyiz görmüş olduğumuz gibi. Room sayfası, Contact Us sayfası görmüş olduğumuz gibi. Bu da tamam.
Onun dışında başka neye ihtiyacımız var? Şimdi burada normalde ben dedim ki işte bu arkadaşlar normalde aşağı gelecek ama öncelikle bir buraya bir şey slider ekleyeyim, daha sonra bunların hizalarını ayarlayacağım. Problem yok orada. Bir de benim aynısından nerede ihtiyacım var? Mobil menüde ihtiyacım var. Hemen mobil menü içinde şuradaki şu arkadaşın yine aynısını gelip kopyalayalım. Mobil menüde description alanının içine şöyle yapıştırayım. Şimdi ee, burada bir div yazalım. Burada normalde diğer tarafta bir flex yapısı vardı. Yine flex yapısı kullanalım ama bu sefer row değil call diyelim ki bunlar alt alta gelsin. Flex call diyeceğim. Aynı zamanda flex de demem gerekiyor sanırım. Evet, flex text x large diyelim. İşte margin top 8 diyelim. İşte LG'de gizlesin yine. Itemlar center diyelim. ML auto ekleyelim şöyle. Bir de aralarındaki boşluklar için yine gap 9'u verelim. Ne diyor? Nav menüyü evet, yüklememişiz. Şunu aynı şekilde yükleyelim. Tekrar bakalım. Nav item, bunu da yüklememişim. Bunu da aynı şekilde gelip yüklüyorum. Tamam. Hemen tekrar basıyorum. Evet, görmüş olduğumuz gibi menülerimiz artık burada da var ve geçişlerimizi yine aynı şekilde yapabiliyoruz. Şimdi bakın burada bir hata aldığımızı görüyoruz. Ben burada iki tarafta da map kullandım ve bir key vermedim. Buradaki bu key özelliklerine eşsiz bir şeyler vermeniz gerekiyor. Eğer ki eşsiz bir şey yoksa buraya tekrar bir virgül ekleyerek index yazabilirsiniz ve indeksi de bu key'e verebilirsiniz. Yine aynı mantıkla bunun diğer tarafını da değiştireyim ki bana sürekli şu aşağıdaki key mesajını vermesin istemiyorum. Evet, bir sıkıntımız yok. Tamam. Onun dışında şu an için sanırım burayla ilgili bir şey kalmadı. Şimdi buraya öncelikle bir tane ana sayfam için bir hero alanı ekleyeceğim ve daha sonra header'ımı ona göre şekillendireceğim. Normalde ana sayfadayken zaten bu taraf arka taraf transparan olacak ama About Us'a geldiğim zaman buranın arkasında bir şeyler olsun ki olduğu zaman da ne olacak otomatikman? Bu About Page aşağı inecek, yani bir renk olacak ve ona göre hizalamasını zaten yapacağız. Evet, şimdi slider bölümümüzde devam edeceğiz. İşte ben buranın zaten arka planı dediğim gibi resim olmasını istiyorum. Ama diğer sayfalara geldiğimizde About Us'a, Rooms'a geldiğimiz zaman da normal buranın renkli bir şekilde olmasını istiyorum. Bunun için öncelikle bir hero alanı oluşturarak başlayalım. Yani slider'ımızın alanını oluşturalım. Diyelim ki hero.tsx rafc diyelim. Biz mantıken bu hero sayfasını nerede çağıracağız? Sadece ana sayfamızda çağıracağız. O yüzden dolayı direkt buraya aynı şekilde gelip yazabilirim. Şimdi ana sayfada birden fazla şey çağırabilirim. Yine aynı şekilde şunları direkt şu şekilde yazayım. Hatta buraya ekstradan belki bir dilde bir şeyler daha yazmam gerekebilir. Şu an için en azından şöyle bir yazalım, test edelim. Daha sonra duruma göre zaten bakarız. Şimdi şöyle yapacağım. Hemen hero için normalde karosel kullanacağım. Şöyle tekrar gelelim tasarımımıza bakalım buradan. Shotgun'ın sitesinde. Karoselde şu şekilde bir slider olduğunu görüyoruz. Biz zaten daha önce bunun yüklemelerini yaptık. Şöyle birazcık sade olanlardan şöyle bir tanesini gelip aynı şekilde buraya kopyalayalım. Sonra aynı şekilde şu arkadaşları şöyle şuraya şu şekilde kopyalayalım ve içlerini kendimize göre dolduralım. Şimdi benim bu karoselimde normalde bir öncelikle div ekleyerek başlayacağım. Çünkü ben bu divde bu karoselin toplam boyutunu söyleyeceğim ki sayfamın tasarımı rahat bir şekilde sığsın. Hemen buraya class name diyeceğim ve relative olduğunu söyleyeceğim. İçeride absolute yapıları kullanmamız gerekebilir. Ve tekrar yine aynı şekilde geleceğim. 32 rem diyerek şu şekilde bir boyut söyleyeceğim. Evet, şu an için tabii ki pek fazla bir şey belli değil. Problem yok. Daha doğrusu şurada bakın aslında var şurada ama resmi vesaire şu an eklemediğimiz için ne oluyor? Herhangi bir şey gelmiyor. Şimdi karoselin özelliklerini şöyle birazcık inceleyelim. Birazcık şöyle aşağı doğru inecek olursam birazcık daha ineyim. Bakın şurada options loop true diyor. Yani bittiği zaman yine aynı şekilde tekrar başa sarıyormuş. O zaman biz yine şu karoselin şu özelliğine tekrar gelip şu arkadaşı ekleyelim. Birazcık daha aşağı ineceğim. Bir de otomatik oynatma gibi bir seçeneğin olması gerekiyor. Evet, şurada delay. Bunun öncelikle şu şekilde bir kütüphanesi var. Bu yüklü olarak gelmiyor bildiğim kadarıyla. Hemen bir bakalım var mı acaba? Package şöyle arattırıyorum. Evet, görmüş olduğumuz gibi yok. O yüzden dolayı bizim bunu bir yüklememiz gerekiyor. Hemen projemi durduruyorum. npm install
Ve oradaki şeyi aynı şekilde yazıp kurulumunu tamamlıyorum. Daha sonra tekrar gelelim importumuza, şöyle bunu da ekleyelim. Bir yandan projeme npm run dev diyeyim, bir yandan çalışır dursun. Şöyle tekrar basalım. Ve daha sonra plugins şu şekilde yine bu özelliği de aynı şekilde alıp karoselimin burasına ekliyorum. Otomatik süremizi şu an için 1000 yapalım. Daha sonra bu değeri kendimize göre zaten değiştireceğiz. Şöyle tekrar bakalım. Yükleme işlemini vesaire yapıyor. Şu an zaten bir tane karosel item'ımız var. Evet, şu an bir şeyler söyledi. Büyük bir ihtimal bizim bu yukarı use silent yazmamız gerekiyor olabilir. Hemen şöyle tekrar gelip bir use silent yazalım. Evet, bir sorun kalmadı. Tamam, güzel. Şimdi gelelim biz bu arkadaşları. Zaten daha önce ben bunu index.ts'de hazırlamıştım ve şu şekilde yazmıştım. Yine aynı şekilde burada bu arkadaşları döndüreceğiz. Hemen şuraya tekrar geliyorum. Bir süslü parantez. Slider image diyorum. Nokta map. Yine bizim bir indekse vesaire ihtiyacımız olacak. Parantez açalım. Parantez açalım. Diyelim ki ismin senin artık image olsun. Bir de bana virgül index oluştur diyelim. Sonra şuradan tekrar geliyorum, bir eşittir. Tekrar parantez açıyorum ve bunun içinde döngümü yapmaya çalışıyorum. Şimdi döngümüzü aynı şekilde gelip oluşturabiliriz. Şöyle yapalım. Başlangıçta bir karosel item olsun ve yine aynı şekilde karosel item olsun. Ve bunun içinde de döndüreceğim şeyler zaten benim mantıken ne olacak? Bir image olacak. Hemen şöyle image evet, next image. Ops, yanlış şey yükledik. Next image. Daha sonra src bölümüne diyeceğim ki image'den gelen href. Daha sonra alt bölümüne image'den gelen alt değerleri de girmişim madem. Daha sonra resmimin boyutlarını girmem gerekiyor. Resmimin boyutları şu şekilde 1920'ye 1080 şeklinde olduğu için bu şekilde giriyorum. Daha sonra şu image'i şöyle kapatalım, hata almayalım ve bu carousel item'a da bir key özelliği verelim ki daha sonra başımıza bela olmasın. Evet, şu an baktığımızda görmüş olduğumuz gibi bir slider'ımız vesaire bir şey var. Sayfanın şu kısmında bir taşma olduğunu görüyoruz. Bu taşmanın sebebi şuradaki ikonlar. Bu ikonları da düzeltebilmemiz için şurada şu arkadaşlara birer class name ekleyebiliriz. Left 0 ve şu arkadaşa da right 0 dersek tüm sayfaya sığacaktır diye düşünüyorum. Bakalım, kaydedelim. Evet, görmüş olduğumuz gibi bunları da ne yaptık? Bu şekilde sığdırdık. Şimdi ben tabii ki bu resimler görmüş olduğumuz gibi çok aydınlık ve ben bu resimlerle ilgili birazcık class vesaire bir şeyler yazmak istiyorum ve resmimin boyutunu da duruma göre ayarlamak istiyorum. Aslına bakarsanız resmimin boyutu iyi gibi. Şöyle bakalım, en büyük ekranda birazcık sanki fazla ama buralarda sanki iyi gibi, mobilde idare eder gibi işte. Tamam. Şimdi hemen şu şekilde yapalım. Gelelim biz buradaki image'e bir class ekleyelim. Ve diyelim ki H 32 RAM. Yukarıda da yine aynısını kullanmıştık zaten, yine aynı şekilde 32 RAM diyelim. LG'de birazcık daha büyük olsun bu resimler. Diyelim ki LG'de 44 RAM olsun, daha da fazla büyümesin. Ve full diyelim. Object cover diyelim. Evet. Şöyle baktığımızda bir sıkıntı yok. Evet, artık görmüş olduğumuz gibi buraya kadar alt tarafı bu şekilde gözükebiliyor. Şimdi benim daha önce yazmış olduğumuz şu Vaves'leri de yine aynı şekilde gelip burada kullanalım. Tekrar geliyorum buraya. Image Vaves diyeceğim ve bu arkadaşı buraya ekleyeceğim. Evet, normalde Image Vaves mobilde gözükmüyordu. Ekranımızı büyüttüğümüz zaman gözükmesi gerekiyor. Ama herhangi bir şey gelmedi. Light modda da bakalım şöyle bir. Yine light modda da bir şey gelmedi. Şimdi biz burada relative bir yapı kullanıyoruz. O yüzden dolayı biz burada class bölümüne, pardon, image ve my class name özelliğine diyeceğiz ki absolute diyelim. Evet, yine bir şey gelmedi gibi. Başka ne ekleyebiliriz? Şöyle yapalım. Absolute LG'de eksi bottom 2 olması gerekiyor. Evet, şu an şuraya baktığımızda bakın aşağıda resmimizin şu şekilde gelmiş olduğunu
görüyoruz. Yani bir tırtıklık bir şeyler var yani ve diğer türlü kayboluyor. Şimdi birazcık da aslında LG 2 değil 3 yapsak daha güzel de belki durabilir. Tamam, 3 daha iyi gibi sanki ve şu resmin birazcık ben şeylerini oynamak istiyorum. Daha önce eklemiş olduğum bir şeyi bir deneyelim bakalım. 35 diyelim şu şekilde. Evet, birazcık daha koyu oldu ama hiç neredeyse okunmuyor. O yüzden dolayı ben bunu şöyle 75 gibi bir şey yapayım. Az bir şey bir koyuluk vermiş olayım. 35'i belki hiç kullanmayabiliriz ama en azından dursun orada ya da duruma göre onu ne yapabiliriz? Değiştirebiliriz. 35'i normalde burası için yazmıştım ama daha sonra pek beğenmedim. O yüzden vazgeçtim. Şimdi biz buraya neden bu şeyi verdik? Şimdi bir de buranın üzerine ben daha sonra form ekleyeceğim. Daha güzel bir görüntü olması için ve sayfamızın diğer taraflarında da yine aynı şekilde bu arkadaşları kullanarak ufak tefek bir iki şekil verebiliriz. Şimdi bu arkadaş çok hızlı dönüyor. Şuradaki şu şeyi de hemen artık testimizi yaptığımıza göre 5000 diyebiliriz. Her 5 saniyede bir dönse bence yeterli olacaktır. 5 saniyede sanırım çok fazla geldi. 3 saniye desek daha da uygun olur sanırım. Evet, 3 saniye daha uygun gibi. Evet, bunu da bu şekilde yapmış olduk. Şimdi şöyle tekrar bakalım sayfamızda. Burası ana sayfamız, bir sıkıntı yok. About Us sayfamıza geldiğimizde görmüş olduğumuz gibi bu şekilde. Şimdi ben şöyle yapacağım, hemen tekrar buraya geleceğim. Bu navbarımda şöyle yapalım. Pardon. Evet, konsol da kullanacağız gerçi denemek için. Pet name diyeceğim ve eşittir use pet name kullanacağım. Ve daha sonra bu pet name'i ben tabi bu arkadaşın çalışabilmesi için use silent yazmam gerekiyor. Ve ben bu pet name'i hemen şöyle bir yazdıralım bakalım ne oluyor ne bitiyor bir görelim. Console.log pet name. Daha sonra tekrar geliyorum buraya sayfama. Konsol bölümümü açtım. Bakın şu an about sayfasındayım. Bak, about şeklinde yazdı. Şurayı şöyle küçültelim. Home sayfasına geldim. Bakın bu şekilde yazdı. Yani o zaman benim şartım ne olacak? Eğer durum buysa bunu ver. Bu değilse şu şekilde ver gibi bir şeyler söylemem gerekiyor. Biz daha önce zaten burada ben özellikle demiştim zaten süslü parantez açtım. Şimdi ben burada şartımı aynı şekilde yazmak istiyorum. Şuradaki şu fixed'ı silelim buradan. Mesela daha sonra şöyle tekrar gelelim ve diyelim ki pet name. Pet name şöyle eşit değilse buna şunu yap ya da bunu yap diyeceğiz. Şimdi mantıken bizim burada ne dememiz gerekiyor? Sanırım fixed burada demem gerekiyor diye düşünüyorum. Bakalım. Şu an evet herhangi bir değişikliğimiz yok. Burada About Us sayfasına gelelim. Bakın fixed About Page artık yukarıda değil burada olduğunu görebiliyoruz. Bunu bu şekilde ayarlamış oluyoruz. Aynı zamanda ben buradaki bu arkadaşa bir de renk de vermek istiyorum tabii ki. Hemen buraya o yüzden dolayı diyelim ki BG My Dark 2 diyelim. Evet, ana sayfa dışında artık görmüş olduğumuz gibi ne olacak? Bu olacak. Ana sayfaya geldiğimizde resim aynı şekilde gelecek. Şimdi light moduna bakalım. Bu arkadaşın light modunda herhangi bir değişiklik yapmamız gerekiyor mu? Şimdi light moda baktığımızda evet şöyle tekrar geri geleyim. Ops, ne oldu? About. Heh. Şimdi light moda geldiğimiz zaman bakın sayfalar arasında bir değişiklik yaparken bir sıkıntı yok. Ama light modda bakın şunlar gözükmüyor. Benim o zaman bu arkadaşları da ona göre düzenlemem lazım. Hemen bu arkadaşların bir yerini bulalım. Nerede mesela user toggle. Hemen şöyle tekrar gidiyorum. Dark text white vesaire demişiz. User icon demişiz. Ama herhangi bir şey gelmediğini görüyorum. Şöyle yapalım. Biz normalde aslında bir sıkıntı olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Şu arkadaşlar olmasa important şeklinde yapalım. Tekrar buraya geleyim. Ben şurada bir global nokta CSS dosyamı açayım. Ve buraya tekrar gelelim. Text white diyelim. Ve daha sonra apply. Ve şartlarımızı buraya aynı şekilde yazalım. Ve şunu da yine aynı şekilde buraya ekleyelim. Ve text white özelliğimizi de tekrar yine olması gereken yere bir yapıştırarak bakalım. Evet, şunu şöyle kaldıralım. Bakalım user icon gelecek mi? Evet, gerçi user icon geliyordu. Pardon, yanlış yerde şey yaptık. Aslında belki ona ihtiyacımız bile olmayabilir. Evet, orayı ben karıştırdım.
Mod toggle'a bakacağız. Bir de mobil menüye bakacağız. Mobil menü mantıken gözüküyor mu? Evet, mobil menüm gözüküyor. Sadece ortadaki arkadaş gözükmüyormuş. Pardon, yanlış oldu. Yani şuna aslında hiç ihtiyacım yok. Karıştırdım ben orayı. Hemen şuradaki şu arkadaşı da gelip düzeltelim. O arkadaşın ismi normalde ne? Şöyle komponent içindeki mod toggle. Burada şöyle bir bakıyoruz hemen neler var. Dark scale bilmem bir şeyler vesaire var. Sun var. Buraya şöyle tekrar gelip bir, evet, absolute bunlarla çok fazla sanırım link icon variant, ee, burada normalde ne diyebiliriz aslında? Link icon, şöyle yapalım. Normalde link olduğu için aslında burada direkt beyazı alması gerekiyor diye düşünüyorum ama almamış. Biz direkt buraya bir text white diyelim. Olmazsa dark mode için text white deriz. Şöyle hemen bu arkadaşı tanımlayalım. Her durumda text white olmasını istiyorum. Evet, dark modda mıyız şu an? Dark'a gelelim. Dark'tayken de light'tayken de bu arkadaş gözüküyor. Bir sıkıntımız yok yani. Bunu da bu şekilde ayarlamış oluyoruz. Artık bu header'ımız neredeyse tamamlandı gibi. Duruma göre sayfanın ilerleyen bölümlerini yaptığımız zaman sayfayı aşağı doğru kaydırdığımızda bu arkadaşın fixed bir şekilde gelmesi için nerede bölümlerde aynı şekilde yapabiliriz. Kaydırma ile ilgili bir şeyler yapabiliriz. Bunun için media query kullanmam gerekiyor sanırım o kütüphaneyi. Ona göre ayarlarımızı yaparak devam edeceğiz. Evet, şimdi form bölümümüzü yaparak devam edelim. Şimdi burada bir tane booking yani otel arama bölümümüz olacak. Şimdi hemen bunun için bir form oluşturarak devam edeceğim. Komponent klasörüme tekrar geliyorum. Hero form.tsx rafçe dedim ve bu arkadaşı Hero'ya karoselin altına yine aynı şekilde ekliyorum. Şu an bakacak olursak yerinin tam olarak bu olduğunu görüyoruz. Şimdi biz bu arkadaşı tam buranın üzerine ortalı bir şekilde getirmek istiyoruz. Hemen bununla ilgili tasarımımızı vesaire yapmaya başlayalım. Şimdi ilk başta buraya tekrar geleceğim. Bir class name diyeceğim. Absolute diyelim. Ve eksi bottom 10 olması gerekiyor ya da 11 tarzı bir şey. 11 diyelim. LG'de bu arkadaş bottom şöyle yapalım. Eksi 200 piksel olması gerekiyor ya da birazcık daha azı 190 diyelim ya da. Daha sonra tekrar v full flex justify center bu şekilde yazalım. Evet, şu an tam yeri nerede? Şu an tam burası gibi. Bir şeyler daha yazalım. Duruma göre olmazsa şuradaki şu değerlerle oynayacağız zaten. Şu hero form yine aynı şekilde burada dursun. Hemen buraya class name mx auto ekleyelim buraya. Container yapısında olsun. Ortalı bir şekilde olsun. Başka bir de flex yazalım. Tekrar yeniden bir tane daha div ekleyeceğim. Bu div ile de bu arkadaşa bir arka plan rengi vereceğim. Diyeceğim ki div class name bg gray 800 ve aynı zamanda bg opacity 75 diyelim. Evet, şu şekilde bir şeyler oldu. Şöyle yapalım, şimdi biz buna bir padding verelim. Daha sonra v full diyelim. Max v 5x large diyelim. Onun dışında shadow lg diyelim. Bir de köşelerinden bükelim. Evet, şöyle görmüş olduğumuz gibi bunun üzerine gelecek şekilde. Şimdi biz buranın içine bir form ekleyeceğiz. Ekleyeceğimiz formu zaten daha önce yüklemiştik. Hemen şöyle birlikte bakalım. Formun içinde aynı zamanda data picture kullanacağım. Kullanacağım data picture'ın şöyle bir örneğini göstereyim. Mesela şöyle tıkladığımız zaman bu şekilde açacak. Bunun için daha önceden kalan calendar yani şey yüklemiştik ve bundan aynı şekilde yüklemiştik. O yüzden dolayı bunları yine burada yine aynı şekilde bakarak kullanacağız. Forma geldiğimiz zaman validation işlemleri için bize diyor ki arkadaşım diyor işte Zot'u kullanabilirsin diyor. Reacook formu kullanabilirsin diyor. Bunun için package dosyamıza baktığımızda bunların yüklü bir şekilde geldiğini görüyoruz. Daha önceden bunlar yüklü bir şekilde gelmiyordu. Manuel yüklüyordum. Ben şimdi direkt yüklü bir şekilde gelmiş. Siz de isterseniz kontrol edebilirsiniz ya da npm install diyerek bunları teker teker yükleyerek sürümlerini de güncelleyebilirsiniz.
Şimdi burada söylemiş olduğu gibi işlemleri yapalım. Diyor ki ben use silent'ta çalışıyorum diye bunlar olması gerekiyor diyor. Daha sonra şu şekilde bir form şema yazabilirsin diyor. Daha sonra beni kullanmak için yazmış olduğum bu tipleri de aynı zamanda burada söylemen gerekiyor diyor. Biz de bu arkadaşın aynı bize söylediği gibi adımlarımızı teker teker yapalım. Şöyle yapalım. Tamam. Onun dışında söylemiş olduğu gibi şöyle bir form şemaya ihtiyacım var. Ben form şemamı daha önceden hazırladım. Şimdi benim form şemamda 4 tane şey olacak. Bunlardan bir tanesi giriş tarihi, çıkış tarihi. Daha sonra kaç yetişkin, kaç çocuk, bunları ne yapacağım söyleyeceğim. Bunları ben direkt ChatGPT'ye yazdırdım. Siz de isterseniz direkt yazdırabilirsiniz ya da bu şekilde benden aynısını kopyalayabilirsiniz. Onun dışında tekrar geliyorum. Burada diyor ki işte şunu kullanman gerekiyor diyor. Default değerler verebilirsin diyor. Onun dışında şemayı kullandığını söylemen gerekiyor diyor. Hemen tekrar hero forma geliyorum. Ben de zaten yukarıdaki değerlerin aynısıyla bunları oluşturdum. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli husus bunların isimlerinin aynı olması. Çünkü biz şimdi burada birazdan form field'lar yazacağız. Bu form field'larında name özelliklerin aynı olması gerekiyor. Büyük küçük harfe duyarlılığı var. Eğer ki bir şey yanlış yazarsanız otomatikman validation işleminiz çalışmayacaktır. Buraya kadar tamam. Şimdi gelelim form işlemine. Şuradaki şu formu yine aynı şekilde alıp buraya kopyalamak istiyorum. Daha sonra şuradan şöyle birazcık tab atayım. Düzgün bir şekilde olsun. Tamam. Daha sonra bu arkadaşların tabii ki bir sürü kütüphanesi var. Bunları eklememiz gerekiyor. Şuradan şöyle şuraya kadar sanırım. Bunları da yine aynı şekilde geleyim. Yukarı kısma ekleyeyim. Evet, şuradan boşluğumuzu atalım. Tamam. Tekrar yeniden gelelim bakalım. Eksiğimiz var mı? 10 submit'i bulamadığını söylüyor. Şimdi bize burada bir tane örnek 10 submit vermiş zaten. Sanırım öyle hatırlıyorum. Bakalım. Evet, görmüştüm daha önce. Form şema, form şema. Evet, şurada görmüş olduğumuz gibi bir tane 10 submit vermiş. Ben aynısını kullanmayacağım. Birazcık değiştireceğim. Function değil const olarak kullanacağım. Bir de şuradaki value değerlerini data olarak kullanıyorum ben. O yüzden dolayı yine data diyerek aynı şekilde bunu ne yapacağım? Yazacağım. Tekrar yeniden gelip baktığımızda görmüş olduğumuz gibi şu şekilde bir sayfamız oldu. Şimdi submit'e bastığımız zaman tabi burada username yazdığı için ne yapıyor? Bunun herhangi bir validation işlemi yapmıyor. Biz buradaki isimleri de name'deki isimleri de ne yapmamız gerekiyor? Düzeltmemiz gerekiyor. Ama ben ilk başta şuradaki şu arkadaşı birazcık düzenleyerek başlayacağım. Diyeceğim ki şimdi ben yan yana şeylerim olacak. O yüzden dolayı burada grid yapısı kullanmak istiyorum. Daha sonra grid calls 1 diyelim. Daha sonra mdd grid calls 4 diyeceğim ve aralardaki boşluklar gap 4 olsun. Evet, şu an şu şekilde geldi. Butonumuz tabii ki birazcık kaydı çünkü aynı hizada vesaire değil. Altında üstünde bir şeyler yok. Bunları zaten ne yapacağız? Düzelteceğiz. Şimdi teker teker adımlarımıza başlayalım. Şimdi şuradaki username ismimiz yukarıdakinin aynısı olmak zorunda. Yani şundan olmak zorunda. O yüzden burayı aynı şekilde düzeltiyorum. Şuraya da ismini arable date yine aynı şekilde düzeltiyorum. Şimdi ben burada bir input kullanmak istemiyorum. Onun dışında description istemiyorum. Ama mesaj istiyorum. Çünkü validation mesajlarımı bana oraya yazacak. Şunları şöyle şöyle silip düzeltiyorum. Evet. Ee, evet, şöyle tekrar sayfamızı yenileyelim. Tamam, bir sıkıntı yok. Daha önce submit'e bastığım için bakın şu an görmüş olduğumuz gibi algılıyor. O yüzden dolayı bir sıkıntımız yok şu an. Tamam. Şimdi gelin buradaki bu input alanının içini düzenlemeye. Ben burada dediğim gibi bir input kullanmak istemiyorum. Bunun için kullanacağım şey buradaki data picture. Data picture'a geldiğim zaman yüklemem gereken bir iki tane bir şey var. İşte daha doğrusu yüklemem gereken değil. Biz bunları daha önce yükledik zaten, Calendar ve bunu. Bunları yüklediğimiz için bunların kütüphanelerini yine aynı şekilde almam gerekiyor. Sanırım buton var olması gerekiyor. Daha önceden aldık. Şunları yine aynı şekilde geleyim buraya ekleyeyim. Başka sanırım bir de ikon olması gerekiyor. Evet, şu ikonu da alalım yine. Tamam. Sonra yukarıdan aşağı bakarak gidelim. Şimdi yine aynı şekilde şu arkadaşların içine tamamını geleyim. Buradaki bu input alanını silerek buraya aynı şekilde ekleyeyim. Bakın burada bir field özelliğinin olduğunu görüyoruz. Burada bakalım kullanılmış mı bir field. Kullanılmamış. Bunu bizim yine burada içeride söylememiz gerekiyor olabilir. Hemen şöyle tekrar gelelim, bu arkadaşı şöyle bir yazalım, daha sonra içini düzeltiriz. Evet, şöyle hizalamaya çalışacağım. Tamam, şöyle. Heh. Tamam. Şimdi teker teker bakalım. Şöyle bir kaydedelim. Öncelikle ne oldu ne bitti.
Diyor ki CN kütüphanesini tanıyamadığını söylüyor. Ctrl Space ile birlikte şunu yine aynı şekilde ekliyorum. Aslına bakarsanız şuradaki şu özelliği kullanmak için istemiyorum bile. Bir date olduğunu görüyoruz. Ve bu date'i de bu şekilde kullanmak da istemiyorum. O yüzden dolayı birazcık burada bir değişiklik yaparak gideceğim. Şöyle bakalım, render field arable date, tamam. Outline vesaire. Şöyle yapalım biz. Burada calendar ikonumuzda date'den değil direkt field nokta value değerine göre sen bana al. Daha sonra yine format olarak da şöyle field'ın nokta value değerini sen bana bu şekilde yaz diyeceğim. Da calendar özelliğinde yine aynı şekilde date değil field'ın nokta value değerini al. Yine on select özelliğinde de şöyle burada yazacağım. Diyeceğim ki ismi date olsun ve diyeceğim ki field on change date diyeceğim. Şöyle yapalım. Başka ne kaldı? Şurada class name'in orada bir tane şey kaldığını söylüyor. Evet, şuradaki şu arkadaş, buraya da tekrar yine aynı şekilde field'ın value'su olarak alacağım. Evet, şu an görmüş olduğumuz gibi bu arkadaş çalışıyor. Format is not defined diyor. Bakalım format neyi? Evet, formatında bir kütüphanesi varmış sanırım. Tekrar yeniden buraya gelip bakıyorum. Evet, bakalım neymiş şu. Yüklü olmayabilir, belki duruma göre bakacağız. Hemen şöyle bir bakalım. Değiştirelim. Geliyor. Bunun zaten yüklü olup olmadığını yine buradaki package dosyasından bakabilirsiniz. Evet, var. Bir sıkıntımız yok yani. Buraya kadar baktığımızda bu işlem tamam. Şimdi ben mantıken şu yazımın beyaz olmasını istiyorum. Submit'e bastığım zaman, evet, submit tam hiza şey olmadı galiba, üzerinde olduğu için sanırım basamıyorum. Şu formun şöyle dışına çıksak basabilir miyiz? Olmaz öyle de. Tamam, problem değil. Şöyle yapalım. Bu arkadaşa hemen diyelim ki class name call span 4 derse aşağı taşır. Submit diyelim. Evet, bir şeyi yanlış yapmış olabilir miyim? Form mesaj vesaire, şöyle bir bakalım. Evet, şu an bir tarih var çünkü o yüzden dolayı olmuyor. Şöyle tekrar basayım. Evet, submit, şöyle tekrar basacak olursak görmüş olduğumuz gibi çalışıyor. Şimdi ben buradaki şu kırmızı yazının hiç değişmesini istemiyorum. Burası hep aynı kalsın. Sadece hata mesajları burada yazsın istiyorum. Bunun için tekrar geleceğim global.css dosyama. Şundan bir tane daha kopyalayalım. Diyelim ki validation label diyelim. Ve burada bizim rengimiz hep text white olsun. Aynı zamanda dark'ta da yine aynı şekilde text white olsun istiyorum. Ve validation label'ımı da yine gelip burada aynı şekilde şuraya bir class name ekleyerek bunu buraya yazıyor. Evet, artık buradaki arkadaşımız hep bu şekilde. Burada da ne olacak? Bu gözükecek. Tekrar gelip dark modda bakalım. Bakın, dark modda da bu arkadaş neredeyse hiç okunmuyor. Dark modda okunması için de burada birazcık yine aynı şekilde bir şeyler yazabiliriz. Yine şuraya gelip direkt yazalım bakalım. Eğer olmazsa ya da şey yapabiliriz. Şöyle yapalım. Ya da buraya tekrar gelelim. Bundan bir tane daha kopyalayalım. Validation error diyelim. Ve diyelim ki text red işte 500 olsun. Dark'tayken de text red 4300 olsun diyelim. Ve bu validation error'u da yine aynı şekilde buraya tekrar class name şu şekilde atalım. Evet, şu an en azından daha belli. Belki rengi birazcık daha bir tık daha koyultabilirim. 400 diyelim. Evet, şu an daha belli. Light modda bakalım hemen. Light modda nasıl? Evet, light modda da dark modda da rahat bir şekilde okunuyor. Buraya kadar tamam. Şimdi artık zaten bunun aynısından bir tane daha kopyalamam gerekiyor. Hemen tekrar geliyorum buraya. Bu form field'dan bir tane daha kopyalayacağım. Şuradan şuraya kadar şöyle kopyalıyorum. Daha sonra bu arkadaşın yine ismini değiştirmem gerekiyor. İsmi tam olarak şu. Bakalım nerede? Evet, şunu değiştireceğiz. Bunun ismini de şöyle düzeltelim en azından. Tamam. Bu da tamam.
Aralarında boşluk vesaire bir şeyler vermedi. Ona bakacağız. Olmazsa önce bir tasarımımızı ufaktan yapmaya çalışalım. Daha sonra o boşluk kısmını da çözeriz bir şekilde. Ya da burada bu arkadaşlar da bakın V280 piksel gibi bir şey söylüyor. Bundan dolayı sıkıntı oluyor olabilir. Yani normalde bu arkadaşın içine sığması gerekiyor. O yüzden ben bunlara bence V full desem daha mantıklı olacak. Buna da yine aynı şekilde V full diyebilirim. Evet, şu an görmüş olduğumuz gibi sığdı. Şimdi üçüncü bir alanıma geçeceğim. Üçüncü alanımda da ben bir tane sadece input kullanacağım. Input'ta kullanırken de ya da input değil, daha doğrusu select kullanmak daha mantıklı olacaktır. Çünkü açılır menüde kullanıcı kaç kişi varsa oradan direkt seçsin. Şundan şöyle tekrar bir tane daha kopyalayalım. Ve bu form kontrolün içini tamamen temizleyelim. Sonra tekrar yeniden geleyim. Buranın ismi normalde ne olacak? Adult olacak. Bundan yine aynı şekilde geleyim. Şuradaki ismini düzeltelim ve bunun içini aynı şekilde yapmaya çalışalım. Adult diyelim. Tamam. Şimdi bunun içinde select kullanacağız. Şöyle gelip bir tane boş bir select bulmaya çalışayım. Evet. Şöyle açılır bir menü olacak. Şimdi şu arkadaşın yine aynı şekilde kütüphaneleri lazım. Bunu zaten daha önce yüklemiştik toplu bir şekilde yine. Yine gelip bunları ekliyorum. Başka örnek kullanımında şu şekilde olduğunu söylüyor. Yine buraya gelip aynı şekilde yapıştırıp düzenimi sağlamaya çalışacağım. Şöyle ve şuna da ve full diyelim. Bakalım. Evet, bu arkadaş da geldi. Tabii ki bu seçeneklerin gelmemesi gerekiyor. Şöyle yapalım. 1, 1, 2, 2, 3, 3. Tamam. Bir tane daha şöyle kopyalayalım. 4, 4, 5, 5. Tamam. Bunları da bu şekilde ayarlamış olalım. Burada placeholder'ında tema yazmasın. Tabii ki burada yine adult yazsın. Submit'e bastığım zaman evet şöyle yapalım. Herhangi bir değer gelmiyor. Submit diyelim. Bakın bununla ilgili herhangi bir şey almadı. Bunun sebebi burada trigger'ımız vesaire var. Select'imiz var. Bizim burada şöyle yapmamız gerekiyor. Value field'dan gelen value aynı zamanda on value change diyeceğim. Değiştiği zaman da değiştirmesi gerekiyor çünkü on change diyeceğim. Evet, şöyle tekrar yukarıdan yenileyelim. Evet, submit. Zaten bu varsayılan değeri 1 olarak geliyor. Öyle ayarlamıştım sanırım. Evet. Bunun değerini boş bırakırsak yukarıdan tekrar yenileyelim. Bakın boş submit, bu da gelecektir. Ama varsayılan değeri 1 olarak gelmesinde bir sakınca yok bence. Tamam. Buraya kadar bunlar tamam. Şimdi artık ne yapacağız? Bir de Children'lar için bir bölüm yapacağız. O da zaten bu bölüm Adult'un aynısı. Sadece ne yapacağız? Aynısından bir tane daha kopyalayacağız ve tasarımımızı bu şekilde hazırlamış olacağız. Adult'tan şöyle geldim, bir tane daha geldim, kopyaladım. Şöyle yapıştırdım. Buradaki ismine Children dedim. Ve aynı şekilde düzeltiyorum. Tamam. Başka bir şey yok sanırım. Evet, bu arkadaşta varsayılan değerinin 0 olduğu için buraya da 0'ı ekleyelim bence. Şundan sonuçta çocuk olmayabilir. Aynı şekilde gelip buraya 0'ı ekleyelim ve varsayılan olarak yine bunu seçerek başlasın. Evet, submit dediğimiz zaman bu tarihlerin seçilmesi gerektiğini söylüyor. Tabii ki buradaki 1 ve 0 vesaire değiştirebilirsiniz ya da bunları da yine aynı şekilde validation işlemleri yaptırabilirsiniz. Duruma göre ihtiyacımız doğrultusunda buradaki ayarlar da olmasa değiştiririz. Ama şu an için tasarımımız olduğu gibi. Şöyle sadece bir sayfamı şöyle bir büyüteyim bakayım. Evet, genel olarak büyükten küçüğe doğru geldiğimde bir sıkıntı yok gibi duruyor. Evet, şöyle tekrar bakalım. Evet, şurada bir sıkıntımız var gibi. Bunun için şöyle bakalım. Bu arkadaşta sanki bir sıkıntı var. Arvel date ve full. Şöyle bir bakalım. Normalde bu arkadaşların bir grid yapısında olması gerekiyor. Grid cos, md grid gap 4 diyerek bunları ayarladık. Şimdi şu butona normalde biz ne dedik? Cos 1 dedik. Yani cos 4 dedik. MD'de bir değer vermediğimiz için birazcık problem yaratıyor olabilir bize. Hemen şöyle tekrar butonumuzda bulalım. Evet, burada normalde MD'de cos span 4 desem
Şu şekilde görmüş olduğumuz gibi sıkıntı yok. Ama biz her ihtimale karşılık yine buraya call spam 1 diyelim. Ve md de bu şekilde olsun. Ve ben bir de buraya my button diye bir şey tanımlayalım. Aslına bakarsanız bunu varyant olarak da tanımlayabiliriz. Ya da class name olarak da tanımlayabiliriz. Varyant olarak tanımlamışsak daha mantıklı olabilir. O yüzden dolayı tekrar burada butonumu gelip bulayım. Evet, nerede UI buton. Burada yeni bir tane kendime bir buton tasarımı yapmaya çalışayım. Şunlardan şöyle bir tanesini yine aynı şekilde kopyalayayım. Linklerden bir tanesini şöyle gelelim ve buraya my buton diyelim. Daha sonra renk içinde diyelim ki şöyle kendimiz bir şeyler yazarız baştan. Diyelim ki background'un my, evet burada hiçbir şey gelmiyor. Şöyle yapacağım. O yüzden buraya tekrar geleceğim. Background to my light 1 diyelim. Daha sonra text'in white olsun. Dark'tayken background'un yine my light 1 olsun. Ve dark'tayken yine text'in white olsun. Dark'tayken şöyle yapalım. Hover özelliği ekleyelim biz buna. Diyelim ki hover'dayken background'un opacity %85 olsun ve yine dark'tayken ve üzerine gelinmişken yani hover'ken yine BG opacity'nin 85 olsun diyelim. Buradaki bu yazmış olduğum tüm stili buradan böyle keseyim ve tekrar geleyim buraya ekleyeyim. Burada yazması birazcık zor olduğu için burada yazıp tekrar düzgün bir şekilde gelmek daha mantıklı olacaktır. Ve bu butonun da varyant özelliğine bizim my butonumuzu ekleyelim. Üzerine geldiğimiz zaman evet şöyle bir şey var. Şu arka planın renginden dolayı birazcık şey gözüküyor aslında. Hover özelliğini bu şekilde yapmayalım olmazsa. Tekrar şöyle geleyim. Biz burada normalde hover, BG, opacity vesaire dedik. BG ile çok fazla oynayacaksam da opacity'sini daha yüksek bir şey yapayım. Koyu yapayım daha mantıklı olsun. Şey olmasın. Ya da şey kullanabiliriz. Şu arkadaştan BG biri burada yokmuş. Sadece şundan desek biri 125 diyelim. Mesela şunun aynısından şöyle geleyim keseyim. Tekrar burada BG opacity 85 değil. Şunları şöyle değiştirirsem sanırım sorun olmayacaktır. Evet şöyle geldiğim zaman görmüş olduğumuz gibi oluyor. Ama birazcık sanki hızlı geçti. Onun için de şöyle yapacağım. Translation evet bir de duration 300 diyelim. Bununla da yumuşak bir geçiş olmasını sağlayabilir. Evet, daha yumuşak, daha iyi gibi sert bir geçiş olmuyor. Bunu da bu şekilde ayarlamış olduk. Burada da submit yerine search yaz. Evet, şurada da küçük bir sıkıntımız varmış. Videoyu durdurunca fark ettim. Search yaptığım zaman bakın şu arkadaş birazcık yukarı doğru kayıyor. O yüzden dolayı bizim bunu mobilde bir yükseklik değeri vermemiz gerekiyor. Yani birazcık da aşağıda olması gerekiyor. Bu yüzden tekrar Hero Form'a geleceğim ve burada bu ayarlarla birazcık oynamam gerekiyor. Normalde biz buna bottom 11 demiştik. LG'de bu kadar demiştik. Bunun normal değeri kaç pikselmiş? 44 pikselmiş. Eksi 44 pikselmiş. Bunu birazcık daha böyle aşağılara alsak 9 desek. Evet bu yukarı almış oluyormuşuz. Eksi 12 desem. Evet yine şey birazcık daha şöyle 16 diyelim. Yine olmadı. 28 diyelim. Tamam. Evet şu yani diğer türlü şuradaki butonların çalışması falan birazcık daha zor olacaktı. O yüzden dolayı ne olacak? Birazcık daha bunu aşağı alarak bunu ayarlamış olacağız. Aslına bakarsanız bakın şurada mobilde bu arkadaşlar da çalışmıyor. O yüzden dolayı biz aynı zamanda burada bu Hero'ya tekrar gelelim. Diyelim ki normalde sen gizli ol ama LG'de blok mu? Blok ya da absolute dememiz lazım. Ya da flex dememiz lazım. LG'de flex diyelim. Mesela şöyle bir deneyelim bakalım. Hangisi bu? Tamam bir sıkıntı yok. Büyüttüğüm zaman da bir sıkıntı yok. Bir taşma da yok. O zaman ben bunu bu şekilde kullanabilirim. Mobilde de bu arkadaş gözükmesin ki bize sıkıntı yaratmasın. Evet bunu da bu şekilde ayarlamış olduk.
Evet, şimdi footer bölümümüzde devam edelim. Zaten footer'ımızı yerini burada oluşturmuştuk. Şimdi ben yine aynı şekilde footer'ıma bir tasarım yapacağım ve şuradaki şu kullanmış olduğum image ve Wave'yi aynı şekilde kullanmak istiyorum. Ama bu sefer tersten kullanacağım. Yukarıda olacak. O yüzden bu arkadaşı da 180 derece döndürmem gerekiyor. Ya bunu 180 derece döndürerek başka bir resim kullanabilirim ya da ne yapabilirim? Daha güzel bir yolu. Direkt CSS ile bunu döndürür, bu şekilde veririm. Ben CSS ile döndüreceğim tabii ki. Diğer yöntemi de tabii ki kullanılabilir. Hemen tekrar geliyorum. Benim burada zaten layout'umda footer yazıyor. Hemen buraya öncelikle komponent bölümünden yeni bir footer.tsx diyorum. Rafc diyorum ve burada hemen, evet, şöyle footer'ı ekliyorum. Evet, şöyle karıştı. Şöyle yaparsak, evet, şunu şöyle, tamam. Şöyle yaparsak sorun olmayacaktır. Tamam. Şimdi gelelim footer'ımızın tasarımını yapmaya. Şimdi hemen öncelikle bir relatif bir yapı kullanacağız. Neden? Çünkü içinde bir sürü algoritm olacak benim. Öncelikle relatif bir yapı ve içindeki yazıların rengi standartında text white olsun. Daha sonra tekrar yeniden bir div oluşturuyorum ve buraya öncelik olarak z index 10 veriyorum. Yani bu arkadaş en üstte olacak ve burada benim image wavesim olacak. Altına da bir tane yine aynı şekilde resim ekleyeceğim. Ona da 0 diyeceğim. O da, yani z indeksine 0 diyeceğim. Üstte bu, altında o olacak şekilde ne yapacağım? Bir footer tasarımı için bunu kullanmış olacağım. Z indeksimize 10 dedik. Aynı zamanda bunlara absolute ve inset 0 dememiz gerekiyor. Bunun aynısından bir tane daha dediğim gibi kopyalıyorum. Ve buraya da z index 0 diyeceğiz. Tamam. Şimdi öncelikle image waves kısmımızı hemen ayarlayalım. Diyelim ki image waves. Daha sonra bu arkadaşa my class name diyelim. Absolute bir yapı. Eksi top 5 olması gerekiyor. Duruma göre bakarız. Transform diyeceğim ve rotate 180 derece dönmesi gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi aşağı tarafa da yine aynı şekilde bunları söyledik. Burada da bu sefer şunu yapacağım. Öncelikle bir tane resim ekleyeceğim. Ve bu resim dışında bir de şöyle tekrar şey yapalım. Bu resmin üzerine de birazcık gölge atacağım. O yüzden dolayı iki tane div yazıyorum. Hemen buraya geleceğim. Class name diyeceğim ve full. Daha sonra h full resmi tüm kaplasın. Daha sonra bg cover, bg center. Şimdi resmimizi birden fazla çeşitte tanımlayabiliriz. Bunu Tailwind config dosyamızda tanımlayabiliriz. Global config dosyasında, global CSS dosyasında tanımlayabiliriz. Ya da burada direkt stil diyerek tanımlayabiliriz. Ben şu an burada direkt stil diyerek tanımlayacağım. Diğer tanımlama çeşitlerinde, diğer projelerde zaten defalarca benzerlerini yaptım. Yine gerek olursa bir sonrakinde de diğer tarafta yine tanımlayarak gideriz. Burada direkt background image diyeceğim. Ve daha sonra iki nokta ve URL parantez aç kapat. İçine de resmimin URL'i. Slider'ın içindeki bir nokta JPEG diyeceğiz. Şu an herhangi bir şey gelmedi. Çünkü relatif bir yapımız yok. Öncelikle relatif bir yapı oluşturup tekrar için aynı şekilde yazacağız. Tekrar buraya geliyorum. Class name diyeceğim. Ve burada da yine absolute bir yapı. Inset 0 background black ve background, daha doğrusu opacity %75-80 bir şeyler ekleyeceğiz. Şöyle diyelim. Tekrar yeniden geliyorum buraya. Bir tane daha div ekliyorum. Bu divde de önceliğimiz yine bakın bunları en üstüne çıkacak. O yüzden dolayı z index ve relatif bir yapı olacağını söylüyor. Tekrar yeniden geliyorum. Buraya bir tane div açalım. Ve burada class name container yapısı kullanalım. mx auto padding top 24, padding bottom 16, px4 diye şu şekilde değerler vereceğim. Bakın şöyle ufak bir şeyler geldi zaten. Şimdi burada hemen devam edeceğiz. Öncelikle yeniden bir div oluşturacağım. Oluşturacağım bu divin içinde ben şunu istiyorum. Subscript alanı, yani maille kullanıcı bilgilerini, yani bültenler almak için var ya, o alandan bir tane oluşturalım ve footer tasarımımız da güzel gözüksün. Tekrar şöyle bir tane margin bottom 16. Tekrar yeniden geliyorum, bir tane H2 oluşturalım burada. H2 ve içine de subscript newsletter yazalım. Şuraya tekrar gelelim. Class name text'in senin 3x large olsun. Font'un bold olsun diyelim. Evet, şuraya geldi.
Şimdi aynı şekilde ben bunun altına bir de P ekleyeyim ki birazcık güzel dursun. Başka şöyle lorem ipsum tarzı Neve Wester'la ilgili şöyle bir yazı buldum. Direkt bunu kullanacağım. Daha sonra class name text gray 400 margin top 2 diyeceğim. Tamam. Güzel. Şimdi bu arkadaşların altına yine aynı şekilde P'nin altına yeni bir tane div oluşturacağım. Benim burada mantıken neye ihtiyacım var? Bir tane input'a ihtiyacım var. Bir tane de butona ihtiyacım var. Bunun placeholder'ını yazalım. Mesela email diyelim ya da your email adres. Daha sonra class name ekleyelim. Max ve LG kadar olsun diyelim. Tekrar yeniden geliyorum. Buraya bir tane buton oluşturacağım. Components buton. İçinde de subscript yazsın. Evet, şu şekilde oldu. Şimdi bunlar bir de hizalamamız vesaire gerekiyor. Hemen şu div'e tekrar gelelim. Diyelim ki class name margin top 4 flex olacak. Justify center yan yana olmaları için flex justify center ve otomatik hizalaması için de ortaya ml auto diyeceğim. Güzel. Şimdi bu subscripts'i birazcık oynayalım hemen. Tekrar buraya yeniden geliyorum. Class name diyelim. Pardon, class name değil. Variant diyelim biz bu arkadaşa. Ve varyantına da bizim my butonumuzu ekleyelim. Tamam, güzel durdu. Şimdi bu alan dışında başka neye ihtiyacımız var footer'ımızda? Logo alanımız olsun, işte room'larımız olsun, kontakt alanımız olsun gibi diğer bölümlerimizi ekleyelim. Şimdi bunu içinde nereden yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. Evet, şu boşluğu şuradan silelim. Şu boşluğu şuradan silelim. Relatif bunun içinde olmamız gerekiyor. Mantıken sanırım şuranın bittiği yerde A yazarsam şöyle bir bakalım yerine nerede gözüküyor? Evet, burada gözüküyor. Demek ki burada devam edeceğim. Buraya yeniden geliyorum. Bir tane div class name grid yapısı kullanacağız. Ve diyeceğiz ki grid calls 1 mdd grid calls 3 diyelim ve gap 8'de boşluklarını verelim. Tekrar yeniden gelelim burada. Şimdi ilk alanım için bir tane div oluşturayım. Bu birinci call spanım olsun. Hatta şöyle yapalım. Evet. Buraya call span 1 diyelim. Açıklama satırımız olsun. Ve şuraya tekrar gelelim. Call span 2. Bu da tamam. Şimdi bu arkadaştan yine aynı şekilde bir tane daha kopyalayalım. Evet, bunları şöyle ayarlayalım. 3 diyelim. Başlangıç yerleri en azından belli olsun. Tamam. Şimdi birinci, evet, bir tanesini sildim galiba yanlışlıkla. Ops. Şöyle tekrar bir düzeltelim hemen. Evet, şimdi şurası birinci alan. İkinci alan için de şu şekilde bir div lazım. İkinci alan. Üçüncü alan için de yeniden şöyle bir tane daha div lazım. Bu da üçüncü alan şeklinde olacak. Tamam. Şöyle düzeltelim. Tamam. Şimdi birinci alanımda ben mantıken bir tane logo olsun istiyorum. Bu logoyu da aslına bakarsanız biz navbarımızda yaptığımız şekilde alabiliriz. Birazcık üzerinde oynarız ve bunu aynı şekilde kullanırız. Navbarımızdaki şu arkadaşı rengi vesaire var ya, arka planı vesaire, yine aynı şekilde tekrar gelip bunun içine yapıştıracağım. Image'in kütüphanesi yokmuş. Hemen şöyle next image diyelim ve tekrar bakalım. Şu şekilde bir şeyler geldi. Şimdi ben bu arkadaşın altına birazcık da alanı genişletmek vesaire istediğim için şöyle yapalım. Bir tane P yazalım ve içine de lorem 50 diyelim. Şu şekilde oldu. Sayfamı şöyle bir büyüteyim. Konteynerin içinde olmadığını aslında fark ettim. Aslında biz bunları konteynerin içine yazsak daha mantıklı olacaktır. Şöyle yapalım. Şuradaki şu arkadaşı şöyle tamamen keseyim. Konteynerin içinde olsun. Şuradan şöyle çıkayım. Şuraya yapıştırırsam sanırım olacaktır. Ama birazcık fazla bozuldu. Şöyle kontrol A2 miydi?
Evet, bunları hizalamak için bir tuşum vardı ama şu an açıkçası bulamadım. Ona daha sonra bakacağım. Şimdilik şöyle en azından tapla kaydırayım. Bunların otomatik hizalarını veren bir tuş vardı. Evet, neyse, tamam. Şimdi tekrar yine aynı şekilde geleyim burada. Ee, Burayı tamamladık sayılır. Şuna sadece P'sine bir class name ekleyelim ve diyelim ki text gray 400 demiştim sanırım. Yine bir de mt2 diyerek boşluk verelim. Tamam. Şimdi gelelim ikinci alanımızı hemen yapmaya. İkinci alanımızda da neler olacak? Rooms'larımız olsun bizim. Bunun için şöyle tekrar yeniden geleyim. Bir tane H3 açalım ve buraya rooms diyelim. Ve bu arkadaşa hemen bir class name text'in x large olsun. Font'un bold olsun ve margin bottom 4 olsun diyelim. Şuraya geldi. XS değil de X large diyelim. Yanlış söyledim zaten. Tamam. Bu şekilde oldu. Şimdi bunun altına aynı şekilde ben menüler ekleyeceğim ve bunları daha sonra zaten düzenleyeceğiz. Ben bunu direkt şöyle direkt kopyalayacağım. Yani şey yapmayacağım. Uzun uzun yazmayacağım. Şöyle hazırlamıştım zaten. Evet, şunları da şöyle tekrar tabla hizalayayım. Şimdi burada yine aynı şekilde li'ler, a'lar. Aslında a'lar da burada kullanmak mantıklı değil. Başka bir projede yine aynı şekilde kopyalayıp düzelttim. Normalde bunlar ne olacak? Link vesaire olacak ama şimdilik en azından tasarımı görebilmek için bu şekilde bir şeyler yazayım. Daha sonra biz zaten ne yapacağız? Bunları değiştireceğiz. Yani link ekleyeceğiz. Class'ları ona göre yazacağız ama şimdilik en azından şu şekilde dursun. Hatta hover özellikleri bile belki değiştirebiliriz. Ama şu an için footer'ımızın tasarımı böyle olsun. Bir de diğer tarafa da aynı şekilde kontak bölümü ekleyerek devam etmek istiyorum. Hemen tekrar gelelim buraya. Şu arkadaştan aynı şekilde kopyalayabiliriz. Başlığına kontak diyelim. Ve bunun içine de birkaç tane bilgi yazmaya çalışalım. Tekrar yeniden geleyim, bir tane P açalım. Yine text gray 400 diyelim. Ve bir tane span yazalım. Mesela burada diyelim ki işte Turkey İstanbul diyelim. Tamam. Bir tane daha aynı şekilde ekleyelim. Telefon numarası olsun. 332222. Tamam. Bir tane daha ekleyelim. Ve bunda da işte ne olabilir? Mail adresi olabilir. efegörkem@youtube.com diyelim mesela. Tamam. Şimdi ben bu arkadaşlar aynı zamanda span özelliklerine gelip blok diyeceğim. Blok dersem bunları ne olacak? Alt alta alacaktır. Şöyle ops yapalım. Evet, bunları alt alta verdi. Bir de bunların yanına aslına bakarsanız ikon ekleyebiliriz. Şöyle tekrar gelelim. Diyelim ki işte fon, evet, fon ikon diyelim mesela. Şöyle bakalım ne oldu? Pek güzel durmadı. Aslında şeyin içindeyiz. Şuraya block flex desek. Evet, ve bu arkadaşı da birazcık boyutunu küçültmemiz lazım. Ya da ikon işini hiç karıştırmayalım. Birazcık uğraştıracak tasarımı sadece direkt bu şekilde olsun. Bu alanları birazcık büyütebiliriz. Türkiye, İstanbul, işte ee, Global Street vesaire. Türkiye, İstanbul. Birazcık büyütmüş olayım en azından alanı. Daha sonra hatta bu arkadaşlara space y ekseninde ikilik bir boşluk versem daha da güzel durur. Tamam. Şimdi buranın dışında bir de en aşağıya ben imzamı atacağım. Şuraya tekrar geleyim. Hemen class name text center ve margin top 8 diyelim. Ve tekrar yeniden geleyim buraya. Bir tane P yazayım. Şöyle direkt kopyalayacağım burayı. Uzun uzun yazmayacağım. Şöyle yazalım. Evet, tam istediğim gibi olmadı. Şöyle bakalım. Evet, şu arkadaşları şuradan kesip şuraya yapıştırsam tamam. Birazcık sanki kodlarda kayma oldu gibi ama umarım şey çok sorun olmaz sizin için yazarken.
tasarım yaparken birazcık şey oldu. Kitaptan zaten alabilirsiniz. Bunlara düzenlemesi için bir kısa yol vardı aslında. Ona da bakayım. Evet, kısa yolunda buldum bu arada, size de göstereyim. Belki sizinki de farklı olabilir. Buradan prefere seçeneğinden keyboard shortcuts'a geliyoruz. Buraya format yazdığınız zaman format document. Ben bunu daha önce değiştirmiştim. Ne yaptığımı unutmuşum. O yüzden Ctrl ile numpad 9 yapmışım ben. Mesela buraya tekrar geliyorum. Herhangi bir şey seçmeme gerek yok. Ctrl ile 9'a bastığım zaman tüm kodları benim için hizalıyor. Bu şekilde en azından rahat bir şekilde görünümü de sağlayabiliriz aslında. Bunu ilk başta yapsam belki daha güzel olabilirdi ama en azından şu an yukarıdan aşağı size kodları yavaş bir şekilde göstermeye çalışayım. Şöyle birinci alan, ikinci alan, kol spanlarım. Evet, kol spanlarımızı yine bu şekilde hizalı bir şekilde ayarladık. Evet, footer'ımızın tasarımı da bu şekilde oldu. Şimdi onun dışında bakın bir nav menü ile ilgili bir sıkıntımız var. Aşağı doğru indirdiğimiz zaman bu arkadaş da böyle geliyor. Buraya çünkü biz fixed dedik. About sayfamıza geldiğimiz zaman da hiç gelmiyor. Aslına bakarsanız bizim bununla ilgili de küçük bir ayar yapmamız gerekiyor. Hemen şunu şöyle kaydedeyim ve navbarıma geleyim. Şimdi navbarımda benim bunu yakalamam gerekiyor. Yani benim neyi yakalamam gerekiyor? Scroll'u yakalamam gerekiyor ve yakaladığım scroll'a göre de bir işlem yapmam gerekiyor. Şu arkadaşı şuradan kaldıralım. Şunun artık bir işimiz yok. Hemen buraya tekrar yeniden geliyorum. Bir const yazacağım ve diyeceğim ki is scroll is scroll let diyelim mesela ve set is scroll let diyelim ve eşittir use state başlangıçtaki değeri senin false olsun. Yine aynı şekilde tekrar geleceğim. Bir use effect yazacağım. Tekrar parantez açıyorum. Şöyle üstü parantez ve burada bunu yakalamaya çalışacağım. Diyeceğim ki const handles scroll diyelim öncelikle. Bir tane şey tanımlayalım. Ve diyelim ki eşittir şöyle. Evet. Eğer ki Windows nokta scroll y, evet, scroll y 50'den büyükse bu değeri tabii ki tasarıma göre değiştirmek gerekiyor. Ben de şu an herhalde 50 olması gerekiyor. Duruma göre bakıp değiştiririz. O zaman set is scrolled true yapacaksın. Aynı şekilde else ise o zaman da bunu ne yapacaksın? False yapacaksın diyeceğiz. Bunun tabii ki sürekli çalışmaması için de şuraya yine aynı şekilde virgül ekleyip şöyle yazmamız gerekiyor. Bu sadece bu değerleri true false yapmayacağız. Tabii ki daha sonra bununla ilgili bir event yazmamız gerekiyor. Hemen geliyorum buraya. Diyorum ki add event listener. Tekrar parantez scroll ve handle scroll diyeceğim. Ve return ile bunu döndüreceğiz biz. Diyeceğiz ki return window nokta remove event listener scroll virgül handle scroll diyeceğiz. Bunu yaptıktan sonra bizim normalde burada yazmış olduğumuz bir şart vardı. Yine aynı şekilde bu şartların devamını getirmemiz lazım. Burada şimdi BG dark dedik, normalde BG şey. Şurada tekrar yeniden şöyle yapalım. Şu arkadaşı şuradan şimdilik sadece silelim. Buraya yeniden bir şart yazalım. Diyelim ki tekrar parantez açıyorum ve eğer ki durum is scrolled'sa yine o zaman bana yine bg my dark 2'yi getir. Ama değilse bg transparent getir. Aynı zamanda zaten eğer ki bunun içindeyse yine aynı şekilde devamında ekstra olarak bir de ne olacak? Fixed'ı olacak. Onu da şuraya yazacağım. Evet. Tekrar şimdi gelip bakalım. Aşağı doğru indim. Bakın görmüş olduğumuz gibi yukarı çıktım. Düzeldi. Diğer sayfalara bakalım. About Us. Evet, yukarıda sabit bir şekilde geliyor. Bunu da bu şekilde ayarlamış olduk. Mobilde de bakalım bir sıkıntısı var mı? Mobilde birazcık iç içe giriyorlar. İç içe girmelerinin sebebi her tarafta Z indeks kullandık. Z20'yi kullandık her yerde. Bunu 30 yaparsam sanırım sorun kalmayacaktır. Hatta 30, şu arkadaşın bir değeri var mıydı acaba? Bu arada bu arkadaş da bozulmuş sanırım. Bu arkadaşa da bir bakmamız gerekiyor. Hemen bakalım. Burada normalde yazılarımız var ama light modda
şeyler gözükmüyor. Light mode içinde burada bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Hemen şöyle tekrar gelelim mobil menü. Burada Nav Item diyor. Item Title ya da biz buraya direkt her durumda bu content'in rengine BG1 demişiz mesela. Biz buraya her durumda siyah olması gerektiğini de söyleyebiliriz. Ya da ona göre tekrar bir renk tanımlaması yapabiliriz. Biz şöyle yapalım tekrar. Gelelim Global CSS dosyamıza. Bundan yine bir tane daha aynı şekilde gelip kopyalayayım. BG1 değil BG Dark diyelim. Ve her zaman rengimiz bu şekilde olsun. Ve bu BG Dark'ı da gelip tekrar burada kullanalım. Neredeydi? Evet, şu an tekrar burayı da düzelttik. Bunlar zaten bir sıkıntısı yok. Şöyle mobilde de aynı zamanda aşağı doğru kaydığında bir sıkıntısı yok. Evet. Bu iki alanımızda tasarımını bu şekilde yapmış olduk. Evet, şimdi giriş sayfalarımızı ve kaydolma sayfalarımızı yapalım. Şimdi buraya tıkladığımızda bir logo, login page, logo bitiş gibi bir şeyler hazırlamıştım daha önce. Hemen buradaki şöyle şunların hepsini kapatayım. Burada kendimize göre bir tasarım yapmaya çalışalım. Out sayfamızın içine geldiğimizde bir layoutumuz var yine burada görmüş olduğumuz gibi. Şimdi ben burada layoutumda şunu istiyorum. Sayfayı ikiye böleceğim. Yarısında bir tane resim olacak ve yarısında da formum olacak. O yüzden dolayı layoutumda öncelikle bunun tasarımını yapmaya çalışayım. İlk olarak bu arkadaş yani bu sayfa tamamen H-screen yani tüm sayfayı kaplamasını istiyorum. Flex bir yapı olsun. Justify center olsun. Item center olsun. Ve background için de BG1 kullanmamız gerekiyor sanırım. Bakalım şöyle. Evet, white ve dark için de yine aynı şekilde bu rengi kullanalım. Daha sonra tekrar yeniden gelelim buraya. Bir tane daha div açalım. Sayfanın yarısı dediğim gibi ne olacak? Resim olacak. Yani bu kısım Children'ın içine dahil olmayacak. Diğer kısım Children'ın içine dahil olacak. O yüzden şunu da aynı şekilde silebilirim. Ve buraya tekrar yeniden bir tane daha div yazıp bu Children'ı bunun içine ekleyebilirim. Şimdi ben burada sayfamı dediğim gibi ikiye böleceğim. Ama buradaki bu alan mobilde gözüksün istemiyorum. O yüzden LG'de blok şeklinde gözük ve aynı zamanda sayfanın 1/2'sini kapla. Ve H'de full ol diyeceğim. Daha sonra eklemiş olduğum resimlerden bir tanesini kullanacağım. Image, next image şu şekilde. Ve burada diyeceğim ki alt login diyelim mesela. Daha sonra tekrar gelelim. SRC kısmına da şöyle out nokta JPEG olması gerekiyor. Resmimize width ve height vermemiz gerekiyor. Yine width'i 1080, height'ı 1920. Class name'ine h full ve full aynı zamanda object cover diyelim. Şöyle bir bakalım. Şu şekilde bir resmimiz var. Şimdi yanına bir şey daha ekleyeceğimiz zaman bunlar zaten yan yana gelmiş olacak. Şöyle yapayım hemen bu kodları şöyle hizalayayım rahat gözükmesi için. Tamam. Şimdi gelelim diğer alanımıza. Diğer alanımızda bir tane div zaten yazdık. Buraya yine aynı şekilde tekrar gidiyorum. Class name ve full diyelim. LG'de yine sayfanın 1/2'sini alması gerektiğini bir padding verelim buraya. Flex ve flex call diyelim. Item center diyelim. Tekrar yeniden bir tane daha div açalım. Ve bu divin içine de diyelim ki class name flex item center ve margin bottom 6 şeklinde bir iki boşluk ekleyelim. Şimdi ben buraya yine aynı şekilde logomu eklemek istiyorum. Aynı zamanda logoma tıkladığım zaman da diğer sayfalara da yine aynı bir şekilde geçmek istiyorum. Şimdi yine aynı şekilde geleyim. Logomu aslında bir komponente çevirebilirdim ama bazı yerlerde boyutlarını oynarım diye hiç komponente çevirmedim. Aslında komponente çevirip direkt burada logo diyerek de getirebiliriz aslında. Ama ben şu an uğraşmayacağım. Siz isterseniz tabii ki sabitse bunun için bir şeyler yapabilirsiniz ya da bunun için CSS yazabileceğiniz bir interface ekleyebilirsiniz. Hemen şöyle tekrar navbarıma geleyim. Şu arkadaştan şöyle aynı şekilde kopyalayayım ve buraya yapıştıralım. Daha sonra şöyle kodlarımı hizalayayım. Tamam. Şimdi tekrar geliyorum burada. Şöyle teker teker bakalım. Tasarımımızda ne oldu? Evet, şu şekilde geldi. Şimdi
Burada aynı zamanda dediğim gibi ben bu arkadaşa tıkladığım zaman gitmek istiyorum. O yüzden dolayı buraya tekrar bir tane link ekleyeceğim ki ana sayfaya gitmek için bir linkim olsun. Aslına bakarsanız bunun tasarımını birazcık daha değiştirilerek ya da başka bir şeyler eklenerek ana sayfaya göndermek için başka senaryolarda düşünülebilir. Sayfanın üst tarafına bir geri butonu gibi bir şey eklenebilir. Bir şeyler yapılabilir. Yani bunları da aslında az çok kullanabiliriz. Daha sonra burada görmüş olduğumuz gibi login page kısmımız burada. Ben artık burada login ve register sayfalarımın tasarımlarını yapabilirim. Login sayfamızın tasarımında yine form ve form şema gibi şeyler kullanacağız. Yine şey sayfasını açabiliriz. Buradan form sayfasını açabiliriz ya diğer taraftan yine benzer şekilde kopyalayabiliriz. Biz form sayfasından kopyalayarak gidelim. Nerede bizim bu formumuz? Evet. Buradan tekrar gelelim bizim aynı şekilde Zoda daha sonra işte hook forma bunun gibi şeylere ihtiyacımız var. Yine şu üst tarafı yine aynı şekilde gelip değiştireyim ve şu arkadaşı da şöyle şuraya alalım. Sonra başka eklememiz gereken formla ilgili şeylerin de olması gerekiyor. Şunun gibi şeyler bunları da yine aynı şekilde alalım. Hatta aslına bakarsanız şuraya almak daha mantıklı olabilir. Direkt şöyle kopyalayayım. Birazcık daha aşağı ineyim. Başka bir şey var mı? Formla ilgili yine elemanlarımız vesaire bir şeyler var. Yine form şemaya vesaire ihtiyacımız var. Bunları şimdi teker teker dolduralım. Şimdi ben login sayfasını yaptığıma göre benim mantıken iki tane şeye ihtiyacım var. Bunlar ne olacak? Tabii ki e-mail ve password. Ben yine şu şekilde gelip yapıştıracağım. Aslına bakarsanız zaten buradakinin aynısı. Ben de sadece hazır olduğu için direkt şey yaptım, yazdım. Min2 diyor zaten. Burada da yine aynı şekilde min2 ve e-mail ve password şeklinde ben bunları ayarladım. Şimdi bu şeyi de bakalım burada. Burada e-mail ve password gibi alanlarımız var mı? E-mail alanımız var. Şöyle bir bakalım. New record diyelim. Password alanımız da yine aynı şekilde var. Biz zaten ne yapacağız daha sonra? Bu arkadaşa giriş işlemi yaparken ihtiyacımız olacak. O yüzden dolayı sadece bir bakalım dedim. Sonra şimdi ben bu sayfaya giriş yaptıktan sonra mantıken yönlendirmem gerekiyor. O yüzden const router diyelim ve hemen şuraya use router diyerek bu arkadaşı da ayarlayalım. Tabii şu an giriş işlemi yapmayacağım. Sadece tasarımı yapacağım ama aklıma gelmişken eklemek istedim. Şunu yanlış ekledik bu arada. Next router değil arkadaşlar. Bu Next Navigation kütüphanesi olarak eklenmesi gerekiyor. Sonra yapmam gereken diğer şey buradaki bu form şemasını kullanmak. Ben form şemamı şu şekilde direkt yine aynı şekilde kopyala yapıştır yapacağım. Zaten diğerin aynısı. E-mail ve password'ümü sürekli girmek istemiyorum ben. O yüzden buraya bir tane sürekli kullanmış olduğum bir e-mail ile yani test için kullanmış olduğum bir e-mail ile test için kullanmış olduğum şifremi yine aynı şekilde buraya yazacağım ki ben her seferinde buraya kullanıcı adı ve şifre yazmakla hiç uğraşmayayım. Tamam. Ee, Zaten validation işlemlerimizde bir sıkıntı olmayacaktır. Sayfayı sildikten sonra tekrar submit yapar. Tekrar bakarız. Problem yok. Şimdi yine aynı şekilde bana bir 10 submit gerekiyor. Şöyle tekrar yine aynı şekilde buraya gelelim. Şöyle bir bakalım. Neredeydi bu 10 submit? Örnek bir tane olacaktı. Evet, şunu yine aynı şekilde alalım. Ben dediğim gibi bunu normalde const olarak sürekli kullanıyorum yine. Bazı yerlerde çünkü hata alıyoruz. Ve şuna da data diyeceğim ve aynı şekilde data diyeceğim. Evet, şöyle yapalım. Tamam. Onun dışında başka neye ihtiyacımız var? Şimdi ben şunu istiyorum. Benim burada bir tane butonum olacak. Evet, bir yerde hata almışız. On submit. Evet, şuraya eşittir ekleyeceğiz. Şuraya da şöyle şundan ekleyeceğiz. Şimdi benim burada bir tane butonum olacak ve butonuma bastığım zaman bir loading efekti olsun istiyorum. O yüzden dolayı da ben burada bir loading ile ilgili state tanımlayacağım. Bunu neden yapacağım? Kullanıcı çünkü kaydol veya girişe bastığı zaman karşısına bir loading ekranı çıksın ki bir şeyler olsun ki kullanıcı sayfanın devam ettiğini görsün. Bu yüzden dolayı hemen şöyle tekrar geleceğim. Diyeceğim ki burada use state ve başlangıç değerin senin false olsun diyeceğim. Buradaki değerlerimiz de is loading virgül set is loading şeklinde olacak. Evet, şu L'yi de büyük yapalım. Fark eder mi? Fark etmez. Ama genellikle bu şekilde kullanıldığı için bu şekilde yazıyorum. Hatta ChatGPT bile o kadar çok alışmış ki direkt bu şekilde veriyor. Tamam. Bunu da bu şekilde yazdık. Sonra başka neye ihtiyacımız var? Şimdi biz normalde mantıken burada isLoading'imiz vesaire çağırdık. Biz normalde burada console.log dedik. Biz normalde şunu isteyeceğiz. Diyeceğiz ki buraya tıklı submit edildiği zaman buton
Sen ne yapacaksın? Bu arkadaşa true yapacaksın. İşin bittikten sonra ne yapacaksın? Bunu false yapacaksın ki bir daha sorun çıkartmasın bize ve varsayılana dönsün. O yüzden dolayı ne yapıyoruz? Bunları bu şekilde yazıyoruz. Tabii ki ortasında daha sonra giriş işlemi olacak. Şu anlık tabii ki console.log data vesaire yazıyor. Ama problem değil. Zaten buraları düzelteceğiz. Daha sonra biz burada kendi formumuzu yapmaya başlayalım. Hemen tekrar buraya gelelim. Form için şöyle zaten burada bir bakalım. Örnek input vesaire bir tane form olması gerekiyordu. Evet, şurada şöyle bir tane form item vesaire form field bir şeyler var. Bu da tam işimi görmüyor. Pardon, şöyle bir daha bir bakalım. Görüyor mu? Form field görmüyor. Birazcık daha aşağı inelim. Burada da yok. Evet, şu. Çünkü form on submit bunların vesaire hepsinin olması gerekiyor. O yüzden dolayı şu formu direkt buradan kopyalayayım ve buraya aynı şekilde yapıştırayım. Eksik olan bir şey varsa hata alacağız. Bakalım, eksik olan herhangi bir şey yokmuş. Hata da almadık. Şimdi yukarıdaki değerlerimizi düzelterek devam edelim. Şuraya öncelikle e-mail alanımız var. Yine e-mail alanımızı yazalım. Ve burada da diyelim ki width sayfanın 4/5'i şeklinde olsun ki şuradaki inputlarım büyüsün. Güzel. Şimdi burada bir description var. Ben bu description'ı istemiyorum. O yüzden bu arkadaşı da buradan sileceğim. Placeholder kısmına da deneme et ne yazalım? E-mail.com diyelim. Mesela burası e-mail alanı olduğu belli olsun. Buraya da tekrar e-mail diyelim. Tamam. Şimdi sayfamı şöyle yukarıdan yenileyim. Varsayılan bir tane zaten geliyor. Biz şu an şeyde çalıştığımız için problem yok zaten. Şimdi tekrar yine aynı şekilde bu form field'lardan bir tane daha oluşturmak istiyorum. Ve bu alanımızda bizim ne olacak? Password alanımız olacak. Aynısından geldim. Bir tane daha oluşturdum. Ve buraya da password dedim. Yine aynı şekilde password diyelim. Ve burada da şöyle yıldız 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 ekleyelim. Şimdi validation işlemlerimiz çalışıyor mu? Hemen bunları test edelim. Şimdi ben şuradaki şu arkadaşları şöyle içlerini siliyorum. Ve daha sonra submit diyorum. Evet, görmüş olduğumuz gibi çalışıyor. Şu password'un ve e-mail'in belki renginin değişmesi istemiyor olabilirsiniz. Bunun için form label'lara yine aynı şekilde bir class name tanımlayabilirsiniz. Ben açıkçası şu an tasarımı çok fazla bozduğunu düşünmüyorum. O yüzden dolayı herhangi bir şey eklemeyeceğim. Submit butonumuzun ismini değiştirelim ve buraya login diyelim. Aslına bakarsanız sadece login değil, biz burada yazmış olduğumuz is loading'i de kullanmamız gerekiyor. Yani şöyle yapacağız hemen. Tekrar şöyle düzelteyim. Buraya tekrar gelelim ve diyelim ki is loading. Eğer ki durum is loading ise arkadaşım sen bana şuradaki şu tasarımı ver. Ama değilse o zaman sen bana şuradaki yazması gereken şeyi ver şeklinde yazıyor. Evet. Şu an şöyle tekrar bakalım. Durumumuz yine login olarak gözüküyor. Buraya şimdi biz ne yapacağız? Bir animasyon ekleyeceğiz. Şöyle bir loader 2 ikon ekleyeceğim ben. Pardon, loader 2 ekleyeceğim. O daha güzel duruyordu sanırım. Loader 2 size diyeceğim ve 20 olsun boyutu. Class name'ine de animate spin ekleyelim ki bu arkadaş dönüyormuş gibi dursun ve yanında da loading yazısı yazsın. Evet, şu an bakalım basalım. Alanlarımız gerçi şey değil. Gerçi datalar hemen yazdıracaktır. Evet, şu an gözükmedi ama problem değil. Bu zaten daha sonra veri göndereceğimiz zaman bu çalışacaktır. Şu an için bu şekilde bunu da ayarlamış olalım. Onun dışında başka neye ihtiyacımız var? Şimdi biz buraya tıkladığımız zaman login sayfamıza gidebiliyoruz. Buraya tıkladığımız zaman login sayfasına gelebiliyoruz. Bizim register sayfamız yok. Register sayfamızın da linkini bu aşağıda vererek gidelim. Yine tekrar burada butondan sonra şöyle şuradaki boşlukları vesaire sileyim. Sonra kontrol 9'a basayım. Şöyle bir hizalama bir şeyler yapsın kendince. Tamam. Bu formun dışına birazcık çıkalım. Şu formdan sonra tekrar yeniden geleyim, bir tane div açalım. Ve bu divde de diyelim ki class name margin top 8. Ve tekrar yeniden gelelim. Bir tane burada label kullanalım. Label'ı neden kullanıyorum? Yani normal direkt yazı yazamaz mıyım? Yazarım. Ama label'ın zaten kendi içinde bir renkleri vesaire bir şeyi var. Dark mode, light mode için renk yazmakla uğraşmayacağım. Benim için zaten siyah ya da beyaza çevirecek. Don't have an account diyelim. Tekrar buraya geliyorum. Buraya sadece diyelim ki flex call item center diyelim. Aslına bakarsanız flex call
Gerçi yazmamız gerekiyor. Tamam, şu şurada dursun. Şimdi aynı şekilde buraya tekrar geleceğim. Bir tane de link oluşturacağım. Next link ve bu arkadaşın hrefine de register vereceğim. Aynı zamanda diğer tarafta ne yapacağım? Bunun tam tersini yapacağım ve login kısmını oluşturmuş olacağım. Burada gitmemiz gereken yer out'un içindeki register sayfası şeklinde söyleyeceğiz. Sonra tekrar gelelim buraya. Diyelim ki click here to create a new account diyelim. Evet, şu şekilde yazdı. Bu arkadaşa ufak bir class'la verelim ki çok bitişik durdu. mt10 ve aynı zamanda text slate 500 diyelim. Evet, şuraya tıkladığımız zaman artık register sayfamıza gidiyor. Şimdi aynısını register sayfamız için de aynı tasarım yaparak devam edeceğiz. Şöyle geliyorum, hemen buraya register sayfamın içinden tekrar açıyorum. Buradaki login sayfasının zaten birebir neredeyse aynısı. Şimdi ben çok fazla şunları vesaire aslında direkt kopyala yapıştırıp şunları login page'leri register yapmak daha kolay olabilir aslında. Şöyle bir düşünelim. Evet, daha kolay olacaktır. Şunların hepsini şöyle geliyorum, kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Daha sonra buradaki aslında isimleri değiştirmesem herhangi bir sorun yok aslında. Ama ben yine de yani hangi sayfaya girdiğim belli olsun diye bunları yine aynı şekilde değiştireceğim ve register page şeklinde yapacağım. Hemen şöyle yukarıdan başlayalım teker teker düzeltmeye. E-mail ve password alanımız var. Bizim burada ekstradan bir tane de username alanımızın olmasını istiyorum. Bundan bir tane daha gelip yine aynı şekilde kopyalıyorum ve buraya da username diyorum. Aynı şekilde username must be at 2 karakter desin. Aynı şekilde burada başka değiştirme alanımız, yani bunlara default değerler vermemize gerek yok aslında ya da verebiliriz. Ama kayıt esnasında mantıken şey olacağı için buradaki default değerlerimizi silelim. Bu şekilde olsun. Sonra tekrar gelelim. Burada diğer adımlarımıza bakalım. Şimdi şöyle bakıyorum. Burada e-mail alanından bir tane daha kopyalayacağım ve en üstüne yine aynı şekilde diyeceğim ki username. Ve burada yine aynı şekilde username, deneme amaçlı da işte username John diyelim. Tamam. Başka neye ihtiyacımız var? Buralar vesaire her şey okey. Şuradaki loginimizi register yapacağız. Ve buradaki yazılarımızı değiştireceğiz. Mantıken ne olur burada? Already account diyebiliriz. Mesela yani bir hesabım var. Ve daha sonra burada da login bölümüne gidecek. Ve burada da click create new account değil to login diyelim. Evet, şimdi tekrar gelip bir bakalım. Already account diyor. Şu an register sayfasındayız. Ve buna basıyoruz ve bu şekilde tekrar basıyoruz. Tamam. Register dediğimiz zaman görmüş olduğumuz gibi hepsini yazıyor. Bakın şurada bir required ile ilgili sanki bir sıkıntımız var gibi duruyor. Hemen bu arkadaşı bir inceleyelim. Bir şeyi yanlış yaptık demek ki. Buraya bu şeyi eklememişiz galiba. Hemen şu username diyelim ve bunu da ekleyelim. Ve yukarıda da bu arkadaşları bir kontrol edelim. Burada da username yazıyor. Burada da username yazıyor. Tekrar şöyle bir kaydedeyim. Yeniden sayfamı şöyle yeniliyorum. Yeniden basalım. Evet, şu an hepsini ne yaptı? Bize gösterdi. Şimdi login ve register sayfalarımızın da artık tasarımları tamam gibi. Şimdi yavaş yavaş diğer işlemlerimize devam edelim. Evet, şimdi giriş işlemlerimize devam edeceğiz. Daha önce biz zaten formumuzu vesaire oluşturduk. Şimdi bizim normalde buradaki formumuzda eksik olan bazı bölümler var. Şimdi böyle buraya aynı şekilde gelelim. New record dediğim zaman benden ID istiyor, username istiyor, email istiyor, password istiyor, password confirm ve verified gibi çeşitli birkaç tane şey istiyor. Şimdi peki ben buradan bunları nasıl anlayacağım? Burada API Preview kısmına tıkladığımız zaman burada Create ekranına geldiğimiz zaman yapmamız gereken tüm adımları söylüyor. Şimdi biz de aynı şekilde bu eksiklerimizi hemen tamamlayalım. Daha sonra bu işlemimiz başarılıysa başarılı olması için bir mesaj göndermek için tostluğumuzun ayarlarını yapalım. Tost şu arkadaşın ayarlarını yapalım. Ve daha sonra da bu API'mizi yine aynı şekilde çalıştıralım. Hemen öncelikle şöyle geliyorum. Evet, şu sayfayı şöyle küçültelim. Şimdi burada olması gereken alanlarımız nelerimiz eksik? Username alanımız eksik. E-mail alanı, pardon, username e-mail var. Bunun için bir alan eklemeyeceğim. Password confirm ve name alanı ekleyeceğim. Hemen out klasörüme geliyorum. Register sayfamız ve burada bunların ayarlarını yapıyorum. Şimdi şundan şöyle bir tane daha kopyalıyorum yine aynı şekilde. Buraya name diyelim.
Daha sonra buraya da aynı şekilde name diyelim. Şu u'yu da büyüteyim bu arada. O düzensin en azından. Sonra parola için bir alana ihtiyacım var. Yine aynı şekilde bundan bir tane daha kopyalayalım. İsmini buradakiyle aynı yapacağım. Hiç uğraşmayacağım. Ve şöyle tekrar yazalım. Tamam. Bunu normalde isterseniz ChatGPT'ye yazdırabilirsiniz. Bunun ikisi birbirine eşit değilse yine aynı şekilde validation hatası vermesi için bir bölüm var sanırım. Yine aynı şekilde isterseniz bunu yazabilirsiniz. Ben şu an için uğraşmayacağım. Daha sonra duruma göre gerekirse düzeltiriz. Sonra tekrar yeniden aşağı doğru geliyorum. Buraya da yine aynı şekilde name şöyle ve daha sonra password confirm yine aynı şekilde bunları ekliyorum. Ve burada yine aynı şekilde şu formlardan birer tane oluşturmam gerekiyor. Hemen şöyle tekrar geldim. En üstte name'i oluşturacağım. Name. Name. Örnek olarak da John Doe yazsın mesela. Sonra tekrar yine aynı şekilde geleyim buraya. Password alanından bir tane daha kopyalayayım. Ve bunun altına da yine aynı şekilde password confirm diyelim. İsmini şuradakinin aynısı yapmıştım zaten. Yine aynı şekilde yazalım. Şimdi tekrar gelip şöyle sayfamı yeniliyorum. Register dediğim zaman hepsi çalıştığına göre hiçbir sıkıntımız yok demektir. Buraya kadar işlemlerimiz tamam. Şurada sadece P'yi küçük yapmışım. Onu düzelteceğim. Tamam. Şimdi aynı şekilde tost ayarlarını yaparak devam edeceğim. Şimdi tost bizim normalde herhangi birine tıkladığımız zaman şu şekilde mesaj veriyor. Ben de şunu istiyorum. Eğer ki işlemim başarılıysa yeşil bir tost gelsin. Başarısızsa da kırmızı bir tostla birlikte yazılarımız olsun istiyoruz. Bakın burada zaten kırmızı tostun ayarları var. Varyantında bunu yazmamız gerektiğini söylüyor. Ama öncelikle tostun bir ayarlarını yapmamız gerekiyor. Tostun kurulumunu daha önce yapmıştık. Ama diyor ki layout dosyasına diyor şu şekilde tostları eklemen gerekiyor diyor. Biz de yine aynı şekilde ana layout dosyamıza buraya aynı şekilde ekliyoruz. Ve bunun kütüphanesini yine aynı şekilde ekliyorum. Zaten burada da yine aynı şekilde onu gösteriyor. Bunu da yaptık. Sonra diyor ki işte kullanabilmek için şunları yazman gerekiyor diyor. Tamam bunu yapacağız zaten ama ben öncesinde şimdi burada normalde kırmızı için bir tane ayar var ama success olduğu için bir ayar yok. O yüzden dolayı şundan bir tane daha kopyalayacağım ve tekrar alta geleceğim. Ve burada da redleri green olarak çevirerek ne yapmış olacağım? Aynısından bir tane daha aslında oluşturmuş olacağım. Şu arkadaşa da ihtiyacımız yok. Daha sonra border red diyor. Border green desin. Yine her şeyimiz sadece green olacak. Burada şuradakinin ismini success diye değiştirelim bir yandan. Şöyle yapalım. Evet. Yazıyı vesaire değiştirmeyeceğim. Sadece redleri green yaparak bunları ne yapacağım? Ayarlamış olacağım. Buraya kadar işlemlerimiz tamam. Şimdi artık biz API'mize bir istek atacağız. Daha doğrusu CMS'mize buraya bir istek atacağız. Zaten burada bize örneğini vermiş. Hemen out sayfamda page sayfama geliyorum. Burada zaten bizim yerimiz hazır. Burada diyor ki arkadaşım diyor şu şekilde verileri göndermen gerekiyor diyor. Peki yine aynı şekilde verileri gönderelim. Ben şu arkadaşları şöyle düzeltmek istiyorum. Yine diğer türlü de olabilir de en azından daha sonra bir şey aradığım zaman görmem daha kolay olur. Şöyle yapacağım. Tamam. Daha sonra username kısmına tekrar geleceğim burada. Diyeceğim ki datadan gelen username. Yine aynı şekilde datadan gelen e-mail. Buna dokunmayacağız. E-mail visibility aynı şekilde kalsın. Datadan gelen password ve datadan gelen password confirm name alanı içinde datadan gelen name şeklinde bunları ayarlayacağım. Bir yerde sanırım hata yaptım. Bir hata mesajı aldığımı görüyorum. E-mail'im burada virgül unutmuşum. Burada virgül unutmuşum. Şurada virgül unutmuşum. Bunların virgüllerini unutmayalım. Hemen ekleyelim. Şöyle tekrar bakalım. Şu an için bir hatamız yok gibi. Tamam. Var mı? Var. Bakalım ne diyor? Şöyle bakalım. Burada şimdi data var. Burada da data var. Bunlar karışıyor. Ben o yüzden dolayı bu arkadaşın ismini post data olarak değiştireceğim. Bana bir hata vermeyecek. Şimdi buraya kadar işlemlerimiz tamam. Şimdi artık yapmamız gereken şey ekleme işlemi. Ekleme işlemi için de bize diyor ki şunu çalıştırman gerekiyor diyor. Tamam yine aynı şekilde geliyorum. Bunu bu şekilde yazıyorum. Ve BP'yi yüklemem gerekiyor. Evet biz bunların ayarlarını yapmadık tabii ki.
Hemen bunu buradan kaldıralım. Şimdi bizim normalde bir bağlantı ayarı yapmamız gerekiyor. Tekrar buraya dashboard diyorum. Check check phasing diyorum. Yani benim projemin ismi. Daha sonra Pocket Base'imi aynı şekilde yüklüyorum. Daha sonra bir lib dosyası oluşturarak şuradaki şu bağlantı ayarlarını yapmam gerekiyor. Hemen tekrar buraya geliyorum. Ben bağlantı ayarlarıma diyeceğim ki Pocket Base.ts. Bunu buraya yapıştırıyorum. Şimdi bu arkadaşı benim export cons diyerek kullanmam gerekiyor. Ben burada bu silent'ı kullanmayacağım. BP kullanacağım. Neden BP kullanıyorum? Çünkü dokümantasyonlarda hep BP olarak kullanmış. O yüzden dolayı ben de BP olarak kullanayım ki kopyala yapıştır yaptığım zaman benim için kolay olsun. Bir daha tekrar uğraşmayayım. Buraya kadar tamam. Şimdi tekrar yine aynı şekilde geliyorum. Bu arkadaştan yine olması gerektiği gibi kopyalıyorum ve BP'nin kütüphanesi için Ctrl Space'e basıyorum ve bunu da aynı şekilde ekliyorum. npm run dev diyeceğim. Şimdi ben bunu bu şekilde çalıştırmam tabii ki doğru değil. Nasıl doğru değil? Çünkü ben kullanıcıya bir hata mesajı vesaire de göstermek istiyorum. Şöyle kodlarımı hizalayayım. Şimdi o yüzden dolayı benim burada bir ayar yapmam gerekiyor. Şu console.log data ile de aslında bir işimiz yok. Bunu da silelim. Sonra buraya bir try catch işlemi yazalım. Ve try işleminde zaten yapılması gereken işlemler bunlar. Bunları bu şekilde yazıyorum. Sonra işlemin başarılıysa kullanıcıya bir başarılı mesajı göndermek istiyorum. O yüzden dolayı buradaki yine tost mesajlarından kullanacağız. Şundan bir tane eklemem gerekiyor ama toast'u kullanabilmemiz için de yukarı kısma bundan da yazmam gerekiyor. Toast'un yine aynı şekilde kütüphanesi var. Ekliyorum. Bir yandan sayfamı yenileyim. Projemi yüklene dursun. Tamam. Burada işlemim eğer ki başarılıysa BP'nin bir sıkıntısı olduğunu söylüyor. BP'nin sıkıntısının olmasının sebebi burada biz BP dedik. Tamam okey. Ama buraya ASYNC dememiz lazım. Çünkü await kullanıyoruz. ASYNC'yi de eklersek herhangi bir hatamız olmayacaktır. Buraya kadar tamam. Şimdi hemen mesajımızı gelip halledelim. Şunlardan bir tanesi kırmızı olan varyant olan neredeydi onu bulalım. Evet, varyant olan arkadaş bu. Şunlardan şöyle bir tane yine aynı şekilde gelip kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Varyantında bizim burada başarılı olacağı için success'i yazdırabilirim. Ben description ve action kullanmıyorum. Genellikle duruma göre tabii ki kullanılabilir. Ama bizim şu an için ihtiyacımız yok. Buraya diyeceğim ki registered success diyelim. Aynı şekilde bu tosttan bir tane daha yazalım. Ve burada tosta da yine diyelim ki something went wrong. Bir şeyler ters gitti desin ve burada da kırmızı alanımız çalışsın. Buraya kadar tamam gibi. Şimdi bunu hemen bir test edeceğiz. Başka bir eksiğimiz vesaire var mı? Şöyle bir bakıyorum. Try catch aslında şunu finally diye yazabiliriz. Finally diyelim. Şöyle tekrar şöyle bir süslü parantez açalım. Şu arkadaş en son bittiği zaman çalışması doğru olabilir. Şurada bir şey olmayabilir. Evet şöyle olacak. Tamam. Evet, şimdi hemen gelelim buna bir bakalım, test edelim. Şimdi normalde ben kayıt işlemini yaptıktan sonra burada log kısmına aynı zamanda işlemin başarılı ya da başarısız diye burada şeyler geliyor. Ben daha önce test ettiğim için, hatta videoyu 3. defa çektiğim için, o yüzden dolayı ben de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde alanlar var. Şimdi tekrar yeniden geleceğim ve bunu test edeceğiz hemen. Şuraya tekrar geliyorum. Deneme diyeceğim. Deneme bu şekilde. Şöyle neyse username'imiz, hatta şöyle bir şeyler yazalım. Password kısmımıza şöyle yapalım. Deneme 1 2 3 kullanacağım. Ve yine aynı şekilde deneme 1 2 3 diyeceğim. Aslına bakarsanız bu arkadaşlar da bu şekilde gözükmemesi lazım. Şimdilik gözüksün, onu hemen düzeltelim zaten. Register diyorum. Loading'imiz çalıştı. Ve ne diyor? Success dedi. Bakalım. Varyantımız success. Kaydımız vesaire tamam gibi. Ama sanırım sayfayı vesaire yenilemedim ya da tostu kaydetmedim. Şuradan şöyle gelip bir bakacağım. Evet, işlemimiz success. Sanırım tasarımla ilgili küçük bir sıkıntı var. Hemen şimdi gelip onu düzeltiriz. Problem yok. Evet, şöyle bakalım. Evet, kaydımız diye başarılı bir şekilde yapıldı. Success'te neyi hatalı yaptım acaba? Şöyle hemen tostumu bulacağım. Component UI tosta gelelim.
Evet, ismi normalde Success Border Green. Bir yerde red kalmış, bakın burada red kalmış, o yüzden dolayı atlamışım onu. İşlemim zaten başarılı, bir sıkıntı yok. Tekrar yine aynı şekilde geleyim, burada şu arkadaşları da düzenleyip tekrar test edelim. Placeholder, buraya gelelim, diyelim ki type'ına password, yine üsttekine de yine aynı şekilde bundan ekleyelim. İkinci bir kullanıcı oluşturacağım, hemen buraya tekrar geliyorum. Diyeceğim ki deneme 12. Şöyle şimdi aynısından bir daha basacak olursam kayıt var diyecektir, bakın bana. Yani something went wrong diyecektir. Bir hata oluştu diyecektir. O yüzden user name'imin farklı olması gerekiyor ve mail adresimin farklı olması gerekiyor. Register tekrar diyorum ve register success diyerek işlemimizi başarılı bir şekilde yaptı. Şimdi hatalı bir kayıt olduğu zaman da yine aynı şekilde burada görebiliyoruz. Ve kayıt işlemimiz şu an bakalım bu şekilde oldu. Şimdi kayıt işlemini yaptığımız gibi aynı şekilde diğer işlemlerimizi de yapabiliriz. Şimdi kayıt işlemi bittikten sonra mantıken kullanıcıyı bizim bir sayfaya da yönlendirmemiz gerekiyor. Yönlendireceğimiz sayfa ne olmalı? Tabii ki router, şöyle yapalım. Router nokta push, diyelim ki out'un içindeki login sayfası. Tabii bunun tırnakları var. Şöyle bir de her ihtimale karşılık biz burada bir de router refresh çalıştıralım. Şöyle olsun. Hemen tekrar yeniden bir kullanıcıda da daha deniyorum bunu. Tekrar geldim buraya. 3 dedim. 4 dedim. Ve register diyorum. Bakalım yönlendirme ile ilgili vesaire bir sıkıntımız var mı? Yok. Görmüş olduğumuz gibi direkt bizi login sayfasına yönlendirdi. Şimdi register sayfamız tamamen artık bitti. Aynı şekilde benim burada login sayfasında yapmam gerekiyor. Login sayfasında yaparken çok bir değişiklik olmayacak. Şuradaki on submit'in aynısını geleyim kopyalayayım. Zaten bunun içindeki şeyler de aynı şekilde kopyalıydı. Burada sadece alanlarımızı düzeltelim. Şimdi benim burada ekstradan neye ihtiyacım var? Ya tosta ihtiyacım var. Tostu şu şekilde eklemem gerekiyor. Hemen yukarı şöyle tostu ekleyelim. Başarılı bir mesaj vereceğiz sonra. Deneme 1-2 bu şekilde bir hesap oluşturmuştum zaten. Yine aynı şekilde bununla giriş yapmayı deneyeceğim. Herhangi bir post verisi vesaire bir şey göndermeyeceğim. Ve burada yapmam gereken işlemi de tekrar buraya geliyorum. API Preview diyorum ve buradan bakıyorum. Ben giriş işlemi paralelomla yapmak istiyorum. Diyor ki arkadaşım diyor, giriş işlemini yapman için diyor bunu bu şekilde kullanabilirsin diyor. İşte console.log diyor, token'ı yazdırabilirsin diyor, model ID yazdırabilirsin diyor. Sana aynı zamanda ben diyor bir çerezler bir şeyler oluşturacağım diyor. Yani kullanman gereken şey diyor tam olarak bu diyor. Tekrar buraya geliyorum. Bu arkadaşı şöyle yazıyorum. Daha sonra bana burada şurayı da düzeltelim bu arada. Registered değil, login success desin ve kullanıcı ana sayfaya yönlendirelim. Ve burada bana diyor ki e-mail ve parolanı girmen gerekiyor diyor. Hemen onun söylediği gibi datadan gelen e-mail ve virgül datadan gelen password şeklinde olduğunu söylüyor. Hemen bu arkadaşı da bir test edelim bakalım. Bir yandan da çerezlerimizi bilerek açık bırakmıştım ki burada biz bunu test ettiğimiz zaman buraya çerez atması lazım. Login diyorum. Evet diye dedim ama çalışmadı. Şöyle sayfamı yenileyim. Bir yerde hatamız mı var? Yok gibi. Login diyelim. Something went wrong dedi. Bir şekilde bir konuda hatamızın olduğunu söylüyor bize. Evet şu arkadaşın kütüphanesini yüklemedim. Sanırım büyük bir ihtimal onunla alakalıdır. Tekrar şöyle sayfamı yenileyelim. Login diyelim. Bakın şu an bu arkadaş çalışıyor. Zaten bir sıkıntı yok. Ve login success dedi. Ana sayfaya yönlendirdi. Ve Pocket Base out diyerek ne yaptı bize? Burada bir veri oluşturdu. Buraya baktığımızda modelimizle ilgili bir e-mail, ID, name, token gibi çeşitli bilgilerimiz var. Şimdi biz bu bilgileri çok rahat bir şekilde artık kendimize doğru çekerek kullanabiliriz. Genellikle kullanacağımız şeyler ID olur, name olur. Username olur. Bunları istersek burada bir yerlerde yazdırabiliriz. Şimdi bununla ilgili zaten bir menümüzü vesaire yapacağız ama şöyle bir test amaçlı sadece nasıl yapabiliriz bunu bir görelim. Bunun için de şöyle boş sayfalardan birinde çalışalım. About sayfasında çalışalım mesela. Daha sonra zaten diğer sayfalarımızda bu şeyi taşıyacağız. Bunun için öncelikle iki tane state tanımlayacağım. Şöyle. Ve şunu şöyle direkt ekleyeceğim. Ve yukarıda yine aynı şekilde tekrar gelelim. Use silent diyelim.
Daha sonra zaten about sayfasında bunu sileceğiz ya da about sayfasında kalabilir, problem değil. Biz burada sadece amacımız ne? Bunu bir test edip görebilmek. Use effect diyeceğim. Tekrar parantez parantez ve şu şekilde yazacağım. Şimdi tekrar buraya gelip diyeceğim ki const page user eşittir async tekrar parantez ve şöyle yazacağım. Daha sonra const out data diyelim ve eşittir lokal stroge item get item ve daha sonra buradaki ismi neyse şu. Aslına bakarsanız buradaki bu arkada gelen değerleri daha sonra bizim bir de doğrulamamız da gerekebilir. Şu an pek böyle bir şeye ihtiyacımız yok ama yani normalde bizim aslında bunları doğrulamamız gerekiyor. Neden gerekiyor? Çünkü çerezler manipüle edilebilir. O yüzden dolayı bununla ilgili ekstra bir çalışma yapmanızı öneririm. Ben duruma göre belki yaparım. Belki yapmam ama bu konuya dikkat etmenizi öneririm. Şu an tabii ki YouTube için çektiğim için yani bu projeyi tam olarak kullanmayacağım ama tabii ki burada bu değerleri aslında bizim bir de kontrol ettirmemiz gerekiyor. Yani benim burada bir name'im vesaire var. Tamam. Username'im bir şeylerim var. Bu verileri benim kontrol ettirmem gerekiyor ki kullanıcı bu çerezleri değiştirerek benim web sitemi manipüle etmesin. Bunu da sadece ekstra bir dipnot olarak söyleyeyim. Tekrar yeniden geliyorum. If out data diyeceğim ve tekrar şöyle bir süslü parantez açalım. Const diyeceğim. Token virgül model diyeceğim. Eşittir. JSON nokta parse ve out data diyerek verilerimi alacağım. Daha sonra set user diyeceğim ve ben de bu out data'nın içindeki bu modeli ne yapacağım? Bunun içine atayacağım ve buradan okuyacağım. Model tamam. Bu use efektinin sürekli çalışmaması için şuraya şöyle yazıyoruz ve yukarıda yine aynı şekilde fetch user'ımızı çalıştırmamız gerektiğini söylüyor. Şimdi onun dışında ben buradaki bu değerleri yine aynı şekilde yazdırmak istiyorum. O yüzden buraya tekrar geleceğim. Şöyle küçültelim. Şuradan about us diyelim. Evet, burada use router ile ilgili bir kütüphane yüklememişiz. Hemen şöyle yükleyelim. Birazdan bunu zaten test edeceğiz, bakacağız. Şimdi biz normalde buraya bir şeyler yazdığımız için buraya mantıken bir tane class name ile padding top bir şeyler vermemiz gerekiyor olabilir. Şöyle bir bakalım. Bakın yazı hiçbir şekilde gelmiyor. Padding top diyelim. Mesela buraya 44 diyelim. Evet, buraya bu şekilde geliyor. Tamam. Şimdi hemen burada yukarıda zaten değerlerimi user'a attığım için diyeceğim ki eğer ki user ise bana burada ya doluysa bana bu değerleri getir. Varsa yoksa da kullanıcının hataları almamaları için burada da bana ne yap bunu getir diyeceğim. Evet, sadece şöyle yapalım deyip buraya da not log tekrar gelelim buraya. Yine aynı şekilde parantez aç kapat yapalım. Bunun içine de şöyle user'dan gelen e-mail değerini yazdıralım. Bakalım ne oldu. Evet, görmüş olduğunuz gibi user'dan gelen e-mail değerini yazdırdım. İstersem username'den gelen neyi yazdırabilirim? Username'i yazdırabilirim. Evet, burada artık modelimizde hangi verilerimiz varsa bunları yazdırarak rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi bunlar için bir de tabii ki çıkış işlemleri gibi işlemler de yapmamız gerekiyor. Bunun için de yapmamız gereken şey aslında ne olacak? Buradaki çerezleri silmek olacak. Bunun için de hemen şöyle tekrar yeniden gelelim bir bakalım. Login nereye yazabiliriz? Şöyle yapalım. Tekrar yeniden buraya gelelim. Bir tane buton diyelim. Mesela buton component şuraya logout diyelim. Ve daha sonra burada bu butonun on click özelliğine direkt burada aslında söyleyebilirim. Derim ki şöyle bir parantez açarım ya da yukarıda da aynı şekilde tanımlayabilirim. Problem değil. Buraya tekrar derim ki local stroge nokta remove item silmek istediğimiz şey token ve tekrar yeniden gelirim buraya. Hatta modeli de silmemiz gerekebilir. Tekrar gelip bir bakalım. Set user. Tekrar gelelim buraya. Null diyelim. Ve kullanıcıyı da buradan sonra başka bir sayfaya yönlendirebilirim. Hemen şöyle bir test etmek istiyorum. Bakalım.
Evet, şöyle birazcık büyüteyim istedim ama ayarlayamadım. Ha, şuradan. Tamam. Logout'a bastım. Evet, bakalım tekrar. Not login dedi. Ama buradaki tam olarak bunu silmedi. Şunu silmemiz gerekiyor sanırım. Biz yanlış söyledik ya. Şunu silmemiz gerekiyor. Tekrar şöyle yeniden gelelim. Logout diyelim. Evet, görmüş olduğumuz gibi tüm değerleri sildi. Zaten artık ana sayfamızı yenilesek de ne olacak? Bir değer gelmeyecektir. Bunu da ne yaptık? Bu şekilde logout ve giriş işlemlerimizi yaptık. Şimdi artık yavaş yavaş bunları tasarımımıza entegre edelim. Buradaki menümüzü vesaire yapalım ve bunları bu şekilde kullanalım. Evet, şimdi login ve register işlemlerimizi yaptık. Kullanıcı giriş yaptığı zaman mantıken bu sayfaya girememesi gerekiyor. Aynı zamanda kullanıcı giriş yaptığı zaman buradaki bu ayarların da ufak tefek değişmesi gerekiyor. Yani biz buraya tıkladığımız zaman login sayfasına gitmemesi gerekiyor. Mantıken buraya tıkladığı zaman işte bir açılır menü kullanabiliriz. Mesela profil ve logout gibi bölümler olabilir. Şimdi bunun için user toggle sayfamızı yine aynı şekilde açalım. Bir de about us sayfamızı yine aynı şekilde açalım. Ve bunlardan kopyalayarak devam edelim işlemlerimize. Hemen şöyle tekrar bakıyorum. Nerede o arkadaş? About page. Evet. Buradaki gibi yine şunların tamamına ihtiyacım var. Yine tekrar geliyorum. Bunları buraya yapıştırıyorum. Sonra use effect'in kütüphanesini yükleyelim. Use state'in kütüphanesini yükleyelim. Use router'ın kütüphanesini yükleyelim. Ve yukarıda yine aynı şekilde use silent yazalım. Başka neye ihtiyacımız var? Burada zaten işlemlerimiz aşağı yukarı bir iki bir şey yazıyor. Use router'ın kütüphanesiyle ilgili bir sıkıntı olduğunu söylüyor. Yanlış yüklemişim. Next Navigation kütüphanesini yükleyeceğiz. Tamam. Şimdi burada diyeceğim ki ben eğer ki kullanıcı giriş yapmamışsa o zaman bana giriş yapmışsa şunu göster, giriş yapmamışsa bunu göster. Buraya tekrar yeniden bir tane div açalım ve işlemlerimizi divin içinde yapalım. Şöyle tekrar gelelim ve buraya tekrar geliyorum. Bir süslü parantez açıyorum ve diyorum ki user. Eğer ki user giriş yapmışsa o zaman bana buradaki bu tasarımı göstereceksin. Yapmamışsa yine aynı şekilde şu aynı yapıyı hiç değiştirmeden buraya yazıyorum. Bakalım bir bozukluk oldu. Evet, parantezle ilgili sorunumuz. Şunu şuradan şöyle kaldırıyorum. Tekrar enter. Evet. Şöyle düzeltelim hatta. Evet. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi kullanıcı eğer dediğim gibi giriş yapmışsa ben açılır bir menü kullanmak istiyorum. Bu yüzden dolayı burada drop down listlerden, drop down menülerden bir tanesini kullanabilirim. Açılır bir şekilde şu şekilde bir menü istiyorum. Bunun şöyle birazcık sadesi vardır. Evet, şu arkadaşı şöyle direkt yine aynı şekilde kopyalıyorum ve tekrar yine aynı şekilde geliyorum. Bu arkadaşı buraya yapıştırıyorum. Evet, şöyle yapalım. Tamam. Tekrar hemen gelip buna bir bakalım. Şu an bizim bir hesabımızda giriş yapalım. Evet, şu an burada görmüş olduğumuz gibi open yazıyor. Ben yine aynı şekilde user ikonumu burada kullanmak istiyorum ve bunun yanına user'dan gelen user name'i yazdırabilirim. Bu arkadaşlara tabii ki bir flex vesaire bir şeyler eklememiz gerekiyor. Hemen şuraya tekrar geliyorum. Flex text white diyelim. Evet, şu şekilde geldi. Birazcık da yazıyı küçültebiliriz aslında. Text exist desem nasıl olur? Justify center item center. Tamam. Bunu da bu şekilde yaptık. Şimdi buraya tıkladığımız zaman My Account, Profile, Bylink gibi bölümler geliyor. My Account kalsın, profilde kalsın. Şuradaki şu arkadaşlar yine aynı şekilde silelim. Page sayfamızdan çıkış işlemiyle ilgili şu logout ile ilgili şu kodu da yine aynı şekilde buranın şurasına yazalım. Yine aynı şekilde buraya da logout diyelim. Tamam. Ben buraya tekrar geliyorum. Logout diyorum ve işlemim başarılı bir şekilde oldu. Tekrar giriş yapıyorum. Evet, burası tamam. Şimdi gelelim artık diğer işlemlerimize. Diğer işlemlerimizden kastımız dediğimiz gibi kullanıcı eğer giriş yapmışsa yani şöyle göstereyim. Buraya tekrar out.login yazdığımız zaman bakın hala giriş yapıyor. Ve bizim bunları da aynı şekilde engellememiz gerekir mantıken. Tekrar geliyorum, buradaki layout dosyamızda yapalım bu işlemlerimizi. Çünkü iki sayfayı da yani hem register olamasın hem de aynı zamanda login işlemi yapamazsın. Yani direkt bu sayfada engellemesini yapabilirim.
Bunun için yine buradaki arkadaşlara ihtiyacımız var. Bunları yine aynı şekilde geleyim alayım. Şöyle yazalım. Sonra bunların kütüphanelerini yüklememiz gerekiyor. Evet, şöyle. Daha sonra yukarı aynı şekilde use silent diyelim. Use effect'in kütüphanesi ekli değildir. Başka sanırım kalmadı. Tamam. Şimdi biz verilerimizi yine aynı şekilde burada çektik. Bunları vesaire söyledik. Return'ümüze set user'ımıza modelimizi attık. Tamam. Şimdi ben şunu istiyorum. Ee, Şimdi normalde bir tane daha şu şekilde bir loading efekti ekleyeceğim. Eğer ki kullanıcı giriş yapmamışsa, giriş yapmışsa bir yine bir loading işlemi dönsün. Daha sonra yönlendirsin. Eğer ki bunu eklemezsek zaten ekranı böyle bir gel git yapıyor. Çok güzel bir durum olmuyor. O yüzden dolayı biz bu alanda ne göstereceğiz? Bir tane loading göstereceğiz. Loading değerimizin başlangıçtaki değerinin false olduğunu bu şekilde ayarladık. Ve burada da şimdi şöyle yapalım. Fetch user. Evet şöyle. Buraya tekrar gelelim. Bir tane try catch işlemi çalıştıralım. Şuradan şöyle bunları buraya ekleyelim. Hata durumunda bir şey yapmasını istemiyorum. Kalsın bu şu an bu şekilde. Ama final kısmında desin ki set user pardon set user is loaded true desin. Sonra tekrar yeniden geliyorum. Burada yeniden bir use effect çalıştıracağım. Diyeceğim ki use effect parantez parantez ve burada bir if diyeceğim. Diyeceğim ki if'ime eğer ki durum buysa vv user varsa eğer vv ve user email varsa herhangi bir değeri eğer ki varsa o zaman ne yapacağız? Kullanıcıyı router nokta push sayfasına yönlendireceğiz. Ana sayfaya yönlendireceğiz pardon. Ve burada da bu değerlerden hangilerinin sürekli kontrol edilmesi gerektiğini söyleyeceğiz. Bu daha sonra user ve router şeklinde olacak. Evet direkt yönlendirdi mi bakalım. Evet şu an bir girişimiz var zaten. Şöyle tekrar bir bakalım. Out login diyorum. Bakın geldi gitti. Tekrar şöyle yapalım. Out login diyorum. Bakın gelip gidiyor. Şimdi biz bu gelen ekranda da o yüzden dolayı ne yapacağız? Şuraya tekrar geleceğiz. Bir tane if ekleyeceğim. Ve diyeceğim ki is user loaded'sa durum. O zaman bana return olarak şuradaki tasarımı getir. Hemen şöyle tekrar geliyorum. Burada bir div ekleyeceğim. Class name flex item center justify center ve h screen diyerek tüm sayfayı kaplattıracağım. Ve sonra tekrar geleceğim burada diyeceğim ki loader 2 ikon size özelliğine 48 class name'ine de anime spin diyelim ki bu arkadaş dönsün. Bu da tamam. Eğer ki tekrar yeniden geleceğim buraya diyeceğim user ve user nokta email null değilse o zaman bana return null dön der ki herhangi bir şey olmaz. Evet şartlarımızı bu şekilde yazdık. Şimdi tekrar yeniden geliyorum. Görmüş olduğumuz gibi bir girişimiz var. Buraya tekrar out login diyorum. Evet şöyle tekrar yapalım. Out login diyorum. Bakın bir loading sayfası geldi. Geri gitti. Tekrar göstereyim. Loading sayfası geliyor ve bizi direkt ana sayfaya yönlendiriyor. Aynı şekilde out register'da diyecek olursak orada da zaten aynı şey olacaktır. Ve bu şekilde ne yapmış olduk? Kullanıcı eğer giriş yapmışsa login ve register sayfalarını engellemiş olduk. Evet şimdi slider bölümümüz için bir collection oluşturarak devam edeceğim. Collection'ımın ismi sliders olsun. Daha sonra burada tiplerinden base collection'ı yine aynı şekilde kullanacağız. Out collection'ı zaten aşağı yukarı tahmin edebiliyorsunuzdur. User bölümünde olduğu gibi. View collection'a tıkladığımızda burada bir query vesaire çalıştırmamız gerekiyor. Base collection'a tıkladığımızda da bizim için normal bir collection. Burada şimdi iki tane alan var. Birinde fields, birinde appearance bölümü var. Appearance bölümünde izinleri vermemiz gerekiyor. Fields bölümündeyken de bizim collection'larımızın attribute'lerini yani item'larını, field'larını oluşturmamız gerekiyor.
Şimdi bizim burada ID'miz ve created ve update bölümlerini kendisi oluşturduğunu söylüyor. Sistem tarafından diyor. Bizim bunlarla ilgili herhangi bir şey oluşturmamıza gerek yok. Onun dışında new file diyerek biz buradan kendimiz ne istiyorsak oluşturabiliriz. Mesela ben buradan dosya bölümünü seçeceğim ve bu dosyadan da single'ı seçerek devam edeceğim. Ve bir tane resim ekleyeceğim. Resim alanı ekleyeceğim. Daha sonra new field diyeceğim ve bir tane de plain text ekleyeceğim. Bu benim ne işime yarayacak? Benim burada resimlerimde alt bölümümüz var. Bu yüzden dolayı da ne yapacağız? Bunu ekleyeceğiz. Hemen bunu bu şekilde yazalım. Daha sonra create dedikten sonra hemen bana bu şekilde bir collection oluşturuyor. Tekrar yeniden tıklayalım biz bu arkadaşa. Daha doğrusu nereydi? Şurasıydı sanırım. Evet. Burada Apirus bölümüne tıkladığımızda burada izinlerimizin olduğunu görüyoruz. Benim şimdi normalde şu arkadaşa izin vermem gerekiyor. Neden? Çünkü ben listeleyeceğim ve sorgulayacağım. O yüzden dolayı şu an normalde bunun yetkisinin sadece admin olduğunu görüyoruz. Şu an izin vermeyeyim. Tekrar buraya gelelim. List search bölümüne geldiğimiz zaman diyor ki şunu şu şekilde sorgulayabilirsin diyor. Bu ve burada diyor ki muhakkak diyor admin token lazım diyor. Hemen şöyle tekrar gelip bir bakalım. Şu arkadaşı evet kopyalayabilirsem. Şu linkimizi yine aynı şekilde gelip kopyalıyoruz. Ve burada şu arkadaşı yine aynı şekilde gelip kopyalıyor. Ve bastığımız zaman diyor ki sadece diyor adminler girebilir diyor. Yani burada bir giriş veya bir token göndermem gerekiyor benim bu kullanıcıya. O yüzden dolayı ben bunları şu an göremiyorum. Hemen gelip buradan bir izin verelim. Diyelim ki şu arkadaşa izin veriyorum ve sev diyorum. Yeniden buraya gelip tekrar sayfamı yenilediğim zaman görmüş olduğumuz gibi page her sayfada 30 tane ürün olabiliyormuş. Toplam item buymuş gibi çeşitli bir iki tane bir şey görüyorum. Şimdi hemen gelip bu arkadaşa birkaç tane değer girelim. Benim zaten daha önceden kullanmış olduğum resimleri gireceğim yine. Tabii ki verilerimi çok düzgün doldurmayacağım. Altları en azından zaten gözükmeyecek. Tekrar geliyorum. Yeni bir rekord oluşturuyorum. İkinci resim. Tekrar gelelim. Aynı şekilde üçüncü resim. Evet, normalde altları tabii ki SEO uyumlu şekilde yazmak gerekiyor ama bizim şu an için onunla bir işimiz olmadığı için en azından burada bunları da şu an yazmış olayım diye oluşturdum. Evet, bu şekilde ne yaptım? Ben bunları oluşturdum. Şimdi benim şu resimleri bir incelemem gerekiyor. Herhangi bir resme girelim. Herhangi bir resme girdikten sonra şuna tıklayalım. Ve tekrar şurada API'mizi yenileyelim ve birlikte bunları incelemeye çalışalım. Şimdi bu resmimize geldiğimizde şu şekilde bir URL'imiz var. Diyor ki URL bu. Files'a kadar her şey normal. Ama Files'tan sonra bir tane random sayı var. İkinci random sayı var. Bir de üçüncü resmim var. Şimdi şu resmi yine aynı şekilde geliyorum. Buradan kopyalıyorum. Yani pardon, şu random sayı yine aynı şekilde gelip duruyor. Kopyalıyorum ve burada Ctrl F'le aratıyorum. Baktığımız zaman bunların aslında bir collection ID olduğunu görüyoruz. Demek ki ben ne yapacağım? Resimlerin yolunu getirirken bir collection ID'yi de yine aynı şekilde başına eklemem gerekiyor. Tekrar yeniden geliyorum. Yine Ctrl C ile kopyaladım. Yine Ctrl F ile arıyorum. Ve baktığımızda bu da resmin ID'sini, daha doğrusu bu kaydın ID'sinin olduğunu görüyoruz. Üçüncü alanımızın zaten resim olduğunu biliyoruz. Tekrar yeniden bakalım. Evet, bu şekilde olduğunu görüyoruz. Yani benim yapmam gereken şey Collection ID yazdırmak, ID yazdırmak ve image yazdırmak. Bana tabii ki öncelikle bir de ne lazım? URL lazım. O yüzden dolayı şuradaki şu URL'imi aynı şekilde gelip alıyorum. Ve buradaki Constans dosyamın en üstüne tekrar gelip bunu burada tanımlayacağım. Diyeceğim ki export const API images URL diyelim. Eşittir ve daha sonra URL'imizi buraya yazalım. Şimdi benim buradaki artık slider image'de pek bir işim yok açıkçası. O yüzden dolayı ben bu arkadaşı kaldıracağım. Bunu zaten kaldırır kaldırmaz direkt hatamızı alacağız. Problem değil. Şimdi hero bölümümüze gelip hemen bunları yazmaya başlayalım. Daha doğrusu bununla ilgili aslında ilk başta action'ımızı yazarak devam edelim. Ya da burada hata almamak için buraya tekrar yeniden geliyorum. Şu şekilde bir state tanımlayacağım. Ve tanımlamış olduğum bu state ile birlikte ne yapacağım? Verilerimi bunun içine göndereceğim. API'den çektiğim verileri bunun içine set edeceğim. Set ettikten sonra da bunun içinde burada döndüreceğim. Evet, şunu şöyle kopyalayalım. Evet. Bu şekilde yazalım. Evet, şu an için herhangi bir hatamız yok ve boş bir şekilde geldi. Şimdi hemen tekrar geliyorum. Buraya bir klasör oluşturacağım ve ismine actions diyeceğim. Actions klasörüm içine tekrar gelelim. Bir tane get
slider.ts diyelim. Yapmamız gereken işlemleri zaten yine bize burada söylüyor. Sorgulama işlemi için şuradaki tüm verileri getirmek için bunu kullanabiliriz. Yine aynı şekilde bunları yazacağım. Bir tane fonksiyon oluşturmam gerekiyor. Öncelikle export function async function, daha doğrusu şu const'u da silelim buradan. Ve buradaki ismi de get slider olsun. Herhangi bir parametre göndermeyeceğiz. Ve burada bir try catch işlemi çalıştıracağım. Try catch işleminin içinde de yine bunu söyleyeceğim. Şunun kütüphanesi var, onu ekleyeceğim. Daha sonra return records diyerek bu verileri döndüreceğim. Kullanıcı herhangi bir hata aldığı zaman da burada bunu yazacağım. Hatalar aslında console.error diyerek yazdırmak da pek doğru olmayabilir ama geliştirme sürecinde yazmanızı tavsiye ederim. Çünkü hatayı normalde kullanıcının çok da görmemesi gerekiyor. Ama geliştirme sürecinde olduğumuz için ne yapacağız? Hatalarımızı da buraya yazacağız ki bir hatayla karşılaştığımız zaman bu hatayı rahat bir şekilde çözebilelim. Evet, bunu kaydediyorum. Şimdi gelelim Hero sayfamıza yine aynı şekilde. Ama benim öncelikle yine bir tanımlama yapmam gerekiyor. Şimdi normalde ben dışarıdan çekeceğim için resimleri benim buradaki domaini buradaki next config dosyamda tanımlamam gerekiyor. Eğer ki tanımlamazsam arkadaşım sen hayırdır diyor. Bir URL kullanmışsın ama diyor ben buna güvenecek miyim, güvenmeyecek miyim diye bize söylüyor. O yüzden tekrar geliyorum, bu next config dosyasının içine benim mevcut olan domainimi aynı şekilde yazıyorum. Zaten projemi görmüş olduğunuz gibi yeniden başlatmaya çalışıyor. O yüzden tekrar sayfama bir F5 atıyorum. Şimdi artık gelelim Hero sayfamızın işlemlerini yapmaya. Yine aynı şekilde ben use effect ile birlikte burada verilerimi çekmeye çalışacağım. Hemen şu şekilde gelip diyorum ki use effect. Daha sonra şöyle bir süslü parantez ve buraya tekrar geliyorum. async function ve function'ın ismi fetch slider olsun. Herhangi bir parametre zaten almayacağız ve işimiz bittikten sonra yine aynı şekilde bunu burada çağırmamız gerekiyor. Sonuçta burası bir function ve sürekli çağırmaması için de bir dizi aç kapat yapacağız. Hemen bunun içindeki işlemlerimize gelelim. Try ve catch diyelim. Diyeceğiz ki const images eşittir await get slider diyelim. Sonra tekrar yeniden geleceğim. Burada diyeceğim ki set slider images, benim yukarıda yazmış olduğum images, yani buradan çekmiş olduğum images'ı buna atar. Sonra hata mesajları için yine aynı şekilde gelip bu arkadaşı buraya yapıştırabilirim. En son olarak aslında şu an yapmayalım. Evet, son olarak burada aslında bir loading işlemi de yapmamız gerekecek. Önce bir görelim, ondan sonra loading işlemimize geçelim. Tamam. Şimdi biz bunları yazdık. Şimdi aynı şekilde benim burada bu images'la birlikte slider images'ı zaten burada söyledik. Burada verilerimi döndürmem gerekiyor. Ben bunun ismini data olarak değiştireceğim. Data nokta image diyeceğim ve buna da data nokta alt diyerek güncelleyeceğim. Tekrar sayfamıza şu şekilde bakalım. Diyor ki ne diyor? Next image diyor. Start bilmem şey diyor. Ben bunu bulamadım gibi bir şeyler söylüyor. Çünkü biz URL'imizle ilgili herhangi bir şey söylemedik. Çünkü zaten bizim resmimizin yolu tam olarak bu değil. Hemen bunun içine tekrar geliyorum. Bir tane süslü tuhaf tırnaktan açıyorum. Ve şu arkadaştan şöyle kesiyorum. Buraya tekrar geliyorum. Şöyle. Bunu aynı şekilde yazdım. İlk başta benim normalde bir URL'imin olması gerekiyor. URL'im için diyorum ki API image URL slash, tekrar yeniden bir tane daha yazıyorum. Sıradaki neydi? Collection ID'ydi sanırım. Data bakalım hemen şuradan. Evet, Collection ID'ydi. Yine şu aynı şekilde diyorum ki Collection ID. Tekrar yeniden geliyorum. Collection ID. Tekrar bir tane daha bundan yine aynı şekilde ve ID'mi aynı şekilde yazdırmam gerekiyor. Evet, bakalım. Evet, ID. Şu ID'mi de yine aynı şekilde burada söylüyor. Şimdi yeniden gelelim bakalım ne oldu? Bir şeyler oldu mu? Sayfamı şuradan şöyle yukarıdan bir yenileyelim. Evet, görmüş olduğumuz gibi resimlerimiz geldi. Resimlerimiz geldi ama birazcık görmüş olduğunuz gibi yavaş geldi. Şimdi bizim burada kullanıcı mantıken bir loading sayfası döndürmemiz gerekiyor. Yani kullanıcı bu şekilde görmemeli. Bunun için de biz skeleton yapısını kullanacağız.
Hemen şöyle tekrar Shotgun'ın sitesini açalım. Burada şu skeletonumuza bakalım. Şimdi skeletonumuz zaten bize şu şekilde yükleniyormuş. Efekti gibi bir şey veriyor. Biz bu skeletonu kendimize göre şekillendirebiliyoruz. Şimdi şöyle yapacağım ben. Normalde out sayfasında biz bu arkadaşı nasıl yapmıştık? Out sayfasında demiştik ki biz işte yükleniyorken şu işte eşit değilse eşit ya daha doğrusu burada bir loader tanımlamıştık. Durum eğer buysa şunu yap, eğer ki şuysa bunu yap gibi şeyler tanımlamıştık. Yine burada da aynı mantıkla yapmam gerekiyor. Hemen yukarı kısma tekrar geliyorum. Burada bir tane loading ve set loading şeklinde bir tane use state tanımlayacağım. Bu use state'in başlangıçta true olacak. Ve burada işlem bittiği zaman evet finally diyelim. İşlem bittiği zaman bunu ne yapacak? Set loading'i bize false olarak çevirecek. Sonra tekrar yeniden buraya geliyorum. Burada diyeceğim ki use effect parantez parantez. Evet şöyle. Eğer ki durum loading değilse ya da bunu bu şekilde mi yazsak? Şöyle diyelim biz buna. Bir use effect vesaire bir şey aslında çok da gerek yok gibi. Ya da şöyle diyelim biz buna. Hiç bunu karıştırmayalım biz. Use effect'i vesaire. Biz burada sadece bir tane parantez açalım. Ve diyelim ki eğer ki durum if loading ise bana o zaman şöyle bir tasarım yap diyelim. Tasarımımızda hemen şöyle tekrar return diyorum. Yeniden bir parantez açıyorum ve burada bir tasarım yapmaya çalışacağım. Şuradaki şu boşluklar çok oldu. Şunları şöyle birazcık kaldıralım. Tamam. Şimdi tekrar buraya gelip diyeceğim ki bir tane div aç kapat yapıyorum. Şimdi benim aşağıdaki tasarımı birazcık kopyalamam gerekiyor. Aşağıdaki tasarımda şöyle bir div var. Yine aynı şekilde tekrar geliyorum. Bu divin class name'ine bu arkadaştan yazıyorum. Daha sonra resimlerim için de şu şekilde bir class var. Yine aynı şekilde geliyorum. Burada çakmasını yapıyoruz sonuçta biz bu tasarımın. İçini ona göre dolduracağız. Skeletonları ona göre çalıştıracağız. Hemen tekrar geliyorum. Bunu yazıyorum. Burada object cover vesaire gerek yok. Çünkü bir resim vesaire olmayacak. Sahte bir alan yapıyoruz. Sonuçta bunu söyleyeceğim. Onun dışında tekrar buraya yeniden geliyorum. Skeleton diyerek burada diyeceğim ki class name'ine h full ve full diyeceğim. Şimdi tekrar yeniden şöyle sayfamıza gelelim. Bir yenileyelim sayfamızı. Aslında bir şeyler oldu da çok fazla belli olmadı. Şimdi aslında bunu dark modda şöyle bakacak olursak daha belli olacaktır. Daha sonra olmazsa light mod için bir renk veririz. Bakın bir şeyler geldi gitti. Bir şeyler geldi gitti. Bu gelip gitme olayını da çözeceğiz. Problem değil. Öncelikle biz buna şöyle küçük bir renk verelim. Diyelim ki BG Slate 600 olsun. Dark moddayken light moddayken bu olsun. Dark modun rengi zaten bize yeterli. Şimdi biz normalde şunu da istiyoruz bu arada. Normalde bakın şey de gelmiyor. Form da gelmiyor. Bizim mantıken burada formumuzun da gelmesi gerekiyor. Formumuzun da yerini şur olması gerekiyor. Hemen şunu da aynı şekilde ekliyorum. Sanki form hiç gitmiyormuş gibi olacak. Ne olacak? Slider sadece arka planda yükleniyormuş gibi duracak. Sonra aynı şekilde benim şuradaki image ve vavesimi de istiyorum ama ben önce şuradaki şartlarımı yerine getireyim. Burada diyeceğim ki eğer ki durum loading ise ya da şöyle yapsak daha mantıklı olacak aslında. Buraya tekrar geleyim. Şurada evet burada desek daha mantıklı olur sanırım. Console.log images diyelim biz buna. Şöyle bir takip edelim. Şimdi sağ tıklıyorum tekrar burayı incele diyorum ve konsol diyorum. Şuradaki tüm verilerimi siliyorum. Sayfamı yeniliyorum. Sayfamı yenilediğim zaman bakın ilk başta bir boş geliyor. Boş geldikten sonra da 3 geliyor. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Boşken de bu değeri göstermem gerekiyor. Bu yüzden dolayı şu arkadaşı buradan silebilirim. Burada şartımı ona göre yazmam gerekiyor. Burada diyeceğim ki eğer ki durum loading değilse ve slider nokta images nokta length eşitse sıfıra da sen bana bu durumu getir. Eğer ki durum loading ise o zaman da bana bunu getir. Yani ya bu şart olacak ya da bu iki şartın ikisini de karşılayacak şekilde olacak şekilde olması gerektiğini söyleyeceğim.
Yeniden gelip baktığımızda bakın direkt resim yükleniyor artık. Tekrar bakalım. Bakın gitti ve resim yükleniyor. Güzel. Şimdi biz şu aşağıdaki şeyi de verelim madem öyle her şeyini yaptık. Burada şu arkadaştan yine aynı şekilde gelip kopyalıyorum ve buraya ekliyorum. Yeniden bakalım. Bu arkadaşın boyu birazcık kaçtı. Bunun için yine relatif vermemiz gerekiyor. Burada normalde buranın içine vermiş olduğumuz için bir sıkıntı olmuyor. Daha doğrusu bu karosellerin içinde bir relatif özelliği var büyük bir ihtimal. Bizi hiç bozmuyor. Ama bizim burada yine bir relatif vermemiz gerekiyor. Çünkü yerini bulamıyor. Şuraya tekrar gelip bir relatif eklersem yedi mi yemedi gibi. Bir daha şöyle bir bakalım. Evet yemedi. O zaman relatifi nereye ekleyeceğiz? Evet sketonu ekledim ben pardon. Şuraya ekleyeceğim normalde. Tekrar yeniden gelecek olursak. Evet görmüş olduğumuz gibi slider'ımız yüklenirken bu şekilde oluyor. Ve artık slider'ımızı rahat bir şekilde buradan API'mizden güncelleyebiliyoruz. Şimdi collection'larımızı oluşturalım. Şimdi hemen buraya geliyorum. Öncelikle bir new collection diyerek otelimle ilgili bölümleri ekleyeceğim. Aslına bakarsanız otelimle ilgili pek daha fazla bölüm yok. Sadece buralar var. Sadece tek bir otelin roomları olacağı için yani sadece tek bir otelin odaları olacağı için aslında bir ilişki yapmama da çok fazla gerek yok. Eğer ki birden fazla otelim olsaydı o zaman ne yapabilirdim? Bir ilişki vesaire yapabilirdim. Ama ben sadece şuradaki şu alanları da daha sonra About Us sayfasında işte bir iki tane şeyi de yine ne yapmak istiyorum? Aynı şekilde kullanmak istiyorum. Hemen buraya tekrar geliyorum. Diyeceğim ki ismi hotel olsun. New field diyerek bir tane plain text diyerek öncelikle otelimizin adını girelim. Zaten bana ID'yi vesaire zaten oluşturuyor. Bunları tekrar oluşturmama gerek yok. Tekrar geliyorum. Yeni bir tane alan daha oluşturacağım. Diyeceğim ki yine plain text ve bu alana da yine location diyelim. Sonra tekrar yeniden gelelim. Contact. Tekrar geliyorum yeniden. E-mail ya da şöyle yapalım. Contact e-mail diyelim buna. Tekrar şöyle tekrar geleyim bir tane daha. Contact phone diyelim. Başka neye ihtiyacımız var? Bu otelimizin birden fazla resmi olabilir. O yüzden dolayı buraya images diyelim. Ve şuradan şurayı multiple olarak seçiyorum. Başka sanırım eklemem gereken çok da bir şey yok gibi. Normalde features diye bir tane daha tablo oluşturup bu otelin özellikleri için alanlar yapabiliriz ama ben şu an için yapmayacağım. Belki daha sonra projenin daha ilerleyen bölümlerde belki yapabilirim. Normalde işte otelde ne olur? Wi-Fi olur, ondan sonra havuz olur, işte bu olur, şu olur. Onlar için bir alan yapılabilir ama bence pek de gerek yok gibi. O yüzden otelimi bu şekilde oluşturuyorum. Tekrar geleceğim yeni bir collection oluşturarak devam edeceğim. Bu sefer collection'ın ismi room. Çünkü birden fazla zaten. New field diyeceğim ve daha sonra burada ilk olarak ne yapalım? Şöyle bir tane şey seçeyim. Field seçeyim. Buraya diyelim ki room name diyelim. Tekrar geleyim yeniden bir tane. Diyelim ki tip girelim. İşte bu tipler için de normalde aslına bakarsanız ilişkilendirilmiş bir tablo yapılabilir. İşte tek kişilik, çift kişilik, kral dairesi, suite vesaire gibi şeyler yazılabilir. Tekrar gelelim new field diyelim ve buradan price para birimi ekleyeceğim ve buraya price diyeceğim. Şuradaki şu arkadaşa tıkladığımız zaman burada birkaç tane özellik olduğunu görüyoruz. Price kesinlikle sıfır olamaz. O yüzden dolayı sıfırdan büyük bir şey girilmesi gerektiğini söyleyeceğim. Hatta bir diyelim. Neden bir diyorum? Çünkü sıfırdan büyük dediğim zaman şu mesela yazılabilir diğer kısma bence olmamalı. O yüzden minimum 1 dolar şeklinde en az ücretin olması gerekiyor. No desimal gibi çeşitli özelliklerimiz var. Biz şu an normalde burada price yani virgülü sayılarla çalışacağımız için bunu kullanmayacağız tabii ki. Ya da no zero diyor sıfır diye bir değer girilemez gibi yine aynı şekilde bir şeyler var. Ben sadece ne yapacağım? Bunu bu şekilde kullanacağım. Tekrar yeniden geliyorum. Ee, Yeni alanımız yine otelin yani odanın resimleri olabilir. Bu yüzden buraya da tekrar yine images diyerek aynı şekilde multiple diyerek bu alanı da oluşturacağım. Şu otel bölümüne sadece tekrar yeniden bir daha bir bakmak istiyorum. Tamam çoğul yazmışım. Çoğulluk yazmayı tercih ediyorum çünkü şu an o yüzden dolayı karışmasın diye ondan dolayı. Tekrar geleceğim. Bir rezervasyon formu oluşturacağım. Formumuzun ismi reservations diyelim. Sonra buradan tekrar geliyorum. Yeni bir field oluşturacağım. Field'ımın ismi ne olsun?
Öncelikle ilişkileri yapalım olmazsa. Bir ilişki tablosu seçiyorum ve burada rooms'larla ilişkisinin olduğunu söylüyorum. Ve birebir ilişki olacağı için ismini room yapıyorum ve single diyorum. Yine aynı şekilde birebir bir ilişki olacağı için user diyorum ve user'ımla yine aynı şekilde bunu ilişkilendiriyorum. Daha sonra misafirin ismi quest name diyelim. Quest full name diyelim hatta. Quest full name. G pardon Q değil. Quest full name. Tekrar gelelim Y'den. Quest email diyelim. Başka ne kaldı? Buradan şimdi şey seçeceğiz. Burada bizim normalde alanlarımız var. İki tane alanımız var görmüş olduğumuz gibi. Arrival date yani giriş tarihini seçeceğim. Bunun için date time diyeceğim ve şu şekilde ekleyeceğim. Daha sonra burada örnek olarak bir iki tane değer olduğunu görüyoruz. Min, max, UTC vesaire gibi bir değerler var. Bunları da min date bakalım. Herhangi bir değer vesaire girmeyeceğim. Bunu da bu şekilde yapacağım. Tekrar yeniden geliyorum. Tekrar date time diyeceğim. Ve bir de bunu ekleyeceğim. Sonra evet şunların sonlarında şunlar olmasın. Tekrar gelelim yeniden bir alan ekleyelim ve number diyelim. Buraya adults diyelim. Ve bu arkadaş minimum 1 olmalı yine aynı şekilde desimal olmamalı. Tekrar yeniden gelelim yeni bir alan diyelim ki children diyelim. Ve daha sonra bu arkadaşı da yine şurada diyelim ki desimal değil minimum 0 olabilir şeklinde tanımlayalım. Evet, bunları da bu şekilde oluşturduk. Şimdi otel bölümümüzde aslına bakarsanız eksik oluşturdum. Tekrar yeniden şöyle bir bakacağım. Şimdi biz bunları vesaire girdik. Benim normalde işte About Us yazım vesaire olabilir. Bir şeyler olabilir. Şöyle yapacağım hemen. Tekrar buraya geleceğim. Bir tane Rich Editor ekleyeceğim ve Summary diyeceğim. Yani Summary'den kastım şurası aslında. Tekrar yeniden geleceğim. Bir tane daha alan ekleyeceğim. Buraya da diyeceğim ki Description. Yani bunu da About sayfasında kullanabiliriz belki. Bunu da ekleyelim otelimize. Başka eklemem gereken bir şey var mı? Sanırım yok gibi. Buradaki tüm değerleri ekledik. Evet, adres ne eklemişiz? Location eklemişiz. Tamam. E-mail bu. Name. Bunların hepsini bu şekilde yaptık. Şöyle bunu da kaydedelim. Tekrar yeniden şöyle bir bakalım eksiğimiz var mı? Şimdi bizim şöyle yapalım. Bir tane otele öncelikle kayıt girerek başlayalım. Diyelim ki ID'ye bir şey girmeyeceğim. Otelimin ismi My Hotel olsun mesela. Location için şuradaki adresimi gireceğim. Global Street farklı olsun en azından belli olsun. Maltepe diyelim mesela. Contact e-mail ne demişiz? Şunu girmişim yine aynı şekilde girelim. Daha sonra tekrar gelin fon kısmı 555 333 2211 diyelim. Daha sonra otelimizle ilgili resimlerimizi seçebiliriz. Şu üçünü şu şekilde yüklüyorum. Summary bölümüne şuradaki şu arkadaşı aynı şekilde kopyalayayım. Biz burada istediğimiz gibi zaten bunları düzeltebiliyoruz. Description bölümüne de şöyle birazcık daha uzun olsun. Bu şekilde kaydımı girmiş olayım. Sonra tekrar gelelim Rooms bölümümüze bakalım. Rooms bölümümüzde yine tekrar New Record diyorum. Room Name girelim. Room Name'imiz işte ben bunları daha sonra düzenleyeceğim. Hatta bir sürü kayıt gireceğim bu bir şeyden sonra bu bölümden sonra. Siz de aynı şekilde girmenizi tabii ki öneririm. Şu an sadece test amaçlı bir bakıyorum. Name kısmımıza diyelim ki işte Suite Hotel diyelim. Type işte Suite 2 person diyelim. 2 kişilik diyelim. Price'ı bakın 0 girdiğim zaman create dediğim zaman bakın görmüş olduğumuz gibi bu şekilde söylüyor. Değerinin mesela 15 dolar 15 yapalım sadece. 15 dolar diyelim. Ve upload file kısmından şu şekilde yine bir resim ekleyeyim. Odalarım için de yine resimler ayarlayacağım zaten. Create diyorum şu şekilde. Yeniden bakıyorum. Evet bunu da bu şekilde girdik. Şimdi gelelim reservations kısmına. New record diyelim. Burada artık ben bir tane otelim var zaten. Bunu seçebiliyorum. 3 tane kaydımın olması gerekiyor. Üçünün de ismi aynı olduğu için isimleri o yüzden bu şekilde gözüküyor ama üstlerine geldiğiniz zaman şeyleri görebiliyorsunuz. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Ben burada mesela şunu seçeceğim. Tekrar test amaçlı fark etmiyor zaten. Quest full name bölümümüz var yine aynı şekilde. Full name'e işte diyelim ki Efe Görkem Ümit diyelim. Daha sonra e-mail gmail.com. Aslına bakarsanız şu yanlış girdik. Bunu e-mail formatında ayarlayabiliriz. Daha sonra buradan tarih seçebiliyoruz. Yine buradan tarih seçebiliyoruz. Burada kaç kişi ise sayılarımızı yine aynı şekilde yazabiliyoruz.
biliyoruz. Mesela 0,2 yazabiliyor muyum acaba? Şöyle bir create diyelim. Bakın diyor ki birden büyük olmalı diyor. 1,2 diyelim mesela, ne olacak? Evet, diyor ki burada diyor bu kabul edilemez diyor. Görmüş olduğumuz gibi ve işlemimizi yapmıyor. Şimdi ben zaten buradaki kayıtları girmeyeceğim. Hemen burada öncelikle discard diyelim. Tekrar reservations bölümüne gelelim. Buradaki neredeydi o arkadaş? Quest e-mail kısmını değiştirelim. Tekrar buraya yeniden geleyim. Burada zaten e-mail diye bir özelliğimiz var. O yüzden bunu da bu şekilde yapmak daha mantıklı olacaktır. Bu arkadaşı buradan gelip aynı şekilde siliyorum. Ve tekrar bu arkadaşı da hizasını bozmamak için şuraya taşıyorum. Ve save diyorum. Confirm diyorum. Ve benim için bunları yapıyor. Evet, şu an için collection'larımız hazır gibi. Artık diğer işlemlerimizle devam edebiliriz. Şimdi ben şöyle yapacağım. Otelime herhangi bir veri girmeyeceğim. Reservation'a herhangi bir veri girmeyeceğim. Ama rooms bölümüne bir sürü kayıt girmeyi düşünüyorum. Yani en azından bir 10-15 tane resim vesaire ayarlayarak bunları girmeyi düşünüyorum. Siz de aynı şekilde veriler girmenizi öneririm. Zaten gireceğim kaynak resimleri sizinle paylaşacağım. İsterseniz onları kullanabilirsiniz ya da kendinizin kaynak resimleri varsa onları deneyebilirsiniz. Evet, şimdi projemizde aslında küçük bir sorun var. Bunu düzelterek öncelikle devam edeceğiz. Şimdi projemizdeki bu sorun aslında deploy ederken karşımıza çıkan bir sorun. Şimdi başlangıçta bunu bir çözelim ve bunu da kısaca size anlatmak istiyorum. Şimdi normalde biz burada hero diye bir sayfa yaptık ve burada geldik, ne yaptık? Slider'larımızı döndürdük ve bunların bir dizi şeklinde olduğunu söyledik. Ama bizim bu döndürmüş olduğumuz slider'ın içinde dedik ki biz Collection ID var, ID var, image var. Bunlar var da tamam arkadaşım da. Bunlar ne? Bunların türü ne? Ben bunları nereden bileceğim diyor bize TypeScript kullandığımız için. O yüzden bizim bunların türlerini muhakkak söylememiz gerekiyor. Eğer ki türlerini söylemezsek npm run build dediğimiz zaman, dev'deyi build dediğimiz zaman ve projemizi deploy ederken bize diyecek ki arkadaşım, diyecek, sen bunu tanımlamışsın ama sen bana bunun türünü söylememişsin diyecek. O yüzden bizim bunları da bu şekilde türlerini söylememiz gerekiyor. Şu an tabii ki localhost'ta çalışırken hiçbir sıkıntı yok. Ama biz bunu işlemimizi build ettiğimiz zaman problem olacağı için bunları da yapmamız muhakkak gerekiyor. Şimdi peki bunları nasıl yapacağız? Hemen birlikte buna bakalım. Şimdi normalde benim burada rooms'um var mesela, users'ım var, otelim var. Şu an ben bu arada izinlerin bazılarını açtım. Göstereyim şöyle. Abi rules'tan yine aynı şekilde sadece şu izinleri açtım size gösterebilmek için. Birer tane kaydım var. Bunların üzerinde anlatacağım şimdi. Şimdi ilk başta şöyle sliders'ımıza gelelim. Ve tekrar gelip şurada API Preview diyelim ve şu aşağı doğru inelim. Bakın burada örnek bir tane bir şeyler var. Diyor ki ID varmış, Collection ID varmış, Collection Name varmış, Created varmış. Bunun gibi çeşitli özellikler var. Şimdi biz bunlardan bir tanesini aynı şekilde ChatGPT'ye kopyalarsak, bana bunun için tipler ver dersek, Pocket Base kullanıyorum ben. TypeScript ile birlikte kullanacağım. Bana bunlara uygun tip yaz dersek bize yazacaktır. Açıkçası ben de uzun uzun uğraşmak yerine ne yapıyorum? ChatGPT'ye yazdırıyorum. Ya da aynı şekilde bunların izinlerini verdikten sonra bize burada vermiş olduğu URL'i yine aynı şekilde açıp burayı kopyalayıp yine aynı şekilde ChatGPT'ye söyleyebilirsiniz. Peki şimdi ben bunları dediğim gibi hazırladım. Zaten direkt göstereceğim size. ChatGPT ile hazırladım. Siz de direkt ChatGPT ile zaten hazırlayabilirsiniz. Bazen ChatGPT bazı konularda yanlış yapıyor. O hataları da artık ufak tefek sizin düzeltmeniz gerekiyor. Yani mesela örnek olarak söylemem gerekirse Record Reservations kısmı mesela. Strapi'de mesela kullanırken users'ı bir dizi olarak tanımlamamız gerekiyordu. Ama Pocket Base'de sadece burada görmüş olduğumuz gibi string bir yapı olduğu için string yapıda söylememiz gerekiyor. Ama Strapi kullanmış olsaydık burada köşeli bir parantez şeklinde user modelinde yine aynı şekilde tanımlayarak user'ın içindekileri de söylememiz gerekiyordu. Bunun gibi çeşitli şeyler var. Tabii ki bizim yapmamız gereken şey buradaki JSON'u düzgün bir şekilde incelemek. İnceledikten sonra buna göre bir tip yazmak. Şimdi tip için tabii ki şuradakiler geçerli değil. Bizi ise ilgilendiren kısım sadece burası. Bunun için hemen şöyle tekrar geliyorum. Genel yaygın kullanımı şu şekildedir. Ya buraya bir tane types diye bir tane TS dosyası yazılır ya da types diye bir klasör yazılır. Bunun içine types.ts diyerek yine bir dosya yazılır ya da index.declare.ts yazılır. Ben şu an mesela types bunu kullanacağım.
Declare'yi de kullanabilirsiniz. Declare'nin avantajı nedir? Declare'nin avantajı işte hepsini tanımlarsınız. Herhangi bir import etmeden otomatikman tanımasını sağlayabilirsiniz. Ama ben şu an bunu yaparak gideceğim. Şimdi normalde benim slider'ım var. Zaten slider'ım için slider'ımın collection'ında olan buradakilerin hepsini aynı şekilde yazmam gerekiyor. Ben bunları ChatGPT'ye yazdırdım. Bakın yine aynı sırada sadece yanlarına ne yaptı? String yazdı ve bunları bu şekilde ayarladım. Daha sonra otel için, user için, reservation için, room için yine aynı şekilde bunları ChatGPT'ye yazdırdım. Şöyle sırasıyla gelelim. Otel için diyor ki images string, string birden fazla olabilir resim. O yüzden mesela farklı olarak bu var. User'da mesela email visibility'de boolean yapısı kullanılmış. Verified'da boolean yapısı kullanılmış. Yine aynı şekilde. Reservation kısmında her şey aynı şekilde. Bunların sadece number olduğunu söylemiş. Rooms bölümünde yine aynı şekilde. Burada string birden fazla olabilir demiş. Gibi görmüş olduğumuz gibi neler var? Bu şekilde tipleri tanımlamamız gerekiyor. Peki biz bu tipleri nasıl kullanacağız? Hemen Hero bölümünde bunu göstereyim. Ve daha sonra projemizin diğer adımlarına geçelim. Şimdi biz burada dedik ki slider images dedik ve set slider images dedik. Burada yapmam gereken şey buraya slider diyerek, evet, gelmedi. Bakalım. Export interface bir şey olmaması lazım. Şöyle tekrar olmazsa şunu şuradan şöyle sileyim. Tekrar böyle yazalım. Slider kaydettik aslında. Use state. Şöyle sanırım, evet, burayı silelim. Şöyle yazıyoruz. Burada diyorum ki slider. Tipimi bu şekilde söylüyorum. Daha sonra köşeli bir parantez açıyorum. Bakın yukarı eklendi zaten yine aynı şekilde. Tekrar geliyorum ve bunu kapatıyorum. Evet, böyle değil. Pardon, yanlış oldu. Şöyle, pardon. Evet, bunu şuradan şöyle kapatıyorum. Tekrar yeniden parantez açıyorum ve şu şekilde yazıyorum. Bunu yazdıktan sonra bir de aşağı tarafta şurada yine bir images'ımız var. Burada bunun tipini yine aynı şekilde söylememiz gerekiyor. Buraya tekrar geliyorum. Yukarıda tanımlamış olduğum gibi slider'ıma buraya geliyorum. Ve eşittir diyerek işlemimi tamamlıyorum. Şimdi tekrar gelip aynı şekilde sayfamı yenilersem herhangi bir hatam olmadığını görüyoruz. Bunları niçin yapıyoruz? Çünkü projemizi deploy ederken bu arkadaşların tiplerini, içindeki değerleri söylememiz gerekiyor. Aynı zamanda bunun bize artısı ne olacaktır? Data'ya geldik. Ctrl Space'e bastığımız zaman kullanmamız gereken şeyler aynı zamanda burada gelecek ve tanımlaması da kolay olacaktır. O yüzden type dosyalarını muhakkak yazmayı ihmal etmeyin. Yani bir tek şey için değil, Pocket Base için değil, hangi CMS'yi kullanıyorsanız ya da CMS kullanmıyorsanız da muhakkak tip yazmanız gerekiyor. Eğer ki tiplerini söylemezseniz o zaman problemler yaşayabilirsiniz deploy ederken. O yüzden tiplerimizi yazacağız. Şimdi ben buradaki içeriklerime birazcık işte rooms vesaire şeyler, değerler gireceğim. Rahat bir şekilde görelim diye şu an için değerleri girmemiştim. Tipleri de hazırladığımıza göre artık değerlerimi girebilirim ve daha sonra buradaki diğer işlemlerimizle devam edebiliriz. Evet, şimdi footer'ımızda burada about yazımız var ve kontak gibi çeşitli yazılarımız var. Şimdi normalde bizim aynı zamanda header'ımızda da böyle yazılar olabilirdi. O yüzden dolayı biz bunları en iyisi buradaki şu app'in içindeki rotalarımızın içindeki layout'ta çağırarak yapalım. Ve buradan bir şeyle birlikte gönderelim. Zaten bununla ilgili zaten tiplerimizi daha önce yazdık. Yine aynı şekilde bu tipleri kullanarak işlemlerimize devam edeceğiz. Ama öncesinde bununla ilgili bir action yazalım. Ve diyelim ki get hotel diyelim. Ve bununla ilgili verilerimizi burada çekmeye çalışalım. Şu get slider'ını yine aynısını buraya kopyalıyorum. Ve daha sonra şuradaki şu arkadaşı silerek içini doldurmaya başlayacağım. Get hotel diyelim. Öncelikle tabii ki izinlerimizi vermemiz gerekiyor. Otelimizle ilgili API referans bölümünde viewer kullanacağız. Yani sadece bir record ID vererek sadece bir tane item çekmek istediğimiz için ne yapacağız? Buradaki bu arkadaşın aynısını kullanacağız. Hemen tekrar geliyorum ve bunu buraya yapıştırıyorum. Yine aynı şekilde return record diyerek verilerimi gönderiyorum. Burada record ID bölümüne yazacağımız şey de buradaki ID'miz olacak ve bu ID'mi buraya yazıyorum. Hemen bunun izinlerini vermeye gelelim. Burada biz normalde ne kullandık? App preview view kullandık. O zaman benim burada view ile ilgili bir izin vermem gerekiyor. Yani şura. Buraya tıklıyorum ve iznimi veriyorum. İznimi verdikten sonra tekrar buraya gelelim ve burada işlemlerimizi yapmaya çalışalım. Şimdi benim burada mantıken yine aynı şekilde verilerime bir yüz efektle vesaire çekeceğim.
verilerimi çekmek için şu şekilde, yine diğer tarafta yapmış olduğumuz gibi, Hero'da yapmış olduğumuz gibi şu şekilde bir şey kullanacağız. Ve burada kullanacağımız şeyin ismi otel. Bakın burada normalde parantez açmıştık. Yani bir köşeli parantez, demiştik ki dizi şeklinde olacak. Ve burada da JSON formatında olduğunu ne yapıyoruz? Belirtiyoruz. Daha sonra yine aynı şekilde bizim loading işlemlerimiz olacak. Yine aynı şekilde bunları yazıyorum. Ve aynı zamanda buraya tekrar gelip yukarı use silent diyorum. Yine burada bir use effect işlemi yapacağız. Hero'da yapmış olduğumuz gibi bunun aynısını kopyalayabiliriz. Hemen tekrar geliyorum ve burada bunları yazıyorum. İsmini fetch hotel olarak değiştirelim ve bu şekilde yazalım. Daha sonra buradaki ismi de hotel diyelim ve değer olarak da oteli döndürelim. Ya da şöyle yapalım, karışıklık olmasın, data hotel diyelim ve data hotel şeklinde döndürelim. Burada tabii ki yine bizim tipimizi söylememiz lazım. Bir tane kaydımız olduğu için sadece hotel diyorum ve get hotel diyerek bunu da bu şekilde çekiyorum. Buraya kadar işlemlerimiz tamam gibi. Şuradaki isimleri de bu arada değiştirmemiz gerekiyor tabii ki. Hemen kopyala yapıştır yapmış olduğumuz için tabii ki olmadı. Hemen set otel diyerek bunu yazıyorum. Nerede hatam olduğunu söylüyor bana. Şöyle bir bakalım. Use Effect'in kütüphanesini yüklememişim. Yine Use Effect'in kütüphanesini yüklüyorum. Tamam. Şimdi buraya tekrar yine gelip console.log data hotel diyebilirim. Burada tekrar sayfamı yenileyeceğim. Şöyle bir incele yapacağım ve konsol diyeceğim. Şuradaki şu verilerimi şöyle yapalım. Tekrar bakalım. Bakın ilk başta bana boş getirdi. Benim yine buradaki boş bana sıkıntı yaratacak. Bunu düşünerek bir şeyler yapmam gerekiyor. Ve aynı zamanda burada diğer verilerimin de gelmiş olduğunu görüyoruz. Bu yüzden dolayı yine zaten loading işlemi yaparak devam edeceğiz. Şimdi ben şunu yapacağım. Footer'ıma tekrar geleceğim ve burada bir interface tanımlayarak devam edeceğim. Diyeceğim ki interface'ime footer props diyelim ve bir data olacağını söyleyelim ve bunun tipinin hotel olacağını, bir tane olacağını söyleyelim. Daha sonra bir de yine aynı şekilde loading kullanalım ve bunun tipinin true ya da false olabileceğini söyleyelim. Tekrar yeniden buraya geliyorum. Bir tane üstü parantez ve footer props ve daha sonra da burada değerlerimi söylüyorum. Yine aynı şekilde layout dosyama gelip burada footer'la birlikte göndermem gereken verileri yine aynı şekilde söyleyeceğiz. Göndereceğimiz veriler zaten yukarıda set etmiş olduğumuz hotel info olacak. Hotel info ve loading içinde yukarıda yine aynı şekilde yazmış olduğumuz bu arkadaş olacak. Evet, bunu da yine aynı şekilde yazıyoruz. Buraya kadar tamam. Şimdi tekrar yeniden geleceğim footer sayfama. Bununla ilgili yine diğer tarafta yapmış olduğum gibi şartlarımı söylemem gerekiyor. Diyeceğim ki eğer ki durum ya da bunu şuradan direkt kopyalayabiliriz aslında. Şurası yani. Burayı yine aynı şekilde gelip kopyalayalım. Tasarımını ona göre değiştirelim. Ve burada yine loading işlemini zaten burada. Loading nasa aynı zamanda datanın length'i sıfıra eşitse o zaman bana ne yapacaksın? Buradaki bu tasarımı vereceksin diyeceğim. Tabii ki tasarım burada birazcık farklı. Biz de o yüzden bunun aynısını oluşturmaya çalışacağız. Yine aynı şekilde şunu yazalım. Daha sonra burada iki tane z'imiz var. İlk alanımız için böyle bir şeyler kullanmışız. Yani şunu yine aynı şekilde gelip kopyalıyorum. Ve şuraya aynı şekilde yazıyorum. Daha sonra şöyle bir tane yine aynı şekilde z'imiz var. Yine bunu aynı şekilde yazıyorum. Ve bu arkadaşı burada kapatıyorum. Burada da bizim yine küçükten bir tasarım yapmamız gerekiyor. Ben buraya değer olarak H96 diyeceğim büyüklük olarak ve burada diğer tarafta yapmış olduğum gibi şu skeletondan kullanacağım. Ve skeletonun kütüphanesini yine aynı şekilde yüklüyorum. Şimdi tekrar gelip bir sayfamıza bakalım. Var mı bir sıkıntımız? Ve aynı zamanda benim buradaki verileri bir de çekmem gerekiyor. Şöyle yapacağım hemen. Tekrar gelelim bulalım mesela. Şurada mesela bir P alanımız var. Şimdi değişip değişmediğini anlamak için şöyle tekrar süslü parantez açacağım. Data nokta description diyeceğim.
Tekrar şöyle gelip bakalım. Evet, görmüş olduğumuz gibi geldi. Şimdi sayfamı şöyle bilerek kasıtlı olarak küçültüyorum ki loading işleminde görebilelim. Bakın burada bir şekilde geliyor. Ama Waves pek düzgün bir şekilde gelmiyor. Sanırım buradaki Z indeksleri verirken yanlış verdik. Aşağı tarafta düzeltmesek de burada yine bu Z indeksleri düzeltmemiz gerekiyor. Aşağı tarafta bana bir sıkıntı yaratmadı şu ana kadar ama daha önceden kullanmış olduğum mobil menü vesaire var ya, onların da indekslerini ya da duruma göre değiştirmem gerekiyor. Şöyle tekrar sadece bir bakalım. Şu an görmüş olduğumuz gibi Vaves'imizde herhangi bir sorun yok. Yani tasarımda tam olarak gözüküyor. Bunu da bu şekilde yüklemesini yapmış olduk. Şimdi şuraya tekrar bakacak olursak şurada bir div p gibi ifadeler olduğunu görüyoruz. Bizim bunları bir şekilde gizlememiz gerekiyor. Bu yüzden dolayı da burada bir tane benim şey yazmam gerekiyor. Şimdi artık verileri çekebildiğimizden emin olduğumuza göre burada tekrar summary diyebiliriz. Summary'de de yine içinde de yine aynı şekilde ifadeler olduğunu görüyoruz. Bunu ChatGPT'ye yazdırabilirsiniz. Şu şekilde bir replace kullanacağım. Diyeceğim ki içindeki değerleri bana değiştir ve şu şekilde yap diyeceğim. Evet, şöyle eksik kopyalamışım. Bu şekilde ne yapacak bana? İçindeki verileri trimleyecek ve bana düzgün bir formatta verecek. Yine aynı şekilde kontak bölümü içinde benim verilerimi yazmam gerekiyor. Buraya tekrar geliyorum. Şöyle tekrar süslü parantez açıyorum. Datanın içindeki burası location olacak. Yazdım. Multipayası zaten direkt geldi. Tekrar yeniden aynı şekilde yapıyorum. Buraya tekrar geliyorum. Datanın içindeki fon. Kontak fonmuş. Tamam. Tekrar yeniden geliyorum. Datanın içindeki işte e-mail adresini de buraya ekliyorum. Evet, verilerimiz güncellendi. Bunları bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi artık yani eğer ki bizim header'ımızda da aynı alan olmuş olsaydı, yani üst tarafta da görmüşsünüzdür muhakkak birçok sitede. Bunları burada tanımlamak daha mantıklı olacaktır. En azından iki defa çekmek yerine bir defa çekerek ve daha rahat mapleri vesaire döndürmekle uğraşmaktansa direkt bu şekilde tanımlayıp kullanmak daha kolay olacaktır. Logo da silelim ve footer'la ilgili artık geriye ne kaldı? Sadece rooms verilerini vesaire çekmesi kaldı. Tabii ki öncelikle roomlarla odalarla ilgili işlemlerimizi yapacağız ama önce diğer sayfalarımızın tasarımlarını vesaire bitirelim. About Us için bir sayfa yapalım. Madem bunları vesaire verileri girdik. Aynı zamanda About Us için de küçük bir sayfa tasarım hazırlayalım ve daha sonra kontak Us için belki bir sayfa yapabiliriz ya da linkini boşa çevirebiliriz. Sonra da Rooms ve New Leicester bölümümüzü yaparak devam edelim. Evet, şimdi About Us sayfamızı yaparak devam edelim. Normalde bizim burada About diye bir sayfamız var. Buraya aynı şekilde verileri kopyalayarak, yani layout sayfamızda yaptığımız gibi verileri kopyalayarak yapabiliriz. Farklı bir yöntemle daha yapabiliriz aslında. Aslında bu yaptığım yöntem birazcık tartışılır. Yani belki kimi insana göre doğrudur, kimi insana göre yanlıştır. Şimdi normalde mantıken ben burada verileri bir defa çekiyorum. API'ma niye daha fazla yük bindireyim diye düşünerek burada About Us sayfasında yukarıdaki pet name'den yakalayarak burada yine layout sayfamda yeniden burada söyleyebilirim. Yani Children'ın altında üstünde söyleyebilirim. Yine aynı şekilde işlemi yapabilirim. Ve burada sadece bir şart vererek yine yapabilirim. Aynı şekilde zaten burada verileri çekiyorum. Bir daha tekrar API'ye istek atmak ne kadar mantıklı, ne kadar mantıksız, burası dediğim gibi birazcık tartışılır. Ya da aynı şekilde buradakiler aynısı kopyalanır. About sayfasının içine yine aynı şekilde yazılarak da yapılabilir. Ben kopyala yapıştır olan yöntemi yapmayayım. Diğer yöntemi yapayım. Dediğim gibi isterseniz siz diğer yöntemi de yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu yöntem birazcık tartışılır. Şimdi hemen şöyle tekrar geleceğim. Normalde bizim burada layout sayfamızda zaten şu şekilde bir yapımız var ve verileri çekiyoruz. Ve bu hotel info ile birlikte verilerimi yine aynı şekilde gönderebiliyorum yani. Şimdi ben burada şöyle yapacağım. Öncelikle tekrar şöyle bir geleyim, onu da göstereyim. Bir de normalde biz summary bölümünde ne yaptık? HTML tagları temizledik ama biz bu sefer HTML taglarında gelmesini, yani burada yapılan tasarımın aynısının olmasını istiyoruz. O yüzden dolayı burada gelip tekrar şuradaki şu arkadaşları koyu bir hale getirdim. O yüzden tasarımı buna göre getireceğim. Şimdi hemen şöyle tekrar buraya geliyorum. Verilerimizi çektik dediğimiz gibi. Tekrar yukarı hemen şöyle gelelim. Bir tane const pet name diyelim. Ben uzun dediğim gibi tasarım vesaire yapmayacağım. Sadece burada bu arkadaşla birlikte ne yapabiliriz? Bunu da kullanabiliriz. Şimdi diyeceğim ki const pet name diyeceğim. Yine aynı şekilde burada nerede gözükmesini istiyorsa, mesela şurada olmasını isteyeyim. Örnek olarak söyleyelim, pet name eşitse
About'a ve hotel info boş değilse o zaman sen bana ekstradan gel bunu yap diyeceğim. Ya diğer taraftaki gibi bir footer data bir şeyler de tanımlayabiliriz. Ya dediğimiz gibi about sayfasının içine tekrar gelip yeniden verileri çağırıp yeniden bir daha da yapabiliriz. Ama ben direkt bu şekilde yaparak yapacağım. Çok da fazla uğraşmayacağım. Hemen tekrar buraya gelip bir tane div yazacağım. Hatta dediğimiz gibi işte buraya da bir komponent yazılabilir aslında. Hiç uğraşmayalım. Biz buraya div class name diyelim. Sadece container diyeceğim. Ve tekrar yeniden geleyim. Şimdi biz normalde burada neredeydi o arkadaş? Bulabileceğim mi? Footer'ın içinde olması gerekiyor. Şöyle gelip bakalım. Evet, şu şekilde replace diyerek ne yaptık? Bunu yazdığımız zaman bize replace ederek summary getiriyor olması gerekiyor. Tabii ki buradaki ismi data değil. Ne olacak? Hotel info şeklinde olacak. Bu sefer de ne dedi? Replace ile ilgili bir sıkıntısının olduğunu bir şeyler söyledi. Bir şeyi yanlış yaptık sanırım. Problem değil. Şöyle tekrar gelip bir bakalım. Ne olacak, ne bitecek? Home, about diyelim. Bir verimiz gelmedi. Neden gelmedi? Hotel info about'sa pet name dedik. Evet, sayfamızın ismi about. VV dedik. Hotel info. Şöyle bir emin olalım bakalım. Herhangi bir şey gelmiyor. Şöyle tekrar sayfamızı yenileyelim. Gelmemesinin sebebi büyük bir ihtimal burada bizim klasımızla ilgili olabilir. Şöyle diyelim ki pt44 diyelim biz buraya. Evet, görmüş olduğumuz gibi geliyor aslında. Şeyi görmediği için gelmiyormuş. Ve tekrar pt44 yazdığım zaman verimiz geldi zaten. Şimdi tekrar şöyle home sayfasına gelelim. About Us sayfamıza gelelim. Sayfamızı yenileyelim. Herhangi bir sıkıntımız var mı? Yok. Geliyor verimiz. Şimdi ben burada dediğimiz gibi buradaki P'lerin vesaire gelmesini istemiyorum. Şu arkadaşı şuradan sileyim. Bunu da buradan sileyim. Burada farklı olarak sadece buraya tekrar geleceğim ve diyeceğim ki Dangerous Inner HTML diyeceğim. Tekrar bir süslü parantez açacağım. Ve burada HTML kullanacağımı söyleyeceğim. Hotel Info Description diyerek bu arkadaşı buraya yazdıracağım. Ve görmüş olduğumuz gibi bunu da ne yaptık? Bu şekilde yazdırmış olduk. Şu an bizim normalde about sayfamız içinde bunlar var. Ben about sayfamın içinde temizleyeceğim ki yani görünüm olarak en azından pek de kötü durmasın demoda vesaire. O yüzden dolayı şöyle sadece burayı temizleyeceğim. Tabii ki bu alana daha farklı şeyler eklenebilir. Hatta dediğimiz gibi burada aslında bir komponent yazılıp bu pet name about'un içinde ise o komponent getirilebilir. Ya da dediğim gibi kopyala yapıştır yaparak tamamlanabilir. Dediğim gibi uğraşmayacağım ama home sayfamıza şu şekilde gelelim ve burada şimdi artık yeni bir tasarım yapmaya başlayalım. Şimdi normalde öncelikle bir tasarım oluşturacağım. Oluşturacağım tasarım şu şekilde olacak. Benim burada room'larım yani şeylerim olacak. Yine aynı şekilde Rooms'ta da yine aynı tasarımı kullanacağım. Rooms'un içinde bir tane page sayfamız var zaten. Room page normalde burası zaten. Yani buraya tıkladığımız o zaman gelen sayfa. Şimdi iki tarafta da bir grid kullanacağım. Biz ana sayfanın üzerinde çalışalım ve daha sonra da tasarımımızı ona göre ayarlayalım. Şimdi tekrar yeniden buraya geliyorum. Şöyle yapacağım. Diyeceğim ki div. Daha sonra tekrar class name bir grid oluşturalım ve grid calls 3 diyelim mesela. Burada room sayfasında da mesela 4 deriz. Bu şekilde olur. Ve gap 4 diyelim ve margin top 80 diyeceğim ve margin bottom 80 diyeceğim. Burada yapmak istediğim şey şu slider'ın birazcık aşağısına doğru gelmek. O yüzden dolayı hatta bu değerleri daha sonra mobilde responsive bir şekilde düzgün bir şekilde geliyor mu bunları da aslında kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi buraya kadar işlemlerimiz tamam. Şimdi buraya tekrar yeniden geliyorum. Yeni bir tane komponent oluşturacağım. Komponentim ismi room item.ts x olsun. Rahatça diyelim. Daha sonra biz bu arkadaşa interface'ler yazacağız. API'mizi vesaire ayarladıktan sonra. Ama şimdilik en azından tasarımı görebilmek için şu şekilde tanımlayalım. Evet, room item'ım buraya geldi. Şimdi room item'ıma yapacağım tasarımda bir tane tasarım olacak aslında. Bu tasarımı birden fazla çağırdığım zaman yani şöyle hatta yapalım. Şöyle biz tabii ki bunu daha sonra döngüyle yapacağız. Birden fazla tasarımı ne yapacağız? Yan yana gelecek şekilde listeleyeceğiz. Yine diğer sayfada da
Room sayfasında da mesela şuradaki gridimizi değiştireceğiz. Diyeceğiz ki yani 4 tane olabilir, 5 tane olabilir, 6 tane olabilir, neyse. Orada da ne yapacağız? Ona göre bir ayarını yapacağız. Aslına bakarsanız şöyle bunu küçülttüğüm zaman üçünde yan yana olmaması gerekiyor. O yüzden dolayı biz bence buraya LG'de diyelim. Buraya tekrar diyelim ki grid calls 1 diyelim. MDD grid calls 2 diyelim. Bu şekilde bir tasarımımız olsun ki şöyle rahat bir şekilde gözüksün. Tamam. Şimdi gelelim buradaki tasarımımızı yapmaya. Hemen tekrar geliyorum. Burada bir class name diyelim ve yan yana şeyler kullanacak. Flex call. Renkler için BG1 kullanalım. Yazmış olduğumuz şey global CSS'imizdeki dosya. Shadow LG köşelerden bükelim. Ve taşan bölgeleri gizlemek istediğimizi söyleyelim. Daha sonra bir image kullanarak devam edeceğim. Image next image olacak. Şöyle gelelim. Next image. Daha sonra bu arkadaşa bir src alt. Daha sonra da width height. Başka sanırım bir şey kalmadı. Bunların tüm değerlerini vermemiz gerekiyor. Bir de tabii class name verebiliriz. SRC için ben şimdilik bir resmi, yani şuradaki resme sağ tıklayacağım. Resim adresini kopyala diyeceğim ve buraya şu şekilde yazacağım. Daha sonra zaten biz bu resimleri ne yapacağız? Duruma göre döndüreceğiz. Şu an bakalım bir şeyde hata olduğunu söylüyor. Herhalde değerlerimizi doldurmadığımız içindir. Alt için bir şeyler yazalım ya da şöyle yapalım. 1080'e pardon. Burası büyük bir ihtimal 1920'ye 1080 herhalde resimler. Tekrar şöyle bir dolduralım. Yeniden bakalım. Evet, ne diyor bana? Localhost diyor. Next image diyor. Bir şeyler diyor. Localhost'tan resmi çektiğim için bana problem yaratıyor. Localhost'tan değil de olmazsa şöyle yapalım. Cancel diyeyim. Rooms ya da localhost'umu benim şeye tanımlamam gerekiyor yolunu. Onun yerine ben tekrar şöyle otele geleyim. Evet, bu arkadaş da birazcık takıldı galiba. Evet, aslında bunu kurmak daha mantıklı olacaktı aslında. Lokale kurmak daha mantıklı olacaktı. Galiba serverda bir sorun var şu an. Birazdan düzelince videoyu yeniden başlatayım. Ya da düzeldi, evet. Şöyle tekrar tıklayayım. Şuradaki şu resimlerden birine şöyle tıklayayım. Direkt bunun URL'ini alarak devam edeyim. Ya da localhost'u benim Next.js'nin config dosyasında tanımlamam gerekiyor. Şu an tekrar yeniden gelip bakacak olursak 3 tane resmimiz yan yana geldi. Resimle ilgili işlemlerimiz de ortalama bu kadar. Şimdi bu arkadaşa diyelim ki birazcık H60 diyelim mesela V full ve object cover diyerek bu resimlerin boyutlarını ona göre ayarlayalım. Tekrar yeniden buraya gelelim. Otelimizin ismi olacak. Bir şeyler olacak. Pardon, P değil div diyelim bence buraya. Tekrar class name padding 4 diyelim. Ve tekrar yeniden bir H2 açalım. Ve işte otel isimlerimizden birini yazalım. Oda isimlerimizden birini daha doğrusu şöyle gelip yazalım. Evet, şöyle olsun. Tamam. Bu arkadaşa hemen bir class name verelim. Diyelim ki font semibold overflow hidden diyelim. Taşan bölgeler vesaire şey olsun diye ya da overflow visible diyelim, bakalım nasıl olacak. Buraya bir yükseklik, genişlik bir şeyler vermemiz gerekiyor sanırım. Dursun, duruma göre olmazsa buranın tasarımını değiştiririz. Şimdilik böyle olsun. Tekrar yeniden gelin, bir tane P açalım ve burada da normalde benim description'ım olacak. Şimdilik şu şekilde bir lorem vereyim ve bu arkadaşa da hemen şöyle tekrar gelin, class name ne diyebiliriz? Margin bottom 4 diyelim, öncelikle boşluk verelim. Bu şekilde olsun. Margin ya da şöyle yapalım. Bu arkadaşı da bir tane margin bottom 4 diyelim. Tamam, şöyle olsun. Şuradaki yazılar olmasa duruma göre bir filtreye sokarız ya da gelen veriye göre şeyini alırız. Şimdilik ufak bir tasarım yapalım. Tekrar şöyle yeniden gelelim. Div diyelim, bir class name diyelim. Flex justify between ve işte item center diyelim. Tekrar geleyim, bir tane span oluşturalım. Daha sonra buraya şöyle bir dolar işareti ekleyelim ve buraya da işte 50 dolar işte konumunu yazalım, mesela Turkey diyelim. Bu şekilde olsun. Evet. Bu arkadaşa hemen şöyle bir class name yazalım. Diyelim ki işte text'in sm olsun.
işte text'in red olsun. Red 700 olsun. Dark'ta text'in açık olması gerekiyor. Red 400 diyelim ve fontuna da semi bold diyelim. Evet, şöyle oldu. Hemen bu arkadaşa dark diyelim. Güzel duruyor bence. Light diyelim. Tamam. Bu arkadaşlara şöyle bir gölgelendirme olayı vermiştik normalde. Şöyle yapsak LG birazcık daha fazla versem gölgesini daha güzel olabilir. Dark'ta nasıl duruyor? Dark'ta çok fazla bir şey belli olmuyor aslında. Light'ta şöyle tekrar bakalım. Birazcık azaltabiliriz. Sadece X-Large diyelim olmazsa buna. Tamam. Daha sonra tekrar yeniden gelelim. Buraya bir de rezervasyon butonuna ihtiyacımız var. Bizim zaten bir rezervasyon butonumuz var. Şunu aynı şekilde gelip ekleyeceğim ve içine de reservation diyelim. Daha sonra burada varyant özelliklerinden buna da my buton diyerek rengini ekleyelim. Şimdi tekrar yeniden gelip bir bakalım. Dark, light, herhangi bir sorunumuz yok gibi. Şimdi artık bir de room sayfası için yine aynı şekilde tasarımını ayarlayalım. Daha sonra bunların işlerini vesaire zaten doldurup sorgularını halledeceğiz. Ya da ilk başta ana sayfada yapalım. Şimdi diğer türlü hata alabiliriz çünkü. Yani daha bunları döngüye sokacağız. İçinde bir veri vesaire bir şeyler gelecek. O yüzden dolayı şimdi en iyisi dokunmayalım. Şuraya bir tane başlık eklemek istiyorum. O yüzden dolayı tekrar page sayfama geleyim. Şurada yeniden bir tane daha div açalım. Diyelim ki class name text center text font text 3x large font semi bold ikon değil de şey falan kullanabiliriz aslında. E, Alt çizgi vesaire neyse çok fazla uğraşmayalım. Buraya diyelim ki best rooms diyelim. Evet, bir şeyler geldi büyük bir ihtimal. Ama nereye geldi? Şuraya şöyle bir bakalım. MT80 vesaire bunlara verdik ya. Şöyle yapalım. MT80'i buraya verelim ya da yok olmaz. Buraya verelim. MT80'i tekrar bakalım. Evet. Burada o zaman şu MT80'i kaldıralım. Sadece margin button 80 versin. Ama bir MT yine olması gerekiyor. MT8 diyelim mesela boşluk için. 12 diyelim. Şöyle olsun. Font semi bold best room vesaire bu şekilde yazdık. Bu arkadaşın boyutu text 3x large güzel. Alt çizgi vesaire bir şeyler ekleyebiliriz ya da bu yazıya birazcık oynayalım olmazsa bir span ekleyelim. Tekrar gelelim class name underline diyelim. Şöyle altını çizelim. Başka fontunu değiştirebiliriz. Font var mı? Mono diyelim mesela. Şöyle bir yazımız olsun ya da kendimiz yeni bir font vesaire bir şeyler ekleyebiliriz. Çok da önemli değil. Ama şu an için başlık vesaire için bence yeterli gibi. Tek MT80 sanırım birazcık fazla oldu. Bu arada mobilde nasıl duruyor ona da bakalım. Mobilde de biraz fazla gibi. Bu MT80'i birazcık azaltmak istiyorum. 72 diyelim mesela. 72 de fazla. 60 diyelim. Mobilde iyi gibi en azından. Büyüttüğümüz zaman burada da iyi gibi. Şurayı da MT60 derse, MB60 derse burası da birazcık daha yakın olacağı için daha güzel duracaktır. Evet, şu an için genel olarak tasarımımız bu şekilde. Şimdi artık buradaki verilerimizi çekerek ne yapacağız? Kartlarımızda göstermemiz gereken değerleri göstereceğiz. Evet, şimdi aynı şekilde room bölümümüzde devam edelim. Şimdi bizim normalde burada Hero'da şu şekilde ne yaptık? Verilerimizi çektik. Şimdi normalde biz bunu bu şekilde değil de farklı bir yöntemle daha yapabiliriz. Şimdi birlikte bunu yaparak devam edeceğiz. Normalde bu yöntemde kullanılabilir, diğer yöntemde kullanılabilir. İkisini herhangi birini kullanabilirsiniz ama function'la ilgili küçük bir yani action'la ilgili küçük bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Yapacağımız bu değişiklikle birlikte uzun uzun yüzde efekt yazmaktansa daha kısa bir halde de yazabilirsiniz. İki yöntem de kullanılabilir. Ya daha doğrusu şöyle söyleyeyim, eğer bir timle çalışıyorsanız, eğer bir ekiple çalışıyorsanız onlar hangi yöntemi kullanıyorsa ona göre aynı şekilde kullanabilirsiniz. Bu yöntemle birazcık daha hatalar daha net bir şekilde belli olabileceği için genellikle bu yöntem kullanılıyor ama diğer yöntemde daha kısa olduğu için aynı şekilde diğer yöntemde
şekilde kullanılıyor. Tamamen dediğim gibi tercih meselesi. ChatGPT'den isterseniz ikisinin arasındaki farkları sorgulatabilirsiniz. Ben de açıkçası bu videoyu çekmeden önce sorgulattım. Ama herhangi bir fark olmadığını onlar da yine aynı şekilde söylüyor. Şimdi tekrar geliyorum buraya. Get rooms şöyle rooms.ts diyelim. Ve buraya get slider'ın aynısını kopyalayalım. Şimdi biz burada küçük bir değişiklik yapacağımızı söyledik. Yine hemen hemen her şey aynı. Buradaki ASYNC'yi buradan siliyorum. Ve function yerine burada bir const diyorum. Ve daha sonra burada eşittir diyeceğim ve ASYNC'mi buraya ekleyeceğim ve buraya da yine aynı şekilde bunu yazacağım. Daha sonra burada bir API'den verilerimizi çekiyorduk. Yine aynı şekilde ne yapacağız? Verilerimizi çekeceğiz. Buradaki ismini get rooms şeklinde değiştirelim. Sonra tekrar buraya geliyorum. Burada API Preview kısmında yine aynı şekilde nasıl bir listeleme istiyorsam seçmem gerekiyor. Şimdi slider'ımızda biz direkt ne yaptık? Bu full listi getirdik. Ama şimdi çok fazla room'umuz olabilir. Yani 100 tane olabilir, 200 tane olabilir. O yüzden dolayı sayfalı bir şekilde çekmek daha mantıklı olacaktır. Bu yüzden dolayı bunu kullanacağım. Ve burada da bir filter özelliği var. Ve filter özelliğinde diyor ki şunu şu şekilde kullanabilirsin diyor. Şimdi biz yine bunu aynı şekilde gelip kopyalayacağız ve normalde bizim burada işte get rooms işte ana sayfa için bir alan vesaire eklemedik. Yine isterseniz siz collection'ınıza ekleyebilirsiniz. Ama ben yine buradaki filtre'ı kullanarak farklı bir şey göstermek istediğim için, yani buradaki eşittirlerle ilgili farklı bir şeyler göstermek istediğim için ona göre farklı bir şey yapacağım. Yine tekrar bunu aynı şekilde gelip buraya kopyalıyorum. Şimdi normalde bizim created diye bir alanımız var ama subfield diye bir alanımız olmadığı için şu arkadaşı şuradan siliyorum ve burada V'leri daha sonra ekleyeceğiz. Bu yüzden dolayı unutmayalım. Şimdi öncelikle bir tasarımımızı yapalım. Şartımızı tasarım yaptıktan sonra ürünlerimizi istedikten sonra tekrar şartımızı ekleyeceğiz. Şu an bu şekilde kalsın. Daha sonra result list ve burada items, yani tüm değerleri getirmek istediğimi, ürünlerin itemlarını getirmek istediğimi söyleyeceğim. Onun dışında burada başka görmüş olduğumuz gibi page, per page, total items, total page gibi yine özellikler var. Biz şu an için sayfalama işlemi vesaire yapmayacağız. Sadece bunu kullanarak işlemimizi yapacağız. Buraya kadar işlemlerimiz tamam. Şimdi hemen gelelim bizim normaldeki page sayfamıza. Biz normalde room itemlardan bir tanesini döndüreceğiz ve bunu bir döngüyle birlikte yapacağız. Bunu yaparken dikkat etmemiz gereken şey öncelikle buraya bir tane ASYNC eklemek. Bu sefer use effect kullanmayacağız. Burada direkt çağıracağız ve burada bu sefer diyeceğim ki const room eşittir await get rooms diyerek yine aynı şekilde ne yapacağım? Bu get rooms'daki değerlerimi bir tane değişken atamış olacağım. Dikkat etmemiz gereken nokta, bunu bu şekilde yazmamız gerekiyor. Get slider'daki gibi değil, bakın ASYNC function değil. Burada bunu bu şekilde yazmamız gerekiyor ve bunu bu şekilde yine çağırabiliyoruz. Daha sonra biz bunu değişkene atadığımız için tekrar yeniden buraya gelip bir döngüyle birlikte map, tekrar parantez parantez room ve şöyle yapalım, room. Ve burada tekrar ben bir döngüyle bu arkadaşları burada döndüreceğim. Hemen şöyle bir bakalım ne oldu ne bitti. Evet, benim 8 tane şeyim olduğu için, room olduğu için direkt burada döndü. Şimdi yine aynı şekilde ben bu room item'a tekrar geleceğim. Burada evet, bakın şu an key ile ilgili bir hatamız var. Önce bunu düzeltelim. Room item'a tekrar geleyim. Control space key için room'dan gelen ID değerini vereyim ki şu hatadan bir gitsin. Daha sonra room item'a ben iki tane veri göndereceğim ki burada döndürme şartım kolay olsun. Hemen buraya bir interface room item, daha sonra props diyelim buna ve room diyelim ve room'dan tip olarak aynısı alması gerektiğini söyleyelim. Bir tane olacağı için yine aynı şekilde ne yapıyoruz? Bu şekilde söylüyoruz. Sonra tekrar buraya bir süslü parantez, 2 nokta, room item props ve room'u aynı şekilde söylüyorum. Buraya da tekrar gelip göndermem gereken burada control space room değerine buradaki room'u gönderdiğimi söylüyorum. Şimdi artık burada teker teker benim bunları yakalayıp söylemem gerekiyor. Yani değerlerini vesaire söylemem gerekiyor. Bir resim için daha önce söylemiştik, zaten konuşmuştuk. Normalde şöyle şurayı silelim. Şöyle tekrar geleyim. SRC özelliğine şimdi ben direkt kopyala yapıştır yapayım, uzun uzun yazmayayım.
Normalde biz ne demiştik? SRC özelliğini öncelikle bizim API Images URL'imizi söylememiz gerekiyor. Daha sonra Collection ID'mizi söylememiz gerekiyor. Daha sonra Room ID'mizi söylememiz gerekiyor. Daha sonra da Room Images yolumuzu söylememiz gerekiyor. Bizim birden fazla resmimiz olacağı için, yani bazı ürünlerimde benim birden fazla resmim var. O yüzden burası dizi şeklinde olacaktır. Tabii ki bunu daha rahat görebilmek için buradaki Rooms bölümüne console.log yazıp aynı şekilde görebiliriz. Ne yapacağım? İlk değerimi almak istediğim için 0 indeksini vereceğim. Bunu kaydediyorum ve tekrar gelip bakıyorum. Evet, görmüş olduğumuz gibi resimlerimiz değişti. Şimdi yine aynı mantıkla benim buradaki diğer alanlarda yapmam gerekiyor. Şurası benim mantıken title kısmım. O yüzden dolayı room title diyeceğiz. Daha sonra burası room description kısmı. Buraya room description diyeceğiz. Bu bölüme eklememiş olabilir miyim acaba? Room'la ilgili. Bakalım bir şöyle room tipimize. Evet, description gibi bölümleri eklememişim. Bakın burası eksik aslında. Biz buraya normalde buradaki collection'daki tüm tipleri yine aynı şekilde eklememiz gerekiyor. Şöyle bir bakalım. Neyimiz eksik mesela? Evet, bakalım. Items. Title alanım yok mu? Room name varmış. Title'lar burada çalıştı mı? Çalışmadı zaten. O zaman ben demek ki bir şeyleri burada yanlış yazdık. Şöyle bir bakalım. Room title. Ne var burada? Rooms var. Collection name var. Buradaki ismi neymiş? ID room name'miş. Tamam, ben yanlış söyledim. Özür dilerim. Buraya room name diyeceğiz. Daha sonra description ile ilgili bir alanımız var mı bizim? Description ile bir ilgili alanımız yok. Pardon. Biz buraya normalde ne yazmış olabiliriz? Şöyle şimdilik buraya da bir room name diyelim. Bir yerini görelim. Ondan sonra tekrar bakacağım. Evet, burası da normalde bu kısım. Bizim de ben tasarımı yaparken description alanını da düşünerek yapmışım ama bizim description alanımız yok. Problem değil. Oraya ne yazabiliriz? Type'ını yazabiliriz ya da aynen type'ını yazalım mesela. Tekrar gelelim buraya. Type diyelim. Bunu yazsın. Sonra tekrar gelip bakalım, burada para kısmı var. Para kısmında da yine şöyle gelelim. Room nokta price diyelim. Evet, hepsinin yanında Türkiye yazsın. Zaten bir otelin şey olduğu için problem yok. Yine aynı şekilde kalabilir. Başka bir alanımız varsa ya da onları da ekleyebiliriz. Bu şekilde bunları ne yaptık? Yapmış olduk. Şimdi buraya kadar işlemlerimiz tamam. Artık biz bunları görebiliyoruz. Şimdi aynısını bunun benim yapmam gereken bir yer daha var. Neresi burası? Room sayfamız. Hemen room sayfamızın tasarımını da yine aynı şekilde ayarlayalım. Burada tekrar geliyorum. Rotalarım, rooms, buradaki page'ime geliyor. Benim buradaki class name'e padding top 44'tü sanırım. Bir emin olalım. Evet, padding top 44'müş ve container yapısı sanırım kullanıyorduk. Bunu yine aynı şekilde yazalım. Sonra tekrar yeniden geleyim. Ben burada bir grid kullanmıştım. Yine aynı şekilde şu arkadaşı hepsini alayım ve buraya yapıştırayım. Ve burada gridimi birazcık değiştirelim. 4 diyelim. 2 olsun yine aynı şekilde. Böyle tanımlayalım. Room item'ı yine aynı şekilde kütüphanesini yükleyelim. Rooms'un kendisini yine aynı şekilde tanımlamamız gerekiyor. Şunu aynı şekilde geleyim. Buraya yazalım. Daha sonra buraya async dememiz gerekiyor. Get rooms'u yine aynı şekilde yüklememiz gerekiyor. Bunları yaparsam sanırım gelecektir. Evet, bunları da yine aynı şekilde ne yaptık? Getirmiş olduk. Şimdi artık reservation'a tıkladığımız zaman bir sayfaya gitmesi gerekiyor. Bunun için bir sayfa oluşturalım öncelikle. Rooms klasörüm içine tekrar geleyim. Şu şekilde bir room ID diyelim. Daha sonra bunun içine yine aynı şekilde page.tsx diyelim. Raphc diyelim. Ve room page detail diyelim. Ve buradaki arkadaşa yine padding top 44'tü. Yine aynı şekilde bunu yazalım ki yapmış olduğumuz şeyi görelim. Reservation'a tıkladığım zaman diğer sayfaya gitmesini istiyorum. O yüzden dolayı burada tekrar bir ayar yapmam gerekiyor. Şöyle tekrar bir bakacağım. Şöyle ya da dursun, pardon, yanlış oldu. Şimdi reservation için bizim normalde neyimiz olması gerekiyor? Room item'a tekrar gelip bu buton için bir linke yönlendirmem gerekiyor. Bunun için hemen buraya tekrar geliyorum. Link diyeceğim. Next link. Evet. Daha sonra tekrar geleceğim. Burada href diyelim. Room'un içindeki e, aslına bakarsanız, pardon, room yok. Yanlış söyledim zaten. Rooms'un içindeki ID'ye gitmesi gerekiyor.
Bunu bu şekilde değil şöyle yapmak daha mantıklı olacak sanırım. Şöyle tekrar süslü parantez açalım. Tuhaf tırnak. Rooms'un içindeki şöyle bir şey. Şöyle room'dan gelen ID diyeceğim. Tekrar buraya reservation diyelim mesela. Tıklayalım. Ne olacak bakalım. Evet, görmüş olduğumuz gibi room page detail geldi. Şimdi biz bu arkadaşın içindeki değerlere erişebilmek için tekrar yeniden bir interface diyorum. Room page detail props diyelim. Ve burada almamız gereken değer yine aslına bakarsanız ne olacak? Bir tane şey ekleyelim. Params ekleyelim. Ve diyelim ki klasör ismimiz burada neyse aynı şekilde olması gerekiyor. ID'ye göre bir sorgulama yapacağız zaten. Burada bu dosyanın isminin aynısı olması gerekiyor. Eğer ki yanlış yazarsanız otomatikman çalışmayacaktır. Tekrar yeniden buraya geliyorum. Tekrar geldim. Detail props ve yukarıdaki paramsı buraya ekledim. Daha sonra buraya tekrar gelip süslü parantez. Evet şöyle. Params'tan gelen room ID şeklinde söylersem görmüş olduğumuz gibi ID'sini yazdırabiliyoruz. Artık bu ID ile sorgulayarak tasarımımızı düzenleyebiliriz. Şimdi gelelim buradaki sorgu işlemlerimize. Biz normalde burada ne dedik? Şöyle yapalım. Get room dedik ve şu şekilde işlemlerimizi kullandık. Şimdi ben bundan bir tane daha yine aynı şekilde kopyalayayım ve diyelim ki get room home diyelim mesela ve ana sayfamızda da biz get bunu kullanalım. Yani tekrar geliyorum burada. Evet şu sayfayı kapatalım. Karışmasın bunlar. Tekrar ana sayfama geliyorum. Evet. Ana sayfamda bunu kullanmak istediğimi söylüyorum. Ve ana sayfamda farklı bir sorgu yaparak devam edeceğim. Çünkü evet. Şu an herhangi bir değişiklik yok. Şimdi tekrar gelelim buraya. Buraya geldikten sonra şimdi normalde bizim böyle bir alanımız olmadığı için ben fiyatlara göre yapacağım bunu. Diyeceğim ki işte fiyatı işte ne olabilir? İşte 500'ün üstündekiler gelsin isteyeceğim mesela. Bu yüzden dolayı app review'a geliyorum. Yine buradaki mantıkla yine aynı şekilde bir şey yazmam gerekiyor. Tekrar buraya gelelim ve burada diyelim ki vv ve diyeceğim ki price. Eğer ki şöyle yapalım. Evet yapacağım şu an çalışmayacak zaten arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Yani buradakinin aynısı yapacağım. İstediğim gibi çalışmayacak. Daha doğrusu çalışacak ama istediğim gibi çalışmayacak. Bunu bu şekilde yazıyorum. Daha sonra tekrar ana sayfama geldiğimde iki tane ürün var. Rooms'a geldiğimiz zaman yine aynı şekilde farklı şeylerimiz var. Şimdi bizim bu Rooms'ta iki tane ürünüm var gibi gözüküyor. Şimdi biz burada ne dedik? 500'den büyükse ya da eşitse dedik. Peki ben bunu 200 yapsam peki nasıl olacak? Tekrar bakalım. 6 tane geldi. Normalde aslında bir yanlışlık şöyle bir bakalım emin olalım daha doğrusu. Ben bunu çalışmıyor diye hatırlıyorum. Şöyle tekrar bunu 500 yapalım ya da. Evet 500'den büyükse hemen şöyle tekrar bakalım. 500 var. 5 bunun ikisi var. Tamam. Ben şu arkadaşın fiyatını değiştirmek istiyorum. Ve bunun fiyatını 650 yapacağım. Tekrar save changes diyeceğim. Evet tekrar yeniden gelelim. Şöyle bir yenileyelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi gelmedi. Bunun sebebi neden gelmedi? 650'lik bir ürün neden gelmedi? Çünkü burada bize diyor ki API Preview'da şu aşağı doğru inecek olursak burada eğer ki bu değerleri kullanıyorsan bunlar stringler için çalışıyor. Ama sen any yani herhangi bir değer için kullanacaksan bunları kullanman gerekiyor. Yani benim kullanacağım şey bu sefer ne olmalı? Şuradaki şu değer olmalı. O yüzden dolayı ben bunu tekrar gelip bu şekilde yazacağım. Bu sefer bana 650'lik ürünü de gösterecek. O yüzden dolayı önemli bir dipnot olarak bunu göstermek istediğim için ne yaptım? Bunu aynı şekilde anlatmaya çalıştım. Siz tabii ki buraya ana sayfa için aynı şekilde best diye bir bölüm ekleyip best'e göre boolean göster veya gizle gibi bir şey yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yapmayacağım. Sadece en azından bunu göstermek istedim. Rooms bölümümüzde yine aynı şekilde bunlar var. Reservation'a tıkladığımız zaman bir detay sayfası geliyor. Şimdi rezervasyon sayfası için ana sayfa yani buraya bir Rooms detail sayfası yapacağız ve daha sonra da rezervasyon işlemlerimizi yapıp burada sorgulama işlemimizi çalıştırarak devam edeceğiz. Evet şimdi detail sayfamızı yaparak devam edelim. Şimdi normalde bizim burada bir room ID'miz var. Sorgulamalarımızı buna göre yapacağız.
Öncesinde geliyorum, burada benim izinler vermem gerekiyor. Buradan geliyorum API Rules'tan bu arkadaşa izin veriyorum ve save diyorum. Daha sonra API Preview kısmından View bölümüne gelerek aynı şekilde buradaki bu arkadaşı kullanacağım. Şimdi bununla ilgili hemen bir sorgu yazarak başlayalım. Yine ben aynı sayfanın üzerinde olmasa devam edeceğim. Burada yine aynı şekilde diyelim ve room detail diyelim. Sorgu içinde yine buradaki bu arkadaşı aynı şekilde kopyalıyorum. Return record diyerek de bunu döndürüyorum. Şimdi bizim burada bir record ID'miz var ve her ürüne girdiğimizde bu record ID değişken olduğu için bizim burada bu arkadaşı aynı şekilde record ID diyelim mesela, tanımlayacağım ve değerini dışarıdan vereceğiz ve bunu da burada kullandığımı yine aynı şekilde söyleyeceğim. Buraya kadar işlemlerim tamam. Artık bu arkadaş hazır olduğuna göre ben Pay sayfamda bunu çağırarak işlemlerimi rahat bir şekilde yapabilirim. Hemen tekrar geliyorum buraya. Const room diyelim ve eşittir await get room detail. Ve daha sonra benim room id'si olarak da vereceğim şey parametreden gelen room id'yi buradaki değerimi vereceğim. Await kullandığım için buraya da async eklemem gerekiyor ve console.log diyelim ve acaba gerçekten gelmiş mi verilerimiz, birlikte kontrol edelim. Hemen bunu bu şekilde yazıyorum ve sayfanın içinde olduğum için verilerimin buraya aynı şekilde gelmiş olduğunu görüyorum. Şimdi tekrar şöyle gelip bir bakalım. Tekrar sayfamızı yenileyelim. Bakın burada görmüş olduğumuz gibi bir tane değerimiz yine aynı şekilde geliyor. Buraya kadar işlemlerimiz tamam olduğuna göre, hatta bu dursun, buradan kopya çekeriz gerekirse. Buradan işlemlerimizi yapalım. Şimdi normalde ben tasarımı şu şekilde yapmak istiyorum. Sayfamı ikiye böleceğim. Yan tarafında resimlerim olsun, yan tarafında da bilgilerim olsun. Ve en aşağısına daha sonra bir form oluşturarak rezervasyon işlemini yaparak devam edelim. Şimdi hemen şurada öncelikle diyelim ki PT44 tamam. Buraya max ve 6x large diyelim ve mx auto diyelim ve padding 4 diyelim. Sonra tekrar geliyorum, bir tane daha div açalım ve diyelim ki div class name. Evet, şu arkadaşı şuradan silebiliriz. Şöyle yapalım. Evet. Buraya tekrar gelip diyeceğim ki bg1, daha sonra shadow md diyelim. Köşelerden bükelim. Taşan bölgeleri gizleyelim. Flex diyelim. Flex call diyelim. MD'de flex row diyerek bir tasarım oluşturalım. Sonra tekrar geliyorum, ben buraya iki tane div açacağım. Div class name diyelim. MD'de ve 1/2 diyelim. Ve yine aynı şekilde burada şimdi resimleri full ekran kullanacağım. Buraya da yine aynı şekilde bundan yazalım. Bir de içerideki veriler için ekstradan bir padding verelim. Şimdi tekrar buraya gelip hemen karosel ile ilgili ilk olarak bölümü yaparak başlayalım. Şimdi bizim burada image'lerimiz var. Birden fazla image'imiz olduğu için karosel kullanarak rahat bir şekilde döngümüzü yapabiliriz. Daha önce karoseli zaten yüklemiştik. O yüzden dolayı yine aynı şekilde buradaki karoselin elemanlarını kullanarak devam edeceğim. Şu arkadaştan şöyle yine aynı şekilde alayım ve yukarı bölüme yapıştırayım. Sonra tekrar geliyorum, şu karoselden buraya gelip aynı şekilde yapıştıracağım. Ve döngüye sokmam gereken alanın karosel item olduğunu biliyoruz. Tekrar buraya geliyorum ve burada diyeceğim ki room'dan gelen images'lar var. Bu images'ları bu arada type bölümünde sanırım tanımlamamışız. Aslında bunu da aynı şekilde tanımlamamız da gerekiyor. Şöyle bakalım bir hemen öncelikle type'ımıza tanımlamış mıyız? Evet, burada images'ımız var, aslında string türde birden fazla olduğunu söylüyor ama gelmedi. Tamam, o zaman bir sıkıntı yok tanımadığımıza göre. Şimdi ben bu room images'ıma diyeceğim ki senin içinde birden fazla şey olabilir ve burada diyeceğim ki image virgül index diyeceğim. Ve tekrar şöyle geleceğim ve burada döngümü yapmaya çalışacağım. Şimdi döngümüzü yaparken biz normalde bir image kullanacağız ve biz bu image'i aslında daha önce diğer sayfalarımızdan birinde kullandık. Nerede kullandık? Buradaki page'de room item'da kullandık. Şu image'i yine aynı şekilde alayım ve buraya yapıştıralım. Şöyle hizalayayım. Daha sonra API images URL, bunun şeyini yükleyelim. Image'in kütüphanesini yine aynı şekilde yükleyelim ve tekrar sayfamıza gelip bir bakalım. Ne diyor? Use server ne, carousel content, şöyle bir bakalım. Evet, carousel content'in içindeyiz. Image'i döndürüyoruz ama şöyle yapacağız.
bu arkadaşı karosel item'ın içine alacağım ve şunu aynı şekilde tekrar geleyim ve diyelim ki key özelliğine index diyelim. Tekrar bakalım. Evet, görmüş olduğumuz gibi tasarımımız oldu. Resimlerimiz aynı değil. Şuradaki sıfır yerine buraya da index yazarsam otomatik olarak resimlerim de düzelecektir. Tamam. Şimdi gelelim sayfamızın diğer yan kısmını yapmaya. Şimdi sayfamızın diğer yan kısmında da şöyle tekrar gelelim. Diyelim ki bir tane H2 ekleyelim ve buraya room'dan gelen room alt tire name olması gerekiyor. Şöyle yazalım. Evet, geldi. Bu arkadaşa ben bir class name text 2x large fontuna bold işte margin bottom 2 diyelim. Yine aynı şekilde tekrar gelelim. Bir tane P açalım ve buraya da room'un type'ı vardı. Yine onu da buraya aynı şekilde söyleyelim. Type'tı sanırım. Şöyle yazalım. Tekrar gelelim. Bir tane daha aynı şekilde hatta burada div diyebiliriz. Burada da aynı şekilde fiyatını söyleyelim. Price olması gerekiyor. Ve burada da işte her gece için per night gibi bir şey kullanalım. Bu arkadaşlar hemen bir class name text'in senin LG olsun. Font'un semibold. Bu şekilde olsun. Şöyle bir bakalım. Evet, şu arkadaş da yani şunları dursun mu? Evet, sağa sola kaydırma işlemi olacak. Resimlerimiz burada olmazsa bu arkadaşa küçük bir şey verelim. Class name H60 V full vesaire demişiz. H full şöyle diyelim. MD'den sonra H full desem ben bu şeye nasıl olur? Evet, şöyle yaparsam daha mantıklı olacaktır. Ya da buradaki arkadaşlara yine aynı şekilde tekrar gelip diyelim ki evet şöyle class name left 0 aynı şekilde buna class name right 0 dersem bunları bunun üstüne alır. Beni böylelikle rahatsız da etmez. Evet, tasarımımız şu an aşağı yukarı bu şekilde olacak. Şimdi artık bunun altına bir tane de yine aynı şekilde form ekleyerek devam edeceğiz. Şurayı da düzeltelim. Şunun yanına bir tane dolar işareti ekleyeyim sadece, hatta başına ekleyelim. Evet. Bakalım şöyle. Tamam. Boşluğu silelim. Şuraya bir boşluk ekleyelim. Tamam. Şimdi dark modda light modda bir sorunları var mı ona bakalım. Light modda dark modda tamam. Şimdi bizim artık product detail sayfamız artık hazır. Herhangi bir product'ın detail sayfasına geldiğimizde hiçbir sıkıntı yok. Şöyle bir F5 yapalım. Yine bir sıkıntımız yok. Artık geriye ne kaldı? Bunun aşağısına bir form yapıp rezervasyon işlemimizi tamamlamamız kaldı. Evet, şimdi rezervasyon işlemlerimiz için bizim bir form yapmamız gerekiyor. Bizim buraya geldiğimiz zaman rezervasyon işlemleri için olan bilgilere şu şekilde baktığımızda room'la ilgili bir bilgimiz var, user'la ilgili bir bilgimiz var, full name, e-mail ve daha sonra tarihlerle ilgili bilgilerimiz var. Şimdi mantıken zaten room'un şeyini ID'sinden alacağız. Daha sonra user'ın yine bilgilerini aynı şekilde çerezlerden alacağız ve diğer bilgileri de bizim aynı şekilde almamız gerekiyor. Şimdi biz normalde şuraya kadarki olan tasarımı bir formla yaptık. Yine aynı şekilde yani şu ana sayfada kullanmış olduğumuz şu formu yine aynı şekilde kendimize göre değiştirerek bunun altına ekleyebiliriz. Ve onun dışında başka neye ihtiyacımız var? Full name'e ihtiyacımız var ve e-mail'e ihtiyacımız var. Ve bu bilgileri de yine aynı şekilde gelip buraya ekleyelim. Şimdi bunun için öncelikle tekrar şöyle geliyorum. Şuraya müsait bir yere daha doğrusu şöyle bir bakalım. Evet, şunu şöyle şuradan küçülteyim ve buraya tekrar yeniden bir div yazalım ve bunun altına devam edelim. Yeniden buraya bir class name diyelim ve diyelim ki bg1 margin top 5 diyelim. Yine şuradaki gibi şu arkadaşları buraya yazalım. Başka belki eklemem gereken bir iki bir şey daha olabilir. Ben yine burada bir grid yapısı kullanacağım. Grid yapısı kullanacağım için ve forma ihtiyacım olduğu için bunları yine aynı şekilde bir komponent şeklinde yapayım ki kullanabilmem daha kolay olsun. Ekleyebilmem daha kolay olsun. Hemen şöyle tekrar geliyorum. Rotalarım içindeki komponent klasörümün içine tekrar gelelim. Ve buraya yeni bir file oluşturalım. File'ımızın ismi reservation form .tsx rafc diyelim. Daha sonra bu arkadaşa hemen şöyle bir interface ekleyelim
Ve bize normalde zaten biz bu sayfaya girdiğimiz zaman normalde herhangi bir detay sayfasına girdiğimiz zaman zaten biz bu değeri ne yapıyoruz? Burada yakalıyoruz. Buradan direkt göndererek devam edebiliriz. Hemen tekrar burada diyelim ki interface reservation form props, daha sonra tekrar süslü parantez. Bizim burada neye ihtiyacımız var? Room ID'ye ihtiyacımız var. O yüzden tekrar gelin buraya Room ID diyelim ve Room ID'yi de buradan alacağımız için yine aynı şekilde türünün string olduğunu söyleyelim ve şurada şu şekilde tanımlayalım. Ops. Evet, şöyle. Daha sonra tekrar Room ID'mizi burada söyleyelim. Sonra tekrar yeniden buraya geleyim ve diyelim ki reservation form şöyle ve burada Room ID kısmına da parametreden şöyle yapalım. Parametreden gelen room ID şeklinde gönderelim. Daha sonra tekrar zaten buraya tekrar gelip console.log room şöyle yapalım. Room ID diyelim ve virgül room ID diyerek yazdıracak olursak zaten bu sayfamızda yine aynı şekilde geldiğini görebiliyoruz. Konsol açmama gerek kalmadı. Direkt zaten burada gördük. Şimdi tekrar gelelim. Buradaki şu arkadaşı kaldıralım. Bununla artık bir işimiz yok zaten. Kalmasın. Bununla da bir işimiz yok. Sonuçta değerimizi aldığımızı gördük. Bir sorun yok. Tamam. Şimdi Hero'daki tasarımları vesaire yine aynı şekilde kopyalamak istiyorum. Hemen şuradaki öncelikle yukarıda ne var ne yoksa aynısını kopyalayacağım ve buraya yapıştıracağım. Tekrar gelelim yine Hero forma. Yine form şemasını kendime göre zaten değiştireceğim. Ama şurada tekrar yine aynı şekilde şemayı yazalım. Üzerine eklemeler yapalım. Daha sonra burada bir const on submit özelliğimiz var. Aslına bakarsanız biz bunu yanlış yerde yazmışız. Şurada olması gerekiyor. Bir hata almamışız. Yine bunu da düzeltelim ve buraya da yine aynı şekilde şöyle yazalım. Daha sonra tekrar gelelim bakalım. Şu an için herhangi bir hatamız vesaire bir şeyimiz yok zaten. Tekrar gelelim. Biz şuradaki şu form yapısını aynı şekilde alarak buraya ekleyelim. Evet, bakalım şu şekilde geldi. Şimdi ben hemen buradaki tasarımı tabii ki değiştirmem gerekiyor. Burası için. Tekrar buraya öncelikle bir class name diyelim ve padding 6 diyelim, hatta daha şey olsun, içe girsin. Tamam. Aslına bakarsanız grid yapısı vesaire de güzel duruyor. Çok da kötü durmuyor. Şöyle yapabiliriz. Benim normalde şu an iki tane daha alana ihtiyacım var. Şöyle tekrar geleyim burada. Form bölümünden şöyle bir bakayım. Evet, şundan şöyle direkt kopyalayayım. Tekrar uzun uzun yazmak istemiyorum. Evet, şöyle tekrar diyelim. Şöyle kontrol 9 yapalım. Birleşik yazalım olması yine. Diğerleri gibi olsun bu da. Şeyini bozmayalım. Evet. Buraya diyelim ki full name alanımız olsun. Ya da buradaki şeydeki ismine ne yazmışız mesela. Aynı şekilde yapalım. Fark etmez gerçi ama şey şeklinde olsun. Kullanmamız kolay olsun. Quest full name demişim. Yine aynı şekilde buraya yazalım. Quest full name şeklinde yazalım. Ve yine burada tekrar diyelim ki quest full name 2 karakter olması gerekiyor. Yeniden tekrar geliyorum. Bir tane daha kopyalayalım. Bir de e-mailimiz var. Yine aynı şekilde quest email diyelim. Ve bunu da yine aynı şekilde buraya söyleyelim. Tamam. Bunları yaptıktan sonra yine benim burada da yine aynı şekilde bunları tanımlamam gerekiyor. Tekrar geliyorum. Quest email başlangıçta boş olsun. Yine quest full name başlangıçta boş olsun şeklinde bunları da söyleyeyim. Şimdi yine aynı şekilde benim burada bir form field olarak bunları eklemem gerekiyor. Şimdi öncelikle şöyle bir bakalım mobil tasarımda vesaire bu arkadaşta herhangi bir sıkıntısı var mı? Aslına bakarsanız herhangi bir sıkıntısı yok. Direkt biz bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi burası görmüş olduğumuz gibi dörtlük bir alan, bunlar bu şekilde dursun. Tamam. Ee, Burada grid cost 1 demişiz. Grid cost 4 demişiz. Tamam, problem değil. Şöyle tekrar geleyim. Şu form field'lardan bir tanesini yine aynı şekilde kopyalayacağım. Ama bana şey falan lazım değil. Yani bu şekilde lazım değil. Bana normal bir input lazım. O yüzden dolayı şuradakini kopyalayıp kullanmak sanırım daha kolay olacaktır. O yüzden dolayı şuradaki inputlu olanı aynı şekilde gelip kopyalayıp buraya yukarı yapıştıracağım. Evet, kontrol 9'da şöyle hizalayalım. Tekrar şöyle bakalım. Evet.
Sonra tekrar yeniden bir tane daha ihtiyacım olacak ama ben bu arkadaşlara şöyle tekrar bir div açalım ve diyelim ki class name call span 2 mdd call span pardon mdd call span 2 ama normalde burası zaten bir şeklinde olması gerekiyor. Böyle olması lazım. Tamam. Şimdi şey yapalım. Şöyle tekrar geleyim. Şu form field'ın bittiği yere aynı şekilde bunu ekleyeyim. Şöyle hizalayalım. Tamam. Yine bu form field'dan bir tane daha kopyalıyorum. Bir tane de e-mail alanı için ihtiyacımız var. Tekrar şöyle yapayım. Hizalayayım ve tekrar bakalım. Şu an şu şekilde baktığımızda görmüş olduğumuz gibi böyle oldu. Username bunlar bu tarafa kaydı. Tam istediğimiz gibi olmadı. mdd call span şöyle bir bakalım. Grid calls 2 mdd call span 1. Şunu silelim. Tekrar bir daha bir bakalım. Bu olmadığı zaman nasıl duruyordu? Şöyle yeniden bakalım. Evet, burası 1 olarak alıyor. Şöyle yapacağız. Tekrar buraya geliyorum. Call span 4 diyelim tekrar. Tamam. Şöyle görmüş olduğumuz gibi. Ya da şunu diyebiliriz. Buraya call span 2 deriz. Tekrar yeniden şöyle yapalım. Evet, bu div'i şurada kapatalım. Bundan bir tane daha yine aynı şekilde kopyalayayım. Ve bu div'i de yine aynı şekilde bunun içine alalım. Tekrar bakacak olursak şu şekilde daha mantıklı olacak. Şimdi bu alanları teker teker hemen uyarlayalım. Şuradaki description'ları zaten hiçbir şekilde istemiyorum. Daha sonra buradaki ismi quest full name öncelikle yazalım ve buraya diyelim ki quest full name. Ve buraya da işte ya da yazalım quest full name şeklinde yazalım. Daha sonra tekrar ikinci alanımız var. E-mail alanımız var. Yine aynı şekilde şuraya yazalım. Ve bu arkadaşın da aynı zamanda type'ına da e-mail diyebiliriz. Ve şuradaki şu description'da şuradan silelim. Ve buraya da quest e-mail ve şurada gözükmesi gereken alanımızda aynı şekilde söyleyelim. Search diyelim şöyle. Tabii ki bunların şeylerini değiştirmemiz gerekiyor. Bunları şimdi birazdan ayarlarız. Şu arkadaşım varsayılan bir değer olarak bir şeylerin gelmesi gerekiyor sanırım. Ona da bakalım şimdi. Şu an sayfamı yeniledim. Bir sıkıntı yok. Şuradaki şu değerler görmüş olduğumuz gibi diğer tarafa yazmış olduğumuz class'lar var. Onları hemen aynı şekilde düzeltelim. Class name için şöyle demişim mesela. Form label. İkisine de aynı şekilde yapıştıralım. Şuraya da yine aynı şekilde yapıştıralım. Başka evet şöyle evet bunlar düzeldi. Bir de şuradaki validation'lar için yine bir şeyler yazmışım sanırım. Bakalım hemen. Form label. Evet form mesaj kısmına da validation error'ları yine aynı şekilde ekleyelim. Evet şu an görmüş olduğumuz gibi tasarımımız artık tamam. Şimdi bununla ilgili zaten işlemlerimizi yapacağız. Hemen şuradaki search yazısını değiştirelim. Diyelim ki reservation diyelim. Tamam. Evet, forumumuz artık hazır. Yapmamız gereken artık ne yapacağız? Biz reservation kısmına tıkladığımız zaman buradaki otel ID'yi ve diğer bilgileri alarak kayıt işlemini tamamlamak. Evet, şimdi reservation formumuzu yani reservation'a kayıt işlemimizi yaparak devam edelim. Bunun için öncelikle API RUS'ta yine aynı şekilde create role'e izin vermemiz gerekiyor. Bu izni verdikten sonra yapacağımız şey şu şekilde olacak. Normalde şimdi biz burada bir çıkış işlemimiz olması gerekiyor. Ya da doğrusu çıkış işlemimiz var ama çıkış işleminden sonra benim bu sayfayı bir yenilemem gerekiyor. Çünkü çıkış yapan kullanıcının hiçbir şekilde rezervasyon işlemi yapmaması gerekiyor. O yüzden dolayı tekrar buraya geliyorum. Öncelikle şöyle yapalım. Şöyle bakayım. Set null. Evet, şuradan şöyle bir noktalı virgül ekleyelim ve router nokta ne var burada? Refresh var. Mesela bunu yazalım. Tekrar router nokta push diyerek kullanıcıyı ana sayfaya yönlendirelim. Tekrar çıkış yaptığım zaman kullanıcı direkt ana sayfaya gelecek. Yani bu herhangi bir sayfadan çıkış yaptığım zaman tekrar ana sayfaya gelecek ve benim ne olacak? Buradaki çerezlerdeki verilerimi tamamen silmiş olacak. Aslında refresh yapmak da belki yeterli olabilir ama ben garantiyi almak için şu an bunu da aynı şekilde yazacağım. Şimdi gelelim buradaki işlemlerimizi yapmaya. Şimdi normalde benim bu tarihimden ileri bir tarihte olması gerekiyor. Yani böyle yaptığım zaman reservation'a bastığım zaman
burada bir hata vermesi gerekiyor. Bu yüzden dolayı öncelikle validation işlemimizi yaparak devam edelim. Şöyle reservation formuma geliyorum. Buraya tekrar gelip burada bir nokta ekleyerek refine seçeneğiyle burada şartlarımı yazmam gerekiyor. Burada diyeceğim ki sana gelen datada, buranın ismi data ya sonuçta, buradaki datada datanın içindeki arrival date eğer ki küçükse datanın içindeki bu tarihten, o zaman bana şunları yap diyeceğiz. Diyelim ki bir mesaj yazdırsın yine aynı şekilde ve işte şöyle kopyalayacağım mesajı. Diyeceğiz ki işte bu tarih diğer tarihten bu şekilde olmalı ve yazması gereken yeri söyleyeceğim. Ve diyeceğim ki şu şekilde işte mesela şunun altına yazdırsın ya da bunun altına yazdırsın şeklinde söyleyeceğim. Buraya kadar işlemlerimiz tamam. Sonra benim burada reservation formumda yine aynı şekilde user eğer ki giriş yapmamışsa kullanıcıyı bizim şey yapmamız gerekiyor. Yönlendirmemiz gerekiyor duruma göre. Bunun için yine user toggle'daki şu arkadaşlar yine aynı şekilde alayım. Bana user verilerini çeksin. Eğer ki user yoksa burada bu reservation formunu hiç göstermeyebiliriz aslında. Bunu yapabiliriz. Hatta bu şekilde yaparak gidelim. Şunu öncelikle bir kaydedeyim. Şu an için bir hatamız yok. Burada nerede yapalım? Yine şu return altta yapalım ve diyelim ki eğer ki user nalsa o zaman bana işte burada bir tasarım olarak return diyelim. Tekrar parantez açalım ve burada bir tasarım yapalım. Diyelim ki bir class name, hatta bunu görebilmek için öncesinde bir de çıkış da yapayım. Bir yandan onu da görelim. Tekrar şöyle gelelim. Reservation diyelim. Evet şöyle bir bakalım. Evet şu an kaydettim sayfamı, düzeldi zaten. Padding 6 diyelim ve buraya bir border ekleyelim ya da border eklemesek de şuradaki bir tasarıma şöyle bir bakalım. Burada bir şey kullanmamışız. Hero form burada da yok. Şuradaki şu arkadaşlar yine aynı şekilde buraya kopyalayalım. Tamam. Evet yok yanlış yere yok. Yanlış yere kopyaladık. Evet şuraya gelip kopyalayalım. Tamam. Burada diyelim ki text center diyelim. Burada diyelim ki login for reservation diyelim. Evet. Ve burada da diyelim ki bir tane link ekleyelim. On login page diyelim. Ve burada da aynı şekilde href yazalım. Ve kullanıcıyı out login sayfasına yönlendirelim. Şöyle boşluk atarsam şöyle yapalım. Evet aralarda boşluk olmadı. Şöyle yapsak diyelim ki şuraya bir span ekleyelim. Tekrar span. Evet class name ml 2 diyelim. Tamam. Buna tıkladığım zaman artık beni ne yapacak? Login sayfasına yönlendirecek ve giriş işlemini yapıp tekrar buraya geldiğim zaman bunları göreceğim. Buraya kadar işlemlerimiz tamam. Şimdi validation test edelim hemen. Şu an bugünün tarihini seçeyim ve geri bir tarih seçeyim. Reservation'a bastığım zaman bana görmüş olduğunuz gibi bu hatayı verdi. Bu da artık tamam. Artık benim geriye ne kaldı? Kayıt işlemim kaldı. Kayıt işlemim için yine izinlerimizi zaten verdik. Buraya tekrar geliyorum. API Preview Create bölümüne geliyorum ve bu şekilde bir şeyler kullanmam gerektiğini söylüyor. Bizim şuradaki console.log'u buradan silebiliriz. Ve diyelim ki eğer ki her duruma karşılık user yoksa o zaman bana şuradaki hata mesajlarını söyle ve aynı zamanda return'üm null olsun ki bir yere gitmesin. Ve burada diyelim ki ya bunu zaten büyük bir zaten göremeyeceğiz. Normalde gizliyoruz ama yine de her ihtimale karşılık bunu da yazmamız gerekiyor tabii ki. Ben yine burada bir toast kullanarak devam edeceğim. Şöyle gelelim buradan bir tane toast hangisiydi? Evet toast. Use toast kullanıyorduk sanırım. Şöyle bir bakalım tekrar. Kaynak kodlardan görebileceğiz mi? Evet şu arkadaşa yine ihtiyacımız var. Yine şöyle yukarı doğru geleyim ve şu arkadaşı yükleyeyim. Ve bana şu şekilde toast title description gibi bir alan lazım. Ve bu arkadaşı şöyle gelip kopyalayayım.
Title'da desin ki işte user login required desin. Description'a herhangi bir şey yazmama gerek yok. Ama variant kısmına diyelim ki 2 nokta şu kırmızı yazıyı yazsın. Eğer ki işlemimizde eğer bir sıkıntı yoksa tekrar buraya bir try catch işlemi yazalım. Catch işleminde bir hata alabiliriz. O yüzden dolayı hatamızı yine aynı şekilde toast'ta yazdıralım. Şöyle tekrar gelelim. Bir hata olduğu zaman kullanıcıya bir hata mesajı verdirelim. Diyelim ki işte something went wrong desin. Bir şeyler ters gitti. Tamam. Şimdi gelelim try bölümümüzü yapmaya. Try bölümümüz için de yine aynı şekilde bu arkadaşa ihtiyacımız var. Şimdi bizim yukarıda data ismini kullanmış olduğumuz için buradaki ismini değiştirmem gerekiyor. Buraya reservation data şeklinde söyleyelim. Daha sonra room için bir tane ID'miz olması gerekiyor. Bunun için room ID'mi yine aynı şekilde söylüyorum. User için de yine diyeceğim ki user nokta ID ya da boş şeklinde söyleyeceğim. Ya da herhangi bir şey yazmasak da aslında olabilir. Yani user ID boşsa kaydetmemesi gerekiyor aslında. Sadece bu şekilde söyleyelim. Daha sonra tekrar gelip zaten onun kontrolünü zaten yaptık. Quest full name kısmına datadan gelen quest full name ekleyelim. Quest email kısmına yine aynı şekilde datadan gelen quest full name e-mail ekleyelim. Arrival date kısmına yine aynı şekilde tarih ekleyeceğiz. Şöyle tekrar gelelim. Burada tarihi eklerken şu şekilde eklememiz gerekiyor. Data nokta arrival date nokta to iso string diyeceğiz ve bu formatta bana eklemesi gerektiğini söyleyeceğim. Tekrar yine aynı şekilde bu arkadaş için de aynısını yapacağım. Şimdi bunu neden yapıyoruz? Çünkü bizim buradaki datamızda şu şekilde saatler vesaire var ama burada görmüş olduğumuz gibi öyle bir alanımız yok. O yüzden ne yapacağız? Bunun formatına uydurmuş olacağız. Evet, adult ve şey kısmını yine aynı şekilde halledelim. Data nokta adult, buraya da yine data nokta children diye. Virgülleri atlamışımdır, o yüzden dolayı hata vermiştir. Hatta şunlarda noktalı virgül değil virgül olacak. Şuralara yine virgüller ekleyelim. Tamam. Bakalım var mı bir sıkıntı, yok. Şimdi tekrar yeniden aynı şekilde geleyim buraya. Burada diyor ki işte şunu şu şekilde yazarak kullanabilirsin diyor. Biz de yine aynı şekilde gelip bunu yazalım ve şunun kütüphanesini ekleyelim. Ve burada da söyleyeceğimiz şey şu olacak. Ve işlemin başarılı bir şekilde olduysa bir toast mesajı yazdıralım yine. Bu varyantı success olsun ve burada da desin ki reservation created desin. Tamam. Nerede hata yapmışız? Await BB collection bir şeyler diyor. ASYNC kullanmamış olabilirim. Şuraya bir ASYNC ekleyelim. Var mı bir hatamız? Yok. Şimdi hemen gelip bunu aynı şekilde test edelim. Buraya diyelim ki D, şöyle bir mail adresi sahteden, daha sonra şöyle eski bir tarih, yeni bir tarih. Aslına bakarsanız burada bir tarih, bugünün tarihini de kontrol etmem gerekiyor aslında. Bunu da isterseniz validation bölümüne yine aynı şekilde ekleyebilirsiniz. Reservation diyelim şu şekilde ve reservation created diyerek ne yaptı? Bana bunu yaptı. Hemen tekrar buraya gelip bakıyorum. Hotel reservation, bakıyorum Dedeme Tuğ kullanıcısının işte şu odayı şu isimle, şu maille, şu tarihle, şu tarih arası 2 adult 2 children diyor. Öyle mi? Evet, öyle seçmişim. Değerlerimde herhangi bir sorun yok. Tekrar gelelim, mesela 4 diyelim. Tekrar bir tane daha oluşturalım. Yeniden bakalım. Bir sıkıntı bazen olabilir diye şöyle bir bakalım. Evet, 2 4 hepsini başarılı bir şekilde yaptı. Evet, şimdi artık geriye ne kaldı? Burada duruma göre dediğimiz gibi bugün tarihini de kontrol edilmesi için ChatGPT'ye yazdırabiliriz. Olmazsa ona ben bir bakayım. Daha sonra burada profil bölümünde rezervasyonları gösterebiliriz. Ve bir de ana sayfamızda duruma göre burada search yaparak bir liste ile birlikte bunları göstererek devam edeceğiz. Evet, ChatGPT'ye de sordum bu dediğim olayı, bana şu şekilde hazırladı. Ben de yine aynı şekilde yapıştıracağım. Şuraya bir tane const today diye
ekledi ve dedi ki today set hours'a şu şekilde saatler ekledi ve onun dışında bana today'leri buraya verdi. Yani bugünden sonraki tarihleri seçebiliyormuşum. Hemen bunu bir kaydediyorum ve burada yeniden bir test etmeye geliyorum. Reservation bölümüne geldim. Buradan eski bir tarihi seçiyorum ve reservation diyelim. Ve baktığımızda diyor ki bugünden sonraki tarihleri seçebilirsin diyor. Buradaki tabii ki ayarları duruma göre değiştirebilirsiniz. Mesela today'e diyebilirsiniz ki minimum 3 gün sıralamasını isteyebilirsiniz. O zaman ne yapacaksınız? Today Set Hours'a ekstradan bir 3 gün daha ekleyeceksiniz. Ve bu yani ikinci bir tarih daha tanımlayacaksınız. Onu da yine burada ekleyeceksiniz. Ve bu şekilde bir kontrol yaparak da bunları ne yapabilirsiniz? Genişletebilirsiniz. Şu an için reservation bölümümüzü de bu şekilde tamamlamış olduk. Bugünün tarihini seçtikten sonra mesela tekrar dediğim zaman artık burada bir hata almıyorum. Görmüş olduğumuz gibi. Bu hatayı da bu şekilde düzeltmiş oluyoruz. Mesela geri bir tarih seçtiğimiz zaman zaten bize yine bu şeyi veriyor. Tekrar bunu seçtiğimiz zaman bunlarla ilgili bir hata kalmıyor. Bu bölümü de bu şekilde başarılı bir şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi diğer bölümlerimizle devam edeceğiz. Evet, şimdi yavaş yavaş rezervasyonlarımızı listeleme bölümüne geçelim. Biz zaten veri tabanına kaydettik artık. Ne yapacağız? Burada Görkem yani profilimize tıkladığımız zaman profil diye bir bölümümüz var. Burada listeleme işlemini yapalım. Hatta buraya My Reservation şeklinde yazıp aynı şekilde burada listelemesini yapalım. Reservation'a tıkladığımız zaman şurada Light Mode ve Dark Mode ile ilgili küçük bir sorunumuz var. Light Mode'da görmüş olduğumuz gibi çok fazla okunmuyor. Hemen bu arkadaşa da şöyle küçük bir border tarzı bir şeyler ekleyelim. Şuraya eklesem nasıl olur? Şöyle hemen bir bakalım. Border diyeyim. Evet, bir sıkıntısı yok. Bir ufaktan rounded LG diyelim. Bir küçük gölgelendirme vereyim. Evet, gölgelendirme vesaire pek belli olmadı. Dark modda nasıl duruyor? Dark modda da şu an bu şekilde duruyor. Bir de MB8 diyelim şu şekilde. Evet, buraya vermeyelim, en iyisi vazgeçtim. Burada tasarımı bozuyor. Bu reservation formu kullanmış olduğumuz yer bizim normalde neresi? Room ID. O yüzden dolayı burada vermek daha mantıklı olacak. MB8 diyelim. Border diyelim. Tekrar şöyle yeniden bakalım. Evet. Light modda nasıl? Light modda güzel. Dark moddayken sadece bir şununla ilgili küçük bir sorunumuz var. Hemen tekrar buraya geleyim. Bir tane global CSS dosyası yine aynı şekilde açayım. Diyelim ki my border diyelim ve daha sonra burada yazalım. Diyelim ki border olsun. Daha sonra dark'tayken border slate 500 dersem büyük bir ihtimal olacaktır. Tekrar geleyim yine aynı şekilde şöyle yapalım. My border ve buraya da my border'ı ekleyelim. Burası değilmiş sanırım, pardon. Şuraya ekleyeceğim. Tamam. Şu an en azından border'la birazcık daha güzel bir hale geldi. Light moddayken, dark moddayken tamam. Bir de aşağı tarafı da yine aynı şekilde bir gölge de atalım ve bu bölümü hemen geçelim. Evet, gölgesini de attık. Burası tamam. Şimdi hemen gelelim buradaki profil sayfamızı yapmaya. Room ID ile işimiz bitti. Global CSS ile işimiz bitti. Reservation formla da işimiz yok sanırım. Buradaki layout'la işimiz olacak. O yüzden açık bırakıyorum. Yani auto içindeki layout'la buradaki şunları kopyalayacağım yine. Aynı şekilde toggle bölümünde buradaki profil bölümüne my reservation diyelim. Ve daha sonra tekrar geleyim, buraya bir link içine alalım. Şöyle ve daha sonra buraya da here my reservation diyelim. Evet. Sonra my reservation diye hemen aynı şekilde bu rotalarımıza bir klasör oluşturalım ve tekrar gelelim buraya. Bir tane page.tsx graphc diyelim. My reservation page. Evet, bunu bu şekilde yazalım. Şimdi artık buraya geldiğimiz zaman, buna tıkladığımız zaman bizim My Reservation sayfamıza geldiğini görüyoruz. Şimdi şöyle yapalım hemen. Şu layout'umuzda bizim şu şekilde birkaç tane şeyimiz var. Yine aynı şekilde bunları kopyalayarak devam edeceğim. Hemen şöyle yukarıda use silent vesaire yazmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde gelip yazalım. Şunların kütüphanelerini aynı şekilde yükleyelim. Tamam. Router'ın aynı şekilde kütüphanesini yükleyelim. Next Navigation kütüphanesi. Tamam. Onun dışında başka neye ihtiyacımız var? Bizim reservation ile ilgili yine burada bir state tanımlamamız gerekiyor. İsmini şu an şu şekilde yazıyorum. Ve tipini de daha önce yazmış olduğumuz
tiple aynı şekilde yazıp boş bir şekilde gelmesi gerektiğini ve birden fazla rezervasyonum olabileceğini burada söylüyor. Daha sonra layoutumuzda şu şekilde bir kullanıcıyı çekmek için bir işlem yapmıştık. Yine aynı şekilde bunun aynısını gelip kopyalıyorum ve buraya yapıştıracağım. Daha sonra burada eksik olan demek ki bir iki bir şey var. Yüz efekti yüklememiş olabiliriz. Başka var mı eksik? Başka yok zaten. Görmüş olduğumuz gibi verilerimiz tamam. Şu aralardaki şu boşlukları sileyim. Evet, şuraya aslında bir hata mesajı yazdırabilirim. Dursun, en azından bir hata alacaksak görelim. Daha sonra kontrol 9'da şu şekilde hizalayayım. Tamam. Daha sonra benim başka neye ihtiyacım var? Yine aynı şekilde rezervasyon işlemlerini çekebilmem gerekiyor. Bunun için bir tane function yazarak başlayalım. Daha doğrusu şöyle yapalım. Şöyle göstereyim. Daha doğrusu buraya tekrar gelip API Preview dediğimizde burada normalde filtreleme için şu şekilde bir seçeneğimiz vardı. Biz yine aynı şekilde ne yapacağız? Buraya user'ımızı ekleyeceğiz. Yani gelen user'daki ID'mize göre ne yapacağız? Alacağız ve istersek biz bunları bir de short'la istediğimiz şekilde sıralayabiliriz. Şimdi hemen şuraya öncelikle bir use effect yazarak başlayalım. Tekrar parantez parantez şu şekilde bir süslü parantez. Buraya bir const yazalım ve diyelim ki fetch reservation eşittir async tekrar parantez şu şekilde süslü parantez diyerek bunun içinde işlemimizi yapalım ve daha sonra bu arkadaşı burada çağıralım. Ve burada da benim muhakkak her seferinde ihtiyacım olan şey user olduğu için o yüzden dolayı user'ı da burada yazmam gerekiyor, yani bunu bu şekilde yazalım. İlk olarak burada diyeceğim ki eğer user nul'sa o zaman return diyeceğim ve hiçbir şey yapmasın ve bu devamına gitmesin. Daha sonra burada bir try catch işlemi yapacağım. Catch işlemi için şuradaki şu hatayı yine aynı şekilde yapıştırabiliriz. Finally bölümü vesaire bir şeyler yazarak yine aynı şekilde buraya yazabiliriz ama şu an için pek de bir ihtiyacımız yok. Burada şimdi yapmamız gereken şey buradaki sorguyu çalıştırmak. Hemen yine aynı şekilde geliyorum. Buradaki sorgumu aynı şekilde geldim kopyaladım. Diyelim ki hep records olarak gittik. Yine records olarak gidelim burada da. Bu şekilde olsun. Yine reservation formundan aslına bakarsanız get full listi kullanmak daha da mantıklı olabilir ama çok fazla reservation varsa o zaman listelemek de mantıklı olabilir. İkisinden biri tercih edilebilir. Problem değil. Şimdi şartımızı yazarken yine aynı şekilde short bölümü ve filter bölümlerini yine aynı şekilde kullanabiliyoruz. Şöyle yapalım hemen. Öncelikle filter bölümüne şurayı siliyorum ve diyeceğim ki şöyle tuhaf tırnaktan açıyorum. Ve user eşittir. Daha sonra tekrar şöyle tırnak aç kapa yapıyorum. Bu tırnaklar sorgu için gerekli. Daha sonra tekrar geliyorum bir tane bundan ve şöyle yazıyorum. Ve diyorum ki user'ın içindeki ID'ye göre bana sorgulayacaksın. Aynı zamanda bunların ben sıralanmasını da istiyorum. Ve sıralanması için de bakın başında tire var ve bu şekilde yazılmış. Bizim ama böyle bir alanımız yok. Biz de o yüzden dolayı başında tire ve şu şekilde yazarak devam edeceğiz. Sonrasında şöyle yapalım biz. Acaba gerçekten bir sıkıntı var mı yok mu? Bunları bir görelim. Şöyle hemen console.log diyelim. Ve diyelim ki records diyelim. Ve set reservation'a bunu atayalım ki daha sonra reservation'ımızı bir döngüye sokabilelim. Hemen bunları bu şekilde yazdım. Tekrar sayfama geliyorum. İncele diyeceğim. Konsol bölümümü açacağım. Ve şurayı şöyle temizleyelim. Tekrar sayfamızı şöyle bir yenileyelim. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Slider images get hotel.ts14 burayla ilgili değil. Use effect. Bunu da çağırdık normalde. Reservations. Evet, şöyle tekrar bakayım. Burada da yazmadı. Console.log records. Evet, şu BB'nin kütüphanesini yüklemediğimiz için şu an fark ettim. Tekrar yeniden bakacak olursak tekrar sayfamızı yenileyelim.
bu sefer bir şeylerin geliyor olması gerekiyor. Evet, görmüş olduğumuz gibi bunlar da ne oldu? Buraya geldi. Artık bunları rahat bir şekilde çalıştırabildiğime göre ben burada işlemimi yapabilirim. Bakın burada birkaç tane seçenek var, görmüş olduğumuz gibi. Biz burada almamız gereken şey items olduğu için tekrar yeniden geliyorum. Burada items'ı söyleyeyim ki bana bunu yazdırsın. Ben de işlemlerimi ona göre yapayım. Tekrar bakalım. Pardon. Buraya değil. Şuraya da yazacağız. Oraya da yazacağız. Okey. Ama yazdırabilmek için aynı şekilde bizim burada görmemiz gerekiyor. Evet. Bunları bu şekilde listeledikten sonra artık set reservations'la birlikte biz ne yapabiliriz? Şeyleri burada yazdırabiliriz. Ama bunun dışında şimdi normalde bu kişinin eğer ki giriş yapmamışsa profil sayfasına gelememesi gerekiyor. Profil sayfasına tıkladığı zaman, yani My Reservation sayfasına tıkladığı zaman ana sayfaya gitmesini istiyorum. O yüzden dolayı buraya tekrar geleceğim, bir use effect yazacağım. Ve tekrar geleceğim şu şekilde, bir süslü parantez ve diyeceğim ki if is user loaded vv user diyeceğim. Daha sonra eğer ki bunlar boşsa o zaman router nokta push ve ana sayfaya gel diyeceğim. Şimdi normalde daha önce out sayfasında da görmüştük. Yine şu arkadaştan faydalanacağız. Eğer ki bu arkadaş yine aynı şekilde yüklü değilse bana ne yapsın? İşte bir loading efekti versin ki kullanıcı şey yapması, yani bir gel giti görmesin. O yüzden dolayı yine aynı şekilde gelip burada bunu da yazacağım. Loader 2'nin bir şey olması gerekiyor yükleniyorken. Bunu ekleyelim. Tamam. Evet, şöyle bir yükleniyor. Daha sonra ne olacak? Verilerimiz gelecek. Buraya kadar işlemlerimiz tamam. Son olarak bir de eğer ki user null'sa, yukarıda da gerçi yazdık ama tasarımı da herhangi bir şey gelmesin. O yüzden dolayı return null diyerek de bunu da yazacağım. Şimdi burada hemen bir tasarım yapalım ve daha sonra burada listeleme işlemimizi yapalım. Hemen şöyle container diyorum. Tekrar içine gelelim, bir tane H1 açalım. Diyelim ki reservation ve buraya bir class name, text 2x large, font bold, margin bottom 4 diyelim mesela. Evet, şuraya geldi. Tamam. Şu ana kadar bir sıkıntımız yok. Şimdi tekrar yine aynı şekilde geliyorum. Buraya bir tane div daha açalım. Şimdi içinde benim rezervasyonlarım gözükecek. Ben bunlara full sayfalar şeklinde yapabilirim ya da grid şeklinde yapacağım. Çok fazla şey yapmayacağım. Grid call 1 diyelim. Daha sonra mdd grid call 2 ve boşluklar içinde gap 5 ekleyelim. Evet, buraya kadar işlemlerimiz tamam. Şimdi şunu da şöyle hizalayalım. Evet, olmadı. Tamam, neyse. Kontrol 9, tamam, hizalıymış, problem yok. Tekrar yeniden geliyorum. Buraya bir süslü parantez açacağım. Ve yukarıda set etmiş olduğum reservation'ımla birlikte burada bir map oluşturacağım ve diyeceğim ki şöyle yapalım. Reservation olsun ismi. Daha sonra şu şekilde ve bunun içinde bir tasarım yapmaya çalışalım. Hemen tekrar buraya geliyorum. Buraya bir tane div ekleyelim. Ve bu div'e de muhakkak bir tane key verelim. Ve rezervasyondan gelen ID şeklinde söyleyelim. Evet, bir hatamız olmadığına göre şu an için bir sıkıntı yok. Tekrar geleyim, yine bir tane P açayım. Ve bu P'nin içine, daha doğrusu ben tasarımı aşağı yukarı hazırladım. Şöyle yapacağım. Şunu direkt kopyalayacağım. Uzun uzun yazmakla uğraşmayayım. Evet. Şu an rezervasyonlarımın kullanıcı isimleri bu şekildeymiş. O yüzden bana yan yana direkt bunları yazdı. Onun dışında ben buraya bir border vesaire eklemek istiyorum. Şu ID'nin bulunduğu bölüme bir borderla ilgili şöyle bir class yazayım. Şu şekilde olsun. Daha sonra email, room, onun gibi çeşitli alanlara ihtiyacımız var. Şöyle yazalım. Evet. Başka nelere ihtiyacımız var? Tarihlere ihtiyacımız var. Kaç kişi var? Bunları yine aynı şekilde listelemek istiyorum. O yüzden dolayı da şunları da yine aynı şekilde yazıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunları da bu şekilde hazırladım. Formatla ilgili bir kütüphane ihtiyacımız olabilir. Bir şöyle bir bakalım.
Date FNS olması lazım sanırım. Bakalım, göremedim şu an. Evet, şu. Bunu seçiyorum. Evet, tekrar baktığımızda görmüş olduğumuz gibi rezervasyonlarımız da bu şekilde listeledik. Şimdi hemen tekrar gelip bakalım. Kontak as sayfamıza geleyim mesela. My Reservation diyelim. Ve bilgilerim bu şekilde yüklendi. Buraya aslında yüklenmesi için bir tane ana sayfada kullanmış olduğumuz gibi bir skeleton yapısı vesaire yazabiliriz ama yazmayacağım. Siz isterseniz tabii ki yine aynı şekilde yazabilirsiniz. Onun dışında başka neyimiz var? Kullanıcı çıkış yaptığı zaman logout sayfası mesela, tekrar zaten bu sayfaya gelemiyoruz. Ama yukarıdan tekrar linkine gelmek istersek, My Reservation dersem şu şekilde, bak loading geldi ve ana sayfaya yönlendirdi. Bu şekilde bunu da ne yaptık? Çözmüş olduk. Evet, genel olarak rezervasyon bölümümüzde yaptık. Artık burada sadece bu arkadaşı bir sorgulama işlemimiz kaldı. Evet, şimdi search bölümümüzü yaparak devam edeceğiz. Şimdi öncesinde şöyle reservation bölümüne gelelim. Ben şu şekilde tarihleri ayarladım. İşte ikisi ile 7'si arasında iki tane farklı kaydım var ve normalde 8 tane otelim var ve bu iki tanesinin olduğu tarihte mantıken 6 tane otelin gelmesi gerekiyor. Bunun için öncesinde şöyle bir bakalım nasıl bir sorgular yapacağız. Mesela şu an API Preview dediğimde, daha sonra burada Retut bölümüne baktığımızda diyor ki arkadaşım diyor, şartları diyor, filtre diyor şu şekilde kullanabilirsin diyor. Aralarda V kullanman gerekiyor diyor. İşte kullanman gereken operatörler burada diyor. Onun dışında diyor başka operatörlere ihtiyacın varsa buradan örnek alabilirsin diyor. Biz de şimdi yine aynı şekilde bunu buradaki bu yapıyı kullanarak yapacağız. Şimdi normalde benim buradaki bu search'e bastığım zaman validation işlemlerinden sonra bu sayfayı benim normalde bir sayfaya yönlendirip üst tarafta bir query ile birlikte bu işlemi yapmaya çalışacağım. Öncesinde şöyle tekrar gelip bir bakalım. Buranın ismi zaten Hero Form. Burası yine aynı şekilde dursun. Bir de şöyle bir formumuz daha vardı. Bunun şu formun validation işlemlerinden dolayı yine şu bölümü aynı şekilde almak istiyorum. Ve onun dışında bir de şöyle today diye bir alanımız vardı. Yine aynı şekilde bunları düzeltmek istiyorum ki geriye yönelik bir arama vesaire yapılmasın. Gerek yok yani. Onun dışında yine aynı şekilde şunu da tanımlamam gerekiyor. Tabi bunu da yine aynı şekilde tanımlayayım. Bunlarla ilgili herhangi bir kütüphane var mı? Şöyle bir bakalım yukarı kısımda. Yok gibi sanırım. Tamam. Onun dışında buna zaten ihtiyacımız olacak. Hero form. Gerçi formda ihtiyacımız, evet yani burada değil gerçi. Diğer tarafta ihtiyacımız olacak. Şöyle bir hemen kaydedelim bakalım hero formumuzu. Var mı bir sıkıntımız yenilediğimiz zaman? Bir sıkıntımız yok gibi. Şimdi burada bizim console.log data demişiz. Biz burada ne yapacağız? Artık bir şeyler göndereceğiz diğer sayfaya. Bunun için tekrar buraya geliyorum. Bir tane cons tanımlayacağım. Ve daha sonra benim şuradaki şu isimleri teker teker tek bir satırda toplayacağım. Diyeceğim ki şöyle, şöyle ve şöyle. Daha sonra bunlar normalde neyin içinde? Datanın içinden yakala ve bu değişkenlerin içine ata şeklinde söyleyeceğim. Sonra yeni bir query yaratacağım. Diyeceğim ki pardon, const query diyelim, eşittir new url search params. Daha sonra parantez, süslü parantez, burada nasıl bir query yaratmak istiyorsam onu söyleyeceğim. Ve daha sonra router, evet bunu tanımlamamışız. Hemen şöyle tekrar gelelim. Const router eşittir router, pardon, use router diyeceğiz ve next navigation ile birlikte bunu ekleyeceğiz. Yukarıda use silent yazmıyorsa use silent yazmamız gerekiyor ama zaten yazıyor, bir sıkıntımız yok. Tamam. Tekrar buraya geliyorum. Diyeceğim ki router nokta push diyelim ve göndereceğimiz sayfanın ismini söyleyelim. Search room diyelim mesela sayfanın ismine. Daha sonra şöyle bir soru işareti ekliyorum. Dolar işareti. Gerçi tırnakları da değiştirmem gerekiyor. Şöyle yapacağız o yüzden dolayı. Evet, şöyle tuhaf tırnaktan. Buraya da şu diğer tırnaktan kapatıyorum. Tekrar buraya bir süslü parantez ve burada diyeceğim ki query diyerek bu şeye yönlendireceğim. Tabi search paramsın bir de başında bu olması gerekiyor. Evet, bu şekilde olacak. Şimdi hemen bu sayfamızı da bir yandan oluşturalım. Tekrar şöyle geleyim. New folder diyelim. Search rooms diyelim. Ve daha sonra burada da yeniden page.tsx raftcer diyelim. Search
page rooms diyelim. Tamam. Daha sonra ne yapacağız? Bu sayfaya yönlendireceğiz. Tabii ki buradaki daha tam olarak işimiz bitmedi. Şimdi bizim tarihlerimiz vesaire var. Ve burada tanımlamış olduğumuz değişkenler var yine aynı şekilde. Bunları kullanmamız gerekiyor. Şimdi şöyle yapalım. Normalde bir şey sıkıntımız mı var? Şöyle bir bakmak istiyorum. Evet, bir sıkıntı yok gibi aslında. Şöyle tekrar geleyim. Arrival date diyelim ama gelmedi. Burada bir şey yanlış yazmış olabilir miyim? Children data. Sanırım yok gibi sorun. Kendimiz yazalım. Burada normalde gelir diye şey yaptım ama gelmedi. Tekrar geleceğim. Arrival date eşittir. Daha doğrusu iki nokta pardon. Burada diyeceğim ki format. Gerçi doğru. Format date fns'yi kullanacağız. Yüklü sanırım. Zaten buraya tekrar geliyorum. Diyeceğim ki Arrival date. Tamam. Daha sonra tekrar bir virgül ve iki tane şöyle şey açacağım. Tırnak açacağım. Y. Daha sonra mm ve dd diyerek bu formata çevireceğim. Aynı şekilde diğer bölümü de yapmamız gerekiyor. Yine şöyle direkt kopyalayayım. Ve daha sonra adus ve children bölümleri içinde şu şekilde bunları eklemem gerekiyor. Daha sonra bunları ekledikten sonra şöyle düzenlemeye çalışayım biraz. Tamam. Şöyle aralardaki boşlukları silelim. Tamam. Bunları yaptıktan sonra artık search rooms'a bu şekilde bir query göndermemiz gerekiyor. Hemen tekrar bu arkadaşı bir deneyelim bakalım. Şöyle bugün ayın bu. Daha sonra şöyle yapalım. Bunlar yine aynı şekilde kalsın. Ve search diyelim. Search dedikten sonra yukarı baktığımızda bakın şu şekilde tarihlerimiz geldi ve tüm kayıtlarımız burada. Şimdi aynı şekilde benim bu kayıtları bu sayfada yakalayarak işlemlerimi yapmam gerekiyor. Şimdi hemen şöyle öncelikle gideyim. Burası yine mantıken use silent'la çalışacak çünkü zaten use state onun dışında use effect vesaire kullanacağım. Tekrar buraya geliyorum. Bir tane const yazacağız ve diyeceğiz ki search params diyelim ve use search params diyerek şu arkadaşı şöyle yazalım. Daha sonra const diyelim ve daha sonra verilerimizi yazdıracağız ya o yüzden dolayı room ve set room diyelim. Eşittir use state diyelim. Ve başlangıçta da bu arkadaş boş olsun. Buraya kadar işlemlerimiz tamam. Şimdi benim burada gönderilen bu değerleri şu arkadaşla birlikte yakalamam gerekiyor. Bunun ismini search params. Yine ben bunları yakalayabilmek için bunları birer tane değişken atayarak yapacağım. Uzun uzun yazmayacağım. Daha önce de hazırlamıştım. O yüzden direkt şöyle gelip yapıştıracağım. Aynı mı? Aynı. Tamam, bir sıkıntı yok sanırım. Evet. Diyeceğim ki arrival date işte parametreden gel yakala. Bunları aynı şekilde söyle diyeceğim. Hemen şöyle isterseniz test edelim. Console.log daha sonra arrival date virgül şu virgül adult virgül ve aynı şekilde children, bunu da şöyle ekleyelim ve ne oluyor birlikte bakalım. Evet, tekrar buraya geliyorum. İncele diyeceğim. Konsol diyeceğim. Şu şekilde baktığımız zaman bakın tüm hepsinin burada aynı şekilde geldiğini görüyoruz. İşlemimiz başarılı bir şekilde oldu. Şimdi artık ben buradaki bu değerlerle birlikte sorgu işlemimi yapabilirim. Hemen tekrar buraya geleceğim. Bir use effect yazacağım ve parantez açacağım. Daha sonra burada bir fonksiyon tanımlayacağız ve bu fonksiyonu aynı şekilde bitireceğiz. Şöyle yapalım. Evet. Evet. Şimdi burada hemen şöyle bir const tanımlayalım ve diyelim ki fetch available room diyelim mesela. Müsait olan roomlar ASYNC. Tekrar şöyle bir parantez ve şu şekilde tanımlayalım. Yine biz burada kullanmış olduğumuz değerleri, yani yukarıda yazmış olduğumuz şu değerleri yine aynı şekilde burada yazmamız gerekiyor. Bunlar çünkü sayfa yenilendiğinde vesaire yine aynı şekilde kontrol edilmesi gerekiyor ve bunları buraya teker teker ekliyor. Ve aynı şekilde bu normalde bir fonksiyon, zaten biz use effect'in içinde bu fonksiyonu yeniden çağırmamız da gerekiyor. O yüzden bunu da yine aynı şekilde yazıyorum. Buraya kadar tamam. Şimdi gelin bu arkadaşın içini yazmaya.
Olabildiğince çok console.log'la giderek anlatmaya çalışacağım. Çünkü çok fazla yani daha doğrusu birazcık karışık bir işlem yapacağız. Aslında o yüzden dolayı. Şimdi biz normalde şöyle result isteyerek yine aynı şekilde ya da şununla ne yapabiliyoruz? Odalarımızı alabiliyoruz ya da rezervasyonlarımızı alabiliyoruz. Ben mesela şu an tüm rezervasyonlarımı şu şekilde almak istiyorum. Ve buradaki bu arkadaşın ismi de reservations olsun istiyorum. Çünkü birden fazla kullanacağımız için record kullanmak birazcık karışık olacaktır. Daha sonra ben bu reservation'larımızı aynı şekilde console.log diyerek yazdırmak istiyorum. Hemen şöyle tekrar gelip bakalım. Sayfamı şöyle yenileyelim. Evet, şu arkadaşın kütüphanesini yüklemedik sanırım. O yüzden hata veriyordur. Tekrar yeniden bakacağım. Nerede hata diyor? Await ile ilgili bir hata var diyor. Zaten burada verilerimiz geldi. Şöyle bir bakalım. ASYNC kullandık aslında. Cons kullandık. Bir sıkıntı olmaması gerekiyor mantıken. Slant response error. Şimdi belki şey yapmadığımız için döngü de yapmayacağız gerçi. Tekrar şöyle bir bakayım. Evet, DB collection get full list short bu şekilde sıralıyor ve bu şekilde yazdırıyoruz. Aslında bir sıkıntı yok. Olmazsa şöyle bir sayfamı tekrar şöyle bir hataları falan kaldırayım. Tekrar bir daha bir bakayım. En son ya da en son olmazsa sorunu çözemezsek yeniden bakarız. Evet ile ilgili diyor. ASYNC diyor. Evet, bir sorun olmaması gerekiyor mantıken. Tamam, şimdilik dursun. Daha sonra bu arkadaşla ilgileneceğiz. Sonuçta kayıtlarımızı getirebiliyoruz. Şimdi getirmiş olduğumuz bu kayıtlarla birlikte şimdi şöyle yapalım. Normalde şimdi rezervasyonda gelen benim iki tane kaydım var. Çünkü benim seçtiğim bu tarih aralığında benim iki tane kaydım var ve ben bunları ne yaptım burada söyledim. Şimdi ben yine aynı şekilde diyeceğim ki roomlarımın hepsini çekeceğim. Çektikten sonra bu iki tanesini bana getirme diyeceğim. Ve bu şekilde ne yapacağım? Tüm müsait olan odalarımı çekmiş olacağım. Ve burada da şimdi tüm odaları çekiyoruz. İyi güzel hoş ama benim buradaki tarihe göre çekmiyor aslında şu an. Yani burada bir şartım yok. Evet, reservation'ların hepsini çekiyor ama benim burada bir de öncelikle şarta göre de çekmem gerekiyor. O yüzden buraya hemen bir filter yazıyorum ve daha sonra burada Arrival date ile işte şöyle direkt kopyala yapıştır yazayım. Diyeceğim ki Arrival date benim buradaki şeydeki ismim. Collection'ımızdaki isim, API Preview'daki ismimiz yani buraya yazmış olduğumuz isim. Diyeceğim ki Arrival date bundan küçük ya da büyükse aynı şekilde bu bundan büyük ya da küçükse diyerek ne yapacağım? Bu şekilde bunun kontrolünü yapacağım. Aynı şekilde ben bunu daha sonra sıralamak da isteyebilirim. Aslına bakarsanız sıralama ile ilgili çok da bir sıkıntımız yok. Yazmasak da olabilir. Ama yine hadi bu şekilde ekleyelim. Ve tekrar yeniden sayfamıza gelip bir bakalım. Şöyle. Evet, yine aynı şekilde verilerimizin gelmiş olduğunu görüyoruz. Tamam. Şimdi artık ne yapacağız? Buraya tekrar geleceğim. Bir tane const tanımlayacağım. Ve diyeceğim ki rezerve room IDs diyelim. ID'lerini alacağım çünkü. Ve reservations'tan map diyeceğim. Tekrar parantez. Diyeceğim ki reservation ve reservation'ın room'uyla pardon, şöyle yapacağız. Bunların ismini reservation yapalım ha. Evet, reservation'ın room'u. Neden room diyoruz? Çünkü bizim normalde burada ID'lerimiz ne olarak tuttuk? Şöyle bakacak olursak room olarak tuttuk. O yüzden dolayı ne diyeceğiz? Room diyeceğiz. Tekrar yeniden geliyorum. Bunu bu şekilde yazdım. Sonra tekrar console.log diyelim ve bu arkadaşı da yazdıralım ki nerede ne hatası yapıyoruz bunları rahat bir şekilde görelim. Şöyle ve şöyle virgülüyle birlikte yazalım. Tekrar geliyorum, birlikte bakalım. Şöyle sayfamı yeniledim. Evet, bakın burada bunları seçti ve daha sonra bana burada ne yaptı? ID'leri yine aynı şekilde getirdi. Buraya kadar tamam. Şimdi normalde biz bir filtreleme işlemi yaparken birden fazla şartımız varsa araya bunları ekliyoruz. Ama şimdi normalde bir şartımız olmayabilir. Yani burada kayıt eğer sıfır olursa yine gelip VV yazarsa o zaman bana ne olacaktır? Problem olacaktır. Benim bu yüzden dolayı bir filtrela bunu bir kontrol etmem gerekiyor. Yani burada eğer eleman yoksa hiçbir yani sıfırsa değeri hiçbir şey yapmaması gerekiyor. O yüzden hemen şöyle yapacağım. Diyeceğim ki bir tane let
filters diye bir tanımlama yapalım ve aşağıdaki filter'ımızda da bunu kullanalım. Diyelim ki eğer ki durum reservations nokta length sıfırdan büyükse bunu yap. Değilse hiçbir şey yapmayacaksın. O yüzden dolayı buraya tekrar geliyorum. Elsesine yine her ihtimale karşılık filters'ı boş olarak yazıyorum. Burada yapmamız gereken şart ne olacak tabii ki? Normal bir filters yazıyormuşuz gibi düşüneceğiz. O yüzden filters eşittir. Diyeceğim ki ids nokta map, daha sonra bir parantez id ve şöyle id diyeceğim ve daha sonra burada şöyle tuhaf tırnak ve diyeceğim ki id eşit değilse, çünkü bu çıkartmamız gerekiyor bizim bu arkadaşların mantıken şeyden kayıttan. O yüzden dolayı ne yapacağız, bunu bu şekilde söyleyeceğiz ve tekrar buraya gelip diyeceğim ki şu şekilde, evet şöyle, burada diyeceğim ki buraya baktığımız zaman bu arkadaşların köşeli parantez içinde geldiğini görüyoruz. O yüzden yani burası aslında bir ne? JSON formatı ve burada ID'ye göre yine aynı şekilde biz ne yapacağız? Döndürme işlemimizi yapacağız. Ve daha sonra şurada diyeceğim ki duruma göre senin eklemen gereken bir de boşluk ve diyerek şu şekilde ne yapacağız? Veya ve bağlacını da ekleyip bu şekilde filtremizi tamamlayacağız. Şimdi normalde bir de başında bir şey olması gerekiyor. Tamam, bu son için yazdık bunu. Bir de bunun aynı şekilde başında olması gerekiyor. Orada o zaman ne yapacağız sorgumuzu yazarken, şimdi aynı şu şekilde filtremizi yazarken ne yapacağız? Eğer filtre buysa bunu getir, değilse bunu getir şeklinde yine söylememiz gerekiyor. Şimdi bana yine aynı şekilde room'larımı getirmek için şu sorgunun aynısından ihtiyacım var açıkçası. Yine ya da şu sorguyu kullanmak daha mantıklı olabilir. En azından 50'şerli liste şeklinde getirebilir. Çok fazla o da olabilir mantıken. Asıl şeyimiz de buraya aynı şekilde gelip yazalım. Diyelim ki created. Tamam, şu şartımız yine aynı şekilde dursun. Hiç değiştirmeyelim. Ve burada kendi şartımızı buraya ekleyeceğiz. Bunun için öncelikle şu şekilde tırnaklarımı değiştiriyorum. Ve daha sonra şurayı şöyle siliyorum. Ve diyeceğim ki şöyle diyeceğim ki eğer ki filters boş değilse o zaman bana şöyle yapacaksın. Ve tekrar parantez şöyle. Evet, şuraya ne yapacağız? Şartlarımızı parantez içinde hepsini söyleyeceğiz. Ama durum şey ise filters eğer ki boşsa, yani değer buysa, o zaman da ne yapacaksın, bana boş döndüreceksin. Bu ifadeyi vesaire de eklemeyeceksin diyeceğiz. Buraya kadar tamam. Şimdi artık bunları aynı şekilde gelip yazdıralım. Hemen tekrar buraya gelelim. Diyelim ki const ya da const değil. Şöyle yapalım. Şu arkadaşlar yine aynı şekilde gelip kopyalayayım. Result list ve şunları yine aynı şekilde söyleyeyim. Evet, şimdi tekrar geliyorum bu sayfaya. Aynı şekilde şöyle bakacağım. Evet, bakalım. Bakın şu an 6 tane değerimin olduğunu söylüyor. Normalde benim 8 tane değerim var. Yani 8 tane room'um var. Şimdi hatta onu da göstereceğim. 2 tane kaydı çıkartıyor ve bana 6 tane değer getirdiğini görüyorum. Ve ben bu değerlere erişmek istediğimde de items'la birlikte erişebileceğimi görüyorum. Onun dışında şöyle tarihi değiştirelim hemen. Şu tarihleri ben direkt tekrar geriye gelip uğraşmayacağım. 2025 yapalım mesela. Evet, 2025 tekrar şu şekilde enter atıyorum ve yeniden bakıyorum. Bakın görmüş olduğumuz gibi 8 tane kaydımız var. Yine aynı şekilde bize bu 8 kaydı getiriyor ve bu arkadaşların bu şekilde boş olduğunu görüyoruz. Evet, burada bununla ilgili bir hatamız var da şu an tam çözemedim. Ona bakacağım zaten. Onun dışında şimdi artık biz buradaki items'larla birlikte rahat bir şekilde şöyle set rooms yazmış olduğumuz set rooms'la birlikte diyebiliriz ki result listin içindeki items'lar diyerek set room'a bunu atayabilir. Zaten benim daha önceden otellerle ilgili bir tasarımım var, odalarla ilgili. O yüzden burada direkt bu işlemi yapacağım. Bir de şuraya şunu ekleyelim. Diyelim ki rooms.length daha sonra eşitse eğer sıfıra, o zaman bana şu tasarımı ver. Ve tasarımda şöyle olsun. Loading diyelim mesela ve şuraya bir class name ekleyelim. PT44 ve container diyelim.
Yine tekrar yine aynı şekilde bu arkadaşa aşağıda tarafta da ihtiyacımız olacak. Çünkü bu şekilde gözüküyor çünkü. Bunu ekleyeceğim. Bir de ekstradan buraya margin bottom 44 ekleyeceğim. Tamam. Tekrar hemen geliyorum, bir tane H1 ekleyelim. Ve diyelim ki rooms diyelim. Ya da available rooms diyelim. Daha sonra bu arkadaşa bir class name text 3x large font bold, bir de margin bottom 4 diyelim. Tamam. Şimdi bunları yazdık. Şimdi yine bir grid yapısı oluşturalım hemen. Daha sonra da bu grid yapısının içinde room'larımızı döndürelim. Class name diyelim ki grid. Daha sonra grid calls 1, mdd grid calls 2, lg'de grid calls 4 diyelim. Tekrar buraya yeniden geliyorum. Ve şu şekilde süslü parantez room.map, tekrar parantez room olsun ismi, şu şekilde ve şöyle, ve buranın içinde de yine aynı şekilde room item diyerek buradaki room özelliğine room'u veriyorum ve key özelliğine de room'dan gelen id diyorum. Evet, bakalım ne olacak. Evet, şu an burada herhangi bir şey yok. Loading yazısı geldi. Evet, şu logoya da aslında şey verebilirdik. Şöyle tekrar home yapalım. Tekrar şöyle yeniden, aslında bir şeyler gelmesi gerekiyor. Pardon, şöyle tekrar bakalım. Evet. Normalde 8 tane kayıt var. Hepsinin gelmesi gerekiyor ve zaten geldi. Araya bir boşluk eklemek istiyorum. Hemen şöyle gap 8 diyelim. Evet, güzel. Tekrar şöyle ana sayfamıza gelelim. Şu arkadaşa yine şunlar müsait olmayan tarihleri search diyorum hemen. Tekrar bakıyorum. Evet, görmüş olduğumuz gibi 6 tane kaydımız geldi. Otellerimizi bu şekilde listeledik. Hemen şuradaki şu hatayı çözüp yeniden videoyu başlatacağım. Şurayı try ve catch işlemini alırsak sanırım sorunumuz çözülecek. Yani Pocket Paste ile ilgili sanırım bir sorun. O yüzden dolayı biz şuradaki tamamını bu arkadaşların şu try'in içine alırsak ve mesaj olarak da yine aynı şekilde şuraya tekrar geleyim. Diyelim ki console.list. Evet, şöyle error şeklinde bunu da yazdırsın. Tamam. Tekrar sayfamı yeniliyorum. Herhangi bir hata mesajımız vesaire gelmiyor. Burayı da ne yapıyoruz? Bu şekilde çözmüş oluyoruz. Ee, evet, web sitemizde aslında bir iki bir yer daha kaldı. Mesela bunun gibi bir bölüm kaldı ama ng-rock kullanmak gerekiyor burası için. Ben normalde burada Recaptcha kullanmayı düşünüyordum ama ng-rock'um limited olduğu için şu an için bu bölümü maalesef yapamayacağım. Onun dışında burada kontak sayfası aynı şekilde yapılabilir ama çok fazla tasarımla vesaire de uğraşmak istemiyorum. Bu bölümü daha sonraki projelerimde yine aynı şekilde yapacağım. Şu an tasarımını yaptım sadece ama başka bir projemde yine aynı şekilde tasarımını yaparak buradaki bu alanı, buradaki Google Cloud'daki işte Recaptcha'yı kullanarak da işte sürekli istek atılmasını önleyerek de bir form yine aynı şekilde hazırlayacağım. Sadece bu formu eğer isterseniz aşağı tarafa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Aynı şekilde kısa bir videosunu çekip hazırlayabilirim. Onun dışında projemiz genel itibariyle bitti. Bir sonraki videoda görüşürüz. Eğer bu videolar hoşuna gidiyor, bu tarz videolar hoşuna gidiyorsa kanalıma abone olup aşağı tarafa bir yorum yap bırakırsanız sevinirim. Geliştirmemi istediğin bir proje varsa aşağı tarafa yazabilirsin. Şu an birazcık dolu gibiyim. Duruma göre yazmış olduğunuz projeleri de aynı şekilde ayarlamaya çalışıyorum ama elimden geldiğince hazırlıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.